i bas kita e me pepulung dana guna pembangunen gerejanta GBKP Runggun Bukit, mari sibenaken. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Sorga, i bas paksa enda Bapa isehken kami bujur ku adep-adepenNdu Tuhan. I ja enggo berekenNdu keriahen kemalemen ate man kami kerina. Pulung kami i bas ingan enda Bapa. E me kerina kami jemaat runggun gereja GBKP Bukit. I bas kami erbahan kebaktin Tuhan. E me guna pembangunen gereja GBKP Bukit. Pengarapen kami man baNdu Bapa. Gelah i bas paksa enda Tuhan, Kam tetap ngkuasai kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia. SarianNdu si ngerdaken kataNdu. Bereken man bana Bapa, kesehaten ras kejujuren kepentaren. Gelah banci Bapa babena kebaktin enda jadi sentudu ras peratenNdu. Kerina kami bas ingan enda Tuhan, kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci arah kebaktin enda pe tama pujin man gelarNdu si Badia. Nandangi kerina panitia pembangunen gereja GBKP Runggun Bukit, persadakenndu ia Tuhan i teruh perkuah ateNdu, gelah banci arah ibaina kai pe kari, gelah banci pengulun dana enda pe dat kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bena-benana nari Tuhan, iserahken kami kebaktin enda ku bas tanNdu, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, si jadi Juru Selamat kami. Amin. Seh kita ku bas kata penaruh, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Dibata i bas paksa enda banci kita pulung dem i bas kejuah-juahen dingen keriahen ukur, guna ngelakoken sada dahin gereja si mbelin, e mekap pesikap rumah pertotonna i bas runggunta GBKP Runggun Bukit, arah kebaktin pengumpulen dana pembangunen gedung gereja GBKP Bukit tahun 2026. Temata sendah e me ersada arih majekken rumah pertoton. Pembangunen gedung gereja i Bukit enggo erdalan sedekah 5 tahun enda, e me sada pemere Dibata si mbelin man perpulungen Bukit. Sebagai kuta pertama i Tanah Karo si ngaloken Berita Si Meriah, maka pembangunen gedung gereja GBKP i Bukit ibahan bentuk rumah adat kalak Karo sebagai peringet-ingeten warisen budaya Karo, terlebih sejarah sehna Berita Si Meriah ku Tanah Karo. E maka, iperluken kinirsadanta ras guna ndungi gedung gerejanta enda. Pengarapenta maka arah kinirsadanta guna muji dingen mereken si mehulina man Dibata guna pembangunen gereja GBKP Runggun Bukit i bas wari sendah, tuhu-tuhu jadi kemulian man gelar Tuhanta Yesus Kristus si mada gereja. Mari dage bengket kita bas kebaktin enda alu pusuh si tulus ras erpengendes man Dibata. prosesi memasuki ruang ibadah. E maka ipindo man banta kita perpulungen ras kita kerina tedis. Dokter, mamaku pakai Amura, flek hitamnya menghilang. I bas gelar Dibata Bapa, Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ise saja si ersuruh ukurna, ibabana sada persembahen man Tuhan, guna erbahan Kemah Perjumpan. Ibabana pe asa kai si iperluken guna ersembah, ras si iperluken guna erbahan paken imam. Keluaren 35 ayat 21a. Man banta perpulungen Tuhan, enggo banci kita kerina kundul. E maka i bas paksa enda, ras-ras kita lako ndengkehken sada puji-pujin arah anak-anakta Permata ras KAKR, GBKP Runggun Bukit. Terpujilah gelar Tuhanta, arah puji-pujin si enggo ipenangkih anak Permata ras KKR-ta. Tetaplah memuji Tuhan, anak-anak Permata ras KKR, karena kam kapken generasi penerus ras generasi masa kini gerejanta. Kekelengen Tuhan, mari ras kita mperdiateken kerna liturginta. Pujilah Tuhan, o kerina bangsa-bangsa, o kerina bangsa manusia, keleng ateNa megegeh kal, kesetianNa tetap rasa lalap. Kukataken bujur man Dibata erkiteken kiniulinNa ras kekelengenNa si tetap rasa lalap. Ersuraklah man Tuhan, o pertibi kerina, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Rende ateku man Tuhan, dingen maba persembahen si merim ku adepen-adepenNa si muli. Ola lupa maka Tuhan kap Dibata, Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita, kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Bengket aku ku bas pintu gerbangNa alu ende-enden pengataken bujur, ku bas kesainNa alu puji-pujin. Kukataken bujur man baNa, dingen asa lalap kupuji Ia. Sabap Tuhan mehuli kap, dingen tetap Ia erkeleng ate, Ia setia, tetap rasa lalap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda, mari ras kita, ras-ras kita naksiken sada puji-pujin i bas kekelengenta Juli Kristi, beru Ginting alu judul Tuhan Selalu Menolong. Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, arah ende-enden pujin si enggo ipeseh kekelengenta enda, tetap sigejapken maka Dibata si lalap nampati kita, e maka tetaplah kita nembah man baNa dingen mereken si mehulina man Dibatanta. I bas paksa enda, mari ras-ras kita responsoria pengogen Kata Dibata si ibuat i bas Esra 2 ayat 68 seh 70, kerna majekken Rumah Pertoton. Asum kalak buangen e seh i Rumah Pertoton Tuhan i Jerusalem, piga-piga kalak i bas pengulu-pengulu terpuk nari mereken persembahen arah ukurna ersuruh guna nampati majekken Rumah Pertoton e mulihken i bas tapakna si ndekah. Guna pedahin e, janah buena kerina lit 500 kilo emas, 2.800 kilo perak, ras 100 lembar peken man imam-imam. Imam kalak Lewi ras piga-piga kalak i bas kalak si mulih e ringan i bas kuta Jerusalem ntah pe deherken kuta e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya. Mari ras lebe kita ertoto, i bas kita ngaloken Kata Tuhan, bas sore enda ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas perkuah keleng ateNdu Tuhan, si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami, bage pe si ngarak-ngarak perdalinen gerejaNdu, seh bas paksa enda pe, i bas keriahen ukur kinirasanen arih, kerina runggun gereja, panitia, ras ngawan perpulungen, enggo ka banci ras-ras kami pulung wari enda. I bas kinipulungen kami Tuhan ate kami, i bas kesempaten si pakekenNdu denga kami, guna ikut muat bagin i bas majekken kula ni Kristus i tengah-tengah gerejaNdu. E maka Tuhan, sope langa kami pepulung dane enda ate kami kentisik, guna merenungken kerna kataNdu. Jenari kemahenNdu pe sinehken kataNdu, gegeh kepentaren si reh i bas Kam nari, si ngajari kemahenNdu e, i bas nuriken kebenaren kataNdu. Jenari kataNdu e pe Bapa, jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, bage pe i bas kami majekken kula ni Kristus i bas wari enda. Ngerana dage Kam man kami Bapa, enggo sikap kami ngaloken kataNdu, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, rikutken si enggo sikapken panitia ras runggun gereja. Erpalasken Epesus 4 ayat 7 seh ku ayat 16, iogeken kami jenda nari bagenda katana. Epesus 4 ayat 7 seh 16, bagenda katana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, asum Ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabana kalak tabanen i bas barisen arak-arakenna, dingen iberekenna pemere-pemere man manusia. Kai kin ertina Ia nangkih e? Ertina e me, perlebe Ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, Ia ka nge si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit jadi perberita si meriah, lit deba si jadi si mempermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak, tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kersempurnan Kristus. Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringe-ringe e irangut dingen ipersada alu penapat urat si lit i bas ringe-ringe e. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta ibereken Dibata denga waktu kesempaten man banta, guna banci kita pulung bas wari sendah dalam rangka guna majekken kula ni Kristus i bas pepulung dana guna mbangun rumah pertoton Tuhan. E maka lit pantun nina, "Ikan teri, ikan tenggiri," nina. "Makin memberi, makin diberkati," nina. Me siaminken si e me bage. E maka si enggo sikapken runggun gereja panitia tema enda nina, ersada arih majekken rumah pertoton. Uga kita ersada arih majekken rumah pertoton. E maka erpalasken teks enda lebe nen kami, Epesus 4 ayat 7 seh 16 nina, i jenda sidah uga Rasul Paulus tuhu-tuhu mereken sada pengertin si luar biasa kerna erti gereja. Kerna erti eklesiologi Paulus si tuhu-tuhu luar biasa, uga maka gereja e banci mencapai tingkat kedewasaan. E maka nina i bas mencapai tingkat kedewasaan e nina, bas ayat 7 ndai ikatakenna, man banta sekalak-sekalak, kerina kita perpulungen, kerina enggo lit pemere-pemere si khusus, tanpa terkecuali, enggo lit kerina pemere-pemere Dibata si khusus man banta. Janah pemere ni si khusus e nina, kepada kita masing-masing telah diberikan anugerah menurut ukuran pemberian Kristus. Janah si mereken si Kristus nina. Ise kin Kristus? Ituriken Paulus jenda kristologi Paulus, maka si merekenca e Kristus. Ia si enggo nangkih, iberekenNa man banta pemere-pemere. Gambaren je nina, gua nangkih desken tentara Romawi gambaren kemenangen. Ia si nangkih i bas tabanen, i bas arak-araken, bas barisen kemenangen. Enda me ikataken nina gambaren tentara Romawi si menang i bas peperangen lit barisen prosesi, e maka kita pe lit ka barisen prosesi nina. Sope ia menang leben ia enggo nusur ku ingan si meterukna kal. Jadi bas ayat 9 katakenna nina, bas renungenta enda, maka nina, kai kin ertina ia nangkih? Ertina e me perlebe ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, ia ka nge si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. E ngatakenca nina, sope ia menang, leben ia enggo nusur ku ingan si meterukna. Paulus la terlepas i bas perukuren kalak Jahudi. Perukuren kalak Jahudi pe nina lit telu gambaren bagin doni nina. Doni atas surga, doni si meterukna kematen nina. E maka bas Pilipi 2 ayat 5 seh 11 nina, teologi Rasul Paulus si iturikenna termasuk bas ayat 7 ras 10 ndai nina, Yesus e enggo empat kali nusur nina. Nusur ia surga nari, reh ia ku doni enda nggit ia jadi meteruk, jadi seri ras manusia, itolak, isiksa seh mate, nangkih ku surga nina. Enggo empat kali nusur ia nina. E maka nubuaten kitab Mika 5 ngatakenca, ingan tubuh Yesus e i Betlehem nina. enggo inubuatken Yesus, enggo nibuatken nabi-nabi nai e. Langa pe tubuh Yesus e enggo inubuatken, ingana tubuh pe enggo inubuatken i Betlehem. Betlehem enda me ingan biri-biri sope langa ibaba ku Jerusalem tiap lit perayan-perayan pengorbanen. E maka tupung Yesus lahir, kai nina Johanes Pembaptis, Johanes 1 ayat 29 nina, "Nehenlah, enda Anak Biri-biri Dibata, si reh guna ngangkut dosa manusia," nina. Ia me desken biri-biri e. Si selama enda e maka igelari Yesus Imam Biang Besar nina. Adi selama enda imam hanya perantara guna maba korban, tapi enda Yesus e si enggo sendiri menjadi korban. E maka lanai perlu kita ngerana rusur erjanji, "Aku berani mati untuk Tuhan," nina. La perlu erjanji berani mati untuk Tuhan, nggeluh untuk Tuhan nge perlu. Adi enggo mate, enggo tambatken kambal-kambal e, lanai bo banci berjanji. Sanga nggeluh denga nge perlu, e maka labo dalam arti saya hidup untuk Tuhan, labo berani mati untuk Tuhan, sebab enggo ia mate sekali, ia me si enggo nangkih e nina. Tuhan jadi manusia, manusia nggeluh bagi sekalak si la lit ergana, menderita, mate, nangkih ku surga nina. Doni kalak Karo pe lit nai bage. Doni kalak Karo atas, tengah, teruh nina. Padukah niaji Banuang Koling nina ras debanna. Ia me si enggo mereken pemere-pemere man banta. Lit pemere nina, jabatenta e rasul, nabi, perberita si meriah, permakan, guru-guru. Rasul, nabi, perberita si meriah, e maka lit Dibata reh ku doni enda nina, janah jabaten e gembala, permakan. Desken kita me pandita ras pertua diaken e, e maka guru-guru pengajar. Guru pengajar lit katekisasi nina. Kai gunana nina? Ia bas mereken pemere nina, gelah anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. Gelah kita majekken kula ni Kristus e nina, seh pagi kita ku tingkat kedewasan. Seh ku tingkat kedewasan. E maka jabaten e labo gagahen nina, prestise si man ayaken, tapi fungsional, erguna gelah banci pajek kula ni Kristus nina. Tujunna kerina nina, gelah kita majekken kula ni Kristus, seh kita pagi ku tingkat kesempurnan Kristus e. E maka bas wari sendah silakoken me enda pepulung dana. Kerina kita enggo lit pemere-pemere Dibata man banta. E maka bas kerina enggo lit pemere Dibata man banta nina. Wari enda kita nina, majekken kula ni Kristus arah kerina pemere Dibata. Tentuna e me nina guna kemulian man Tuhan. Guna kemulian man Tuhan, asa gegeh kengasupenta si enggo lit e. Arah kerina si enggo ibereken Dibata man banta, uga kita banci muat bagin i bas majekken kula ni Kristus ndai. Asa gegeh kengasupenta si lit. Asa gegeh kengasupenta si lit, kerina kita ikut muat bagin. Sebab ning kami ndai, ikan teri, ikan tenggiri, makin memberi, makin diberkati, nina. E maka kerina kita muat bagin i bas dahinta, bas wari sendah, gelah tuhu-tuhu banci ermulia gelar Tuhan e, maba kemalem ate man banta. E maka kai nina pantun ngatakenca nina, "Adi gawah-gawah kam ku Bukit Gundaling," nina, "babalah payung adi musim perudan. Ula kal kita si tading-tading guna pesikap gereja Tuhan." Maka siamin kene miki. Siamin kene kata-kata enda. I tengah juma kusuan batang gelugur, melala buahna kudayaken ku tiga. Kalak si mere alu meriah ukur, pasu-pasu Tuhan tetap maler man bana. E maka ola sikurangi asa gegeh kengasupenta. kerina kita muat bagin, sebab kerina kita enggo ibereken Dibata pemere-pemere si lit bas kita kerina. E maka, mari kita muat bagin, bagi lit pernah kisah nina. Lit sekalak perbapan, telu anakna. Bas telu anakna ndai, ia la lit kadena pe, kerbona ngenca lit hartana, lit kerbona ndai 19. E maka bas 19 kerbona ndai, reh nina man anakna ndai, "Anakku, ola kam pagi erubat-ubat, kena teluna ersada pagi arih kena, gelah bicara lanai pe pagi kami rumah, tetap kena ngasup nerusken si mehuli bagi si enggo ban kami," nina. "E maka sada ngenca amanah kami, anakku, lit enda 19 kerbo enda. E maka ban anak sintua pagi setengah, man si nomor dua pagi seperempat, man si nguda pagi seperlima," nina. "Kelang-kelang e ola kena rubat," nina. E maka piga-piga tahun kemudian mate me orang tuana ndai. E maka seh me anak beruna ngerunggui. Uga maka sikap jabu kalimbubu ndai ula rubat. E maka bas reh nina kalimbubu, nina anak beruna, "O permen, mengkilana, ula kal kari terbeteh ketandan silih bapandu len rumah. Adi la kam siangkan kerina permen kami, kami me kari anak beru e si teridah la beluh," nina. "E labo bengkila enggo mersada arih kami," nina. "Age kai kin selama enda pedah amanah bapandu silih kami," nina. "Lit amanah bapa marenda kila. Telu kami enda lit kerbo 19. Bagiken kari man sintua setengah, si nomor dua seperempat, si nguda seperlima," nina. "Bapa marenda kila," nina. Enggo mulai me berhitung, ibagiken bengkilana me atena harta kalimbubuna ndai. Enggo mulai pusing tujuh keliling ia ngukurkenca. Uga ningen bagi 19 setengah man sintua, seperempat, seperlima man si nguda. Enggo latih akapna. Enggo angka pecahen, la mungkin kerbo ndai ilapah bicara lit gia merna darah kami langkat dah. Kerbo Marike tambat pulahna nina berat nge atena. Enggo mesera akapna magikenca ngaturkenca. Tapi rembang bengkilana ndai bijak. Lawes ia ku halaman pekarang rumahna, buatna sada nari je kerbona. E maka berekenna tamana enggo 20, tama tambahina sada nari enggo jadi 20. E maka, adi setengah marenda man bandu nina silih bapandu permen, piga dage man bandu i bas si e nina? 10 bengkila nina. Setuju kam si nomor dua ras si nguda nina? Setuju nina si setengah nomor dua, si nguda. E maka sungkun ka si nomor dua. Adi seperempat marenda nina bapandu i bas si enda permen, piga man bandu nina? Lima bengkila nina. Setuju kam sintua ras si nguda nina? Setuju nina. E maka terakhir ka sungkun me si nguda. Adi seperlima nina silih bapandu permen, piga man bandu nina? Empat kila nina. Setuju ka sintua ras si nomor dua pe. Kerina pembagian ndai pas. Setengah, seperempat, seperlima. Tapi kerbona ndai pe la kabu urak. Jabu kalimbubuna ndai pe aman banna. Kerbona ndai pe labo urak. E me kalak bijak pentar akap kami anak beruna ndai, Ginting kuak mergana ndai. Bijak ia, jabu kalimbubuna sikap, si keranjangen ndai pe la urak. Ateku ngatakenca, bagem kita bas mere, bas kita mere kari, labo reh urakna man Tuhan, tambah pasu-pasu Tuhan. Melala idah kami pengalaman-pengalaman, kalak si rusur muat bagin, labo ia reh musilna. Kesempaten bas wari sendah, lanai pagi pernah terulang. Uga Raja Daud la ibereken Tuhan kesempaten mbangun. Anakndu Salomo pagi si mbangunsa nina. E maka selagi lit waktu nina, mari kerina kita muat bagin. Mungkin tah piga kali gia kita enggo janji iman, tapi wari enda pe arah pertotonta e, ntah piga bulan gia pelunasen nina, tapi ula ka kari bas janji iman e, si ban sigalang, la ka sigalari. Aku bage kuban ndai pendeta lah panas, pas eno ndai ngateku maka galang kuban e, pernah kang lit bage. Lanai galar-galarina, e la janji iman gelarna, e janji palsu nina. Asa gegeh kengasumpenta si lit, sipakeken kerina si lit bas kita pemere Dibata nina. Pernah lit pengalaman kami, lawes ia pepulung dana, rembang kuta Norana pepulung dana ndai. La ikut Nora pertua ndai ngenca. Enggo erjanji rumah pertotonna lima keristama ia nina. Seh ia joh tamana dua. Tamana dua la ia sempat man mulih ia. Mulih ia, seh ia tengah perdalanen. Seh kal ia merincuhna man B1, B2, B komplek ngenca la panna. Panna je ntabeh kapna janah naktaken teh-tehna e terkaratsa tulan B1 ndai, penggel ipenna. E maka piga wari kemudian lit tukur Norana dodol. Tabeh kal ipenna dodol ndai leket, e maka nakta ipen palsuna ndai. E maka tereteh, e maka adi enggo sikerajangen Dibata nina, siberekenlah. Ia kang kari ngulihkenca kita mbelaskenca, Tuhan kari si nggalarisa nina. Marilah sipakeken waktu kesempaten enda, majekken kula ni Kristus, kerina kita enggo mereken pemere-pemere nina. Tujunna kerina guna kemulian man Tuhan. Kerina kita enggo lit talenta si ibereken Dibata, pakeken talenta e nina. Bagi kai nina sekalak, Abraham Maslow, penemu teori hierarki, lima tingkat kebutuhen manusia nina. Ia sekalak psikolog nina, kai nina Abraham Maslow enda? Maka nina, si malemna atendu nggeluh, e me ketika kam ngelakoken kai si jadi talentandu nina. Adi la pernah pakendu talentandu, la pernah malem atendu nggeluh nina. Orang yang paling berbahagia adalah orang yang melakukan apa yang menjadi kelebihannya nina. Contohna, adi kalak beru beluh rende, la bere rende, musi kari takalna. Beluh ia landek, la landek, banci kari naik tensina. Kalak si beluh adat protokol ia beluh, beluh ngerana bas kerja-kerja, la ngerana, melimber kari akapna. E kap maka pernah arah Medan ah idah kami lelang-lelang ning kerja rani ngin bage. Enggo me kusikken ban protokol, lebuh kari aku rende anak nina, "Ue," nina. Arah pudi aku dulu, lebuh empat kali la reh. Ise ka kin ngelebuhsa aku e maka suruhna ka aku rende nina. Enggo me banna ndai pertakin si mbelin, pelima kali kin lebuh maka reh ia. Si malemna atena jelma nggeluh nina lakokenna kai si jadi talentana nina. E maka silakokenlah kai talenta e, pemere Dibata e, guna kemulian man Tuhan. Muat bagin kita kerina bas majekken kula ni Kristus e, janah arah kai si lakoken kita pe jadi kesaksin man kemulian man Tuhan. Sebab geluhta enda nina terbatas, bas terbatas geluhta e, janah kerina kali si lakoken kita pe tujunna nina guna ncidahken kedewasanta. E maka nina ndai, pakeken kerina si lit e nina, maka ikatakenna ndai, ikataken, alu bage, lanai bali ras anak-anak iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu penebu-nebu si, tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem keleng ate, mbelinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Jadi, seh min kerina kita nina ku kedewasan Kristus e, alu bage lanai kita iombang-ambingken pengajaren doni enda. Lanai kita iombang-ambingken. Adi kula tubuh nina bertumbuh, lanai sebagai anak-anak, Tapi lit je pertumbuhen. Adi Rasul Paulus make bas kitab Kolose nina, pakekenna gambaren sinuan-sinuan. Turah seh erbuah, lit sada proses isuan e maka erbuah. Labo suan gundari je erbuah nina, e gelarna nangko nina. Suan lit proses tumbuh. Aku nuansa, Apolos niramsa, Tuhan peturahsa nina. E maka lit pertumbuhen. Kalak si dewasa, lanai kita bagena anak nina. Lanai kita bagena anak. Lit jelma enggo metua umurna, tapi perukurenna bagena anak. Adi anak-anak, dah kam lit egona nina, "Aku, bapaku, tiganku," nina. Tapi kalak si enggo dewasa nina, kita pe megati bas gereja GBKP enda mbue denga langa teridah kedewasan. Bas man pe maun-maun iamat-amati kami, sanga man e pe maun-maun labo teridah kedewasan. Man makan jalan ningen, ise kira arah pudi man, enggo tading kuahna nari. Si arah lebe jerung-jerung banna nakan e bagi deleng sinabung. Si arah pudi enggo tading. Lit kang bas Natal saja pe, spanduk saja pe jadi perubaten sadung Natal ndai. Kuja ka spanduk ndai, ise ka enggo babasa nina. Kita labo kap bage mekin. Lit kata sambuten saja pe lupa ngataken gelarna, menceng ia. E langa kedewasan nina. E maka dewasa kita nina i bas kerina dampar geluhta. Jadi kemulian man Tuhan. Kalak si dewasa ngasup ngaloken tantangen si la bage ukurna. Labo pernah adi anak-anak labo terbabasa sada keranjang rimo, tapi kalak si dewasa bertumbuh terbabasa. Pertoton kalak dewasa labo pindona la lit galumbang, labo pindona la lit perbeben, tapi ipindona gegeh. Ipindona gegeh man Tuhan. E maka si terakhir ate kami ngatakenca nina, lit pernah TikTok. Bas TikTok ndai lit perjumpaan reuni jelma i bas si enggo 30 tahun tamat SMA. E maka bas reuni ndai jumpa me kalak enda bas reuni ndai, labo isengajana kerja-kerja ningen dung kerja-kerja jumpa ia je. E maka bas jumpa ndai, meriah akapna, man ia seh jam 12 berngi maka mulih. E maka mulih jam 12 berngi rembang si dilaki enda merga Karo-Karo. Ndeharana ndai beru Ginting. Beru Ginting maju selangkah nina Karo-Karo pe cerdas ka ia mengimbangi kecerdasen beru Ginting ndai. Nginte-nginte pasir pe beluh ia erbanca jadi nali. E maka seh rumah mabuk merawa akapndu ndeharana ndai. Engkai ko melaun seh rumah, kai maksudmu e nina. Buatna sapu-sapu. Bas kerja-kerja ndai mak jumpa ndai kami teman-teman. E maka reuni kami, man kami. Man, man, nim piga piring depanmu nakan ndai nina. Langa ka pe dung serangen e sada reh Kamis. Minem ka ndai kami, lanai gejap kami. Minem, minem nim, lanai ikut ku aku. Naktakken perbulangen ndai kai luhna ue ma. Meriah kal ndai ukur kami, lanai gejap kami enggo melaun ka seh ku rumah bagenda. Minem kami, man ka kami. E maka bas enggo meriah ukur kami ndai, mak nina. Enggo lit meriah nim, la ingetmu aku mulih nina, inget nge. Tapi dah kam ban meriah ukur kami, enggo mbue ndai uang keluar kami mak nina. E maka bas enggo mbue uang keluar kami ndai, sepakat kami, enggo sidalihin kami nggalar nakan ndai, ban enggo mbue sa uang keluar kami ndai nina. Jadi gua maksudmu nina. E maka sepakat ndai kami mak. E bage saja si ban ia, ise kari si mejilena poto ndeharana. E ia kari nggalari nakan e ningen nina. E maka kupedarat kami dompet kami kerina mak. Kenca pedarat kami rembang potondu si mejilena mak e nina. Minter naik imun beru Ginting ndai, "Potoku pak, potoku pak," nina. "Ue mak," nina. "E maka enggo kerikel ndai aku 5 juta," nina. "Lo dalih pak, lo dalih pak, mis li kugalari, as kai senna pak," nina. Em jelma puji-pujin, nina kerina jelma puji-pujin. Tapi kalak si dewasa labo ban puji-pujin e kal, tapi lit je biak dewasa nina ngasup ngaloken jelma si deban bas tengah-tengah geluhna, bas kerina si lakoken e labo semangat ban puji-pujin, kerina perlu ban pujin, tapi nina palas kalak si enggo dewasa nina bahwa ngasup ngaloken si la bagi ukurna. Rembang kak nubur Ginting ndai, IPKK, Iting Punya Kuasa, kai pe la banci la arah aku nina, enggo berat. Tapi kedewasan te nina, kedewasan si banci majekken kula ni Kristus. E maka, bas geluhta enda bagi ukur si la bagi ukur nina, kalak si dewasa ngasup ngaloken si guapana pe. Bas wari enda pe i bas kita pepulung dan enda ibereken kesempaten man banta, bas kesempaten e semangat gegeh. La jumpa los, jumpa les pe banci, kami pe jumpa les kang piga-piga ibaba kami me kin. Maka semangat bas kita pepulung dan enda nina. Semangatta lit, pemetehta lit, temanta meriah lit, kerina e i bas kita persada gegeh mbangun kula ni Kristus. Tujunna kerina guna kemulian man Tuhan. Marilah ras-ras kita muat bagin kari bas dahin enda, kerina tujunna guna kemulian Tuhan, alu bage ermulia gelar Tuhan. E maka itutup kami kata enda, adi lawes kam pagi ku Jaranguda, ula lupa singgah ku Berastagi Kota. Adi enggo sikap pagi gereja GBKP Bukit enda, meriah ukurta, terpuji gelar Dibata. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami wari enda. Arah kataNdu enda Tuhan jadi persinget man kami, uga kami enda enggo bereken Dibata arah Yesus Kristus pemere-pemere, janah kerina pemere Bapa tujunna guna majekken kula ni Kristus, gelah geluh kami enda pe jadi bertumbuh semakin dewasa, si erbanca la kami murah iombang-ambingken situasi doni enda. Gia sekali lit la bagi ukur kami, tapi banci ialoken kami erpalasken kata Tuhan. Em jadi sada gegeh si berekenNdu man kami, Bapa, terkhusus pe kari i bas kerina rangkaian acara guna majekken kula ni Kristus i bas pepulung dan enda, kerina e pe ilakoken kami guna kemulian man Tuhan. Enda me dage toto kami, Bapa, reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita tedis, ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dageken alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh tutus si Maria nari, si seh damen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu sinseran, mate, janah ikuburken, nusuk ku doni kematen, peteluh wari enggo bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunan arah Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kiniteken kula, kegeluhen si la ersalah. Amin. Kundul kam, sope langa kita nehken persembahenta, mari sibegiken solo i bas kekelengenta me Permata Beru Tarigan. Tengah berngi si melenget, erjimpuh aku ngerana ras Kam. Kai kin Tuhan si kudalanken, segelah senang ukurndu kubahan. Tenang aku tertinggel-tinggel, tenang aku terkejap-kejap. Kugejap keleng atendu, terbegi sorandu erlebuh. Sinalsal silongndu, em tanda keleng atendu man bangku. Ajari aku, pengasup aku, engkelengi. Sinalsal silongndu, em tanda keleng atendu man bangku. Ajari aku, pengasup aku, engkelengi temanku. Kelengi Tuhan Dibatandu, asa ukur, tendi ras gegehndu lit. Kelengi temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu jine. Sinalsal silongndu, em tanda keleng atendu man bangku. Ajari aku, pengasup aku, engkelengi. Oh, sinalsal silongndu, em tanda keleng atendu man bangku. Ajari aku, pengasup aku, engkelengi temanku. Kumuliaken Kam, Tuhan. Mulia Kam, Yesus. Kumuliaken gelarNdu, Bapa. Mulia Kam, Tuhan. Terpuji Tuhan, arah solo si nggo sehken kekelengenta me Permata Beru Tarigan. Maka seh me paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kena persembahen pengataken bujur. Ukurkenlah, kalak si sitik ngerdangken benih, sitik ka iperanina. Kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut, ntah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. 2 Korinti 9 ayat 6 seh 7, i bas kita nehken persembahenta rende kita ibabai musik ras song leader. Mari sipesikap ukurta bengket kita ku bas pertoton persembahen ras doa sepaat, ertoto kita. Tangkas tuhu-tuhu, o Tuhan, igejapken kami gegeh kesehaten, bage pe ras buaten kami lit, enda rehna i bas Kam nari me kap. E maka Bapa, kami ngulihkenca sebagin si enggo ialoken kami, jadilah arah persembahen si enggo pepulung kami, jadi alat guna memperluas Kerajaan Dibata i tengah-tengah doni enda. Tambahi tole pemereNdu man kami, Bapa, i bas pasu-pasu kesehaten kami. Segelah arah sehat mejuah-juah kami, o Tuhan, reh beluhna kami rukur guna merancang si lebih mehuli i bas pendahin kami pe. Arah pendahin kami me kari pribadi lepas pribadi, maler pasu-pasu Tuhan, si erbanca la kami kekurangen i bas kerina wari-wari kegeluhen si dalani kami. Bage pe Tuhan, pentar kami makeken pemereNdu e, guna jabu keluarga sangkep nggeluh teman meriah, terlebih-lebih guna dahin-dahin i tengah-tengah gereja ni Tuhan. Pelimbarui tetap pusuh perukuren kami. Segelah arah cara kami rukur, Bapa, diri kami lebe mejuah-juah. Segelah arah diri kami mejuah-juah arah cara kami rukur e, jelma si deban pe si jumpa ras kami, malem tenang meriah ukurna. Em kari dalanna geluh kami enda, jadi gereja yang kecil jadi kesaksin, i ja pe kami ringan. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami man kerina majelis runggun GBKP Runggun Bukit, mulai pandita si enggo itutusNdu sebagai pemimpin guru gembala, alu kerjasama si mehuli ras kerina majelis runggun, BPMR pertudiaken emeritus, alu bage Tuhan, banci ia bersinergi bekerja sama i bas ngukurken merancang kiniulin-kiniulin Tuhan sebagai pemimpin guru gembala, i bas mengkoordinir kerina dahin-dahin i tengah-tengah gereja. Raduken pe kerjasama ras guru KKR, pengurus kategorial, pengurus PJJ, guna sepengodak sepengole, seh maka Bapa kemajun gerejaNdu tetap teridah i tengah-tengah runggun enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina panitia si enggo erlatih-latih i bas piga-piga tahun enda, baik kinilatihenna secara materi, bage pe waktu, tenaga, pikiren, enda pe tuah pasu-pasu itambahkenNdu tetap man bana. Sehat mejuah-juah tetap geluhna, isi jabuna, anak-anak, kempu, erbage-bage si mehuli jadi sikerajangenna. Bage pe i bas kerina si ilakuken e pe Bapa, guna kemulian man Tuhan. Itotoken kami pe kerina perpulungen kami i tengah-tengah runggun enda, tetap ipasu-pasu Tuhan kegeluhenna. I bas ia enggo ngukurken, ngerancang, pelebeken sura-sura Tuhan, tambah-tambahiNdu tetap kesangapen, kemalemen ate man bana. Bage pe itotoken kami, o Tuhan, kerina para donatur si enggo muat bagin bas piga tahap, bas piga-piga waktu, bage pe bas wari sendah. Tuhan si mereken pasu-pasu rejeki si simpar, gelah tetap ia Tuhan banci makeken kerina bekas pemereNdu e guna kemulian man Tuhan. Itotoken kami pe kerina kari rangkaian acara si niban wari enda, segelah asa gegeh kengasupen si enggo iukurken irancang runggun panitia, Tuhan si ngkuhisa kari, gelah arah gegeh kami si terbatas e teridah me kuasa Tuhan. Bage pe Bapa, i bas pepulung dane enda pe, jadiken kami pesta iman, i bas kami erpengarapen pelebeken sura-sura Tuhan. Kerina kari rangkaian acara si man kami enda pe Bapa, tambah pujin kemulian man Tuhan. Kerina si enggo ikut muat bagin i bas ibadah enda pe, pemusik, song leader, tim IT, kerina si enggo nehken persembahen pujin pe, jadi sada toto pengarapen jadi man kami kerina, bage pe ipasu-pasu Tuhan kerina orang tua kami si enggo setun pe sehat mejuah-juah ia, gelah arah pengalamen-pengalamen kegeluhenna si ngugedang e jadi kesaksin ku anak jabu, kempu, bage pe tengah-tengah gereja. Anak-anak kami si kitik diberkati Tuhan ia, bas tumbuh kembangna orang tua pe bijak, i bas mereken pendampingen, semangat, motivasi. Anak-anak kami Permata pe bertumbuh ia tetap dalam iman takut akan Tuhan. Pergaulenna pe berjalan sesuai ras sura-sura Tuhan. TaruhkenNdu pe pagi ia Bapa ku masa depanna si lebih baik. Orang tua pe malem tetap atena, i bas tetap njagai kegeluhen keluarga, jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan. Bagem pengarapen kami Bapa, itotoken kami kerina kami si ngepulung wari enda. Tuhan si masu-masu kami kerina, seh kari kedungen acara enda pe, mulih ka kari kami, mulih alu mejuah-juah, tambah kedewasan kiniteken kami, guna tetap kami ngasup merancang ngukurken si muli sebagai kesegambaran kami ras Tuhan i bas kerina momen kesempaten si atan kami muat bagin. Enda me dage toto kami Bapa, reh kami ertoto erpengendes ku Kam, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. E maka, mari sibegiken Kor Morimar GBKP Runggun Bukit. si mehulina man Tuhan Dibatanta. Ula kita mbiar, ula nge gentar, sebab pemerena banta lalap simpar. Berat kin pe, adi sisada, menang adi ras kita. Marilah ras kita kerina, si sampaten bangun gerejana. Mbue ka sitikna, mbelin ras kitikna, tama kemulian nge man Dibatanta. Mari radu ras kita kerina, si sampaten bangun gerejana. Mbue ka sitikna, mbelin ras kitikna, tama kemulian nge man Dibatanta. Pemere Dibata simpar, kekelengenna la ersibar, ia mari dage, ulanai kita mbiar, si dahiken dahin Tuhan, si mulihna bagi udan, la terkira bage, sampur la rahan-rahan. Pemere Dibata simpar, kekelengenna la ersibar, ia mari dage, ulanai kita mbiar, si dahiken dahin Tuhan, si mulihna bagi udan, la terkira bage, sampur la rahan-rahan. Terpuji Tuhan, arah Kor Morimar GBKP Runggun Bukit, simpar tuhu pemere Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat mari ras kita tedis, i bas kita ngujungi kebaktinta enda, ras kita rende Kitab Ende-endenta 291 ras 3, ibabai musik ras song leader. ras kita ertoto bagi diajari Yesus man murid-muridNa ninta dageken alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, mari sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari situtup kebaktinta enda, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kami erbahan kebaktin i bas wari enda. I ja Bapa enggo sehkenNdu kataNdu nandangi kami kerina arah kemahenNdu. Malem tuhu-tuhu ate kami, Bapa. I bas kami ngaloken kataNdu si nisehken kemahenNdu nandangi kami kerina. Jenari Tuhan, bereken man serayanNdu si dua si utus i bas paksa enda. Pandita kami, Bapa, tetap bereken Kam keriahen, kemalemen ate, kesehaten man bana. Gelah katawari paksa pe, Bapa, banci erdangkenna kataNdu nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Gelah banci erbage, Bapa, erbelangna Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Bapa, bage pe pengarapen kami bas paksa enda. Ertoto khusus kami nandangi panitia pengumulun dana runggun gereja GBKP Bukit. Tuhan, la erlatih-latih ia ngukurken, e me majekken kula ni Kristus i tengah-tengah runggun GBKP Bukit. Pasu-pasu kerina panitia si enggo erlatih-latih ia, Bapa. Uga nai Tuhan ipasu-pasu Kam Abraham, Isak ras Jakup. Bagelah sehken nandangi panitia enda. Banci Bapa meriah atena i bas ia membangun gedung gereja GBKP Runggun Bukit. Tuhan, bage pe man kami kerina si pulung i bas paksa enda. Bapa, enggo ajarindu kami kerina guna majekken e me rumah pertoton i runggun GBKP Bukit. Ajari kami kerina, Bapa, uga nai suruhndu Nabi Hagai ia majekken rumah pertoton si enggo runtuh i Jerusalem, mbangun rumah pertoton. Bagem kami kerina Bapa i bas paksa enda. Pasu-pasu kami Tuhan alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah banci Bapa muat bagin kami kerina guna pembangunen rumah pertoton enda. Bapa, iterusken kami kari acara i bas paksa enda. Tetap kuasai kami, kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia. Bereken kepentaren man kami kerina, Bapa. Gelah acara demi acara si nibahan kami bas paksa enda, tama keriahen, tama pujin man gelarNdu si Badia. Endam Bapa pertoton kami, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, si jadi Juru Selamat kami. Amin. Ya, ope langa kita silanjutken acarata, jenda sitampilken ka sada buah lagu. Nah, arah kekelengenta, Sayoga Perangin-angin. Mari. Ya, shalom. Shalom. Mejuah-juah. Ue, labo ndai kuarap bage kepeken kena teremna rehna ku Miki Holiday enda. E maka, me tandai kena aku. Oh, lu kere, la tandai nditeku, sebab aku pe anak bukit. Entah bicara lagi yang mbarenda ndekahsa kita ras bage. Sebab zaman KKR ngenca mbarenda kami bas GBKP Bukit enda. Tapi kerina nge kam kutandai, labo la lit si kutandai saja, mungkin tah silap-silap sitik bage rusur. Lit nde ia ntah biringku ia, tapi tigan ni kok e rusur bage. E maka ersentabi man bandu, ula menggelut ukurndu tek salah-salah sitik lagi ya. E maka sitik kal ate kami man bandu kam kerina, ula kam merlatih-latih guna pembangunan gereja enda, sebab sada kebanggaan si luar biasa kal man kita anak bukit mekin. Kami pe bas perantauan bangga kal kami i bas pembangunan gereja enda. Maka man kam pe teman-teman kami Permata, gua gelarna, kita sebagai penerus gereja enda, teman-teman, bage pe ras kam anak KKR. E maka, ula kam merlatih-latih, ntah kai pe kari ibutuhken orang tuata, mis ueken ntah kai pe butuh ia penampat bage. Jadi, ula kam mbiar, ula kita mbiar kerina untuk pembangunan gerejata, sebab kerina kari icukupken Dibata. Sada lagu si enda persembahken kami man bandu, spesial kal sengenda rilisken kami ulihi lagu si enda, sebab tergejap bas pusuh kami secara pribadi, ras spesial ka bas gerejata kami sengenda erban syuting video klipna gelah lit bagi kenang-kenangen bas warita metua, i bagenda kepeken mbarenda gerejata bas Bukit Simalem enda. E maka isina kal, maknana kal bas lagu enda situhuna, sikataken kami ndai ulihi, ula mbiar, la lit si mbiar, sebab Tuhan tidak akan pernah meninggalkan perbuatan tangannya. Amin. Amin. Ue. Kita bage gia sangana kondisi ekonomi, ula kam si mbiar-mbiar, sebab kerina kari icukupken Dibata. Sada lagu man bandu. Jahui. Si pepa. turangku, yang kakap i dau-dau nari. Erdalan pe medem, kam kap lalap o Jawe si pepayosa. Perbahan kam si metehsa, langkahku kerina, o Jawe. Kuja banci aku lawes, maka aku la tuduh kalondu. Kuja nge kulawesken, maka terligen i bas matandu, o Jawe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe ingandu. Enda medem aku basken, ike parlawit kubainanku, kam pe i je. I je pe jemanndu aku, salutanku si kemuhen, terang si ngerti aku, o Jawe. I je pe jemanndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngerti aku, o Jawe. Lanta pe medem, kam kap lalap o Jawe si pepayosa. Perbahan kam si metehsa, langkahku kerina, o Jawe. Kuja banci aku lawes, maka aku la tuduh kayondu. Kuja nge kulawesken, maka terligen i bas matandu, o Jawe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe ingandu. Enda medem aku bas gelap, ike parlawit kuban inganku, kam pe i je. Ya, ras-ras kita kerina. Banci. I je pe je. Lagi, i je pe. I je pe. erjawe. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Jawe. Ya, tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan Dibata. Bujur. Ya, gundari ras-ras kita gelah sidengkehken uga kerna video si enggo ibahan kerna pembangunen gerejata GBKP Runggun Bukit. Ras-ras kita guna ndehken kenca. Kami i bas Runggun Bukit nari, Klasis Baru Sibayak, enda me kami perpulungen Runggun Bukit. Jadi enda me paksana kami bas gereja kami, ngen kami kebaktin. Jadi perdalanen i bas pembangunan enda enggo sekitar 5 tahun. Jadi ate kami bas wari-wari si enda, e me tepatna tanggal 8 bulan 8 tahun 2026, rembang wari Sabtu i Hotel Mik Holiday, e maka iban me terjadi pengumpulan dana pengakun iman. Jadi, senina turang, enda me sura-sura kami muat si mehuli ate kami, jadi man kam panitia pembangunan, ya, cuba turikenndu kerna perdalanen ras turi-turin kerna pembangun gerejanta. Jadi, man kam panitia pembangun, dipersilakan kami. Mejuah-juah man banta kerina. Kami panitia pembangunan gereja GBKP Bukit, ate kami i jenda guna nuriken latar belakang gerejanta. I ja piga-piga tahun si lewat kita i gereja MK kun i sebelah gerejanta enda, erkiteken pada saat e lanai siat ingan kebaktin, makana ibangun me gereja si gundari. I bas pembangunen enda, enggo irancang kami, bage pe rikut ras runggun gereja, bage pe ras jemaat GBKP Bukit, erbahan gereja inkulturatif, emkapken budaya Karo. Enda me kari si pemena kal ilakoken i taneh Karo atau pe i belang-belang doni GBKP Indonesia. Jadi, i jenda perlu ipebetehken kami man banta kerina senina ras turang, pembangunan enda enggo tuhur dalan 5 tahun, enda me tahap pelimaken, ate kami erbahan pengumpulan M nari. Jadi i jenda senina ras turang, amin i ja pe kam ringan kerinana, kami sangat-sangat membutuhken bantuanndu guna pembangunan gerejanta enda. Adi sinen sejarahna, GBKP Bukit enda, enda me si pemena kal GBKP i taneh Karo si rehna i Buluh Hawar nari. Jadi puji Tuhan, i bas dukungen si nterem, rikut ras toto kerinana, maka terjadi me enda ibahan emkap gereja budaya Karo. Enda enggo irancang guna tuhu-tuhu seri ras adat budaya kalak Karo. Jadi, i jenda perlu ipebetehken kami kerna keadaan gerejanta, Makana si teruh enda ilakoken, emkapken adi sebelah kiri enda kari, i jenda rumah PKPW, adi sebelah kanan kari i jenda ruang persikapen. I ja pagi adi enggo dung gerejanta enda, maka i teruh nari ersikap, e maka naik ku datas. Adi arah sebelah kanan pe kari lit tangga ku datas, bage pe si arah kiri kari kang tangga ku datas, selain tangganta si tengah. Bagenda perlu ipeseh kami man banta kerina, amin i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Guna pembangunen gerejanta, tuhu-tuhu iarapken kami bantuen ras toto, gelah namin banci erdalan kari alu mehuli. Jadi, ilanjutken kami me enda kita ku datas gelah siidah kerina uga perkembangan si datas si perlu sibangun. Ya, enda tangganta enda kerina lit ertina. Tangga si pertama enda emkapken merga si lima. Sada, dua, telu, empat, lima. Si peduaken rakut si telu. Si peteluken emkapken enda me tutur si waluh. Ya, dah. Si enda tangga si pepekena emkapken perkira-kiran 12 tambah sada. Ya. Jadi seh kita ku bas enda me kondisina gundari paksana gerejanta enda. Ya. Jadi i bas gerejanta enda, enda kari iban me arah depan enda je mimbar. Pas i tengah enda kari mimbar. Jadi enda lit besi si dua enda, enda gunana untuk balkon pagi datas. Jadi em kegunaanna pagi, enda me perlu saat sibutuhken dana untuk kelanjuten. I ja kami panitia, bage pe runggun gereja, sangat membutuhken dukungen kerina. Kam kerina senina turang kami, baik si Tanah Karo bage pe si luar daripada Tanah Karo, mengharapken bantuan guna selesaina pembangunan gereja enda gelahna banci erdalan alu mehuli. Jadi i bas penampakndu kari kerina, enda tuhu-tuhu melala ikataken kami bujur, Tuhan si masu-masu, gelah namin kari kerina erdalan bagi sura-sura. Sada kal lebe pebetehen kami kebanggaan man banta kerinana. Enda me gereja si pemena inkulturatif budaya Karo GBKP. Jadi, sangat-sangat kami membutuhkan bantuan i bas kam nari senina ras turang kami, baik perpulungen bage pe masyarakat Bukit si luar daripada Kuta Bukit, bage pe se-GBKP keseluruhan guna turut mendukung i bas pembangunan gereja enda. Bagenda pengarapen kami selaku kami i bas tergelar panitia pembangunan GBKP Bukit. Bujur. Ya, jadi kami me enda sengokil i bas Runggun Bukit, kami panitia ras BPMR. Jadi, enda enggo ituriken panitia pembangunan kerna perdalanen pembangunan gedung gereja Runggun Bukit. Jadi harapen kami man banta kerina, man bandu kerina senina turang kami, i ja pe kam ringan, ya, sampat penampatndu iarapken kami kal guna ngelitken dana i bas pembangunan gereja enda. Bage pe i bas si selama enda enggo kam muat bagin i bas ngelitken dana seh i bas paksa enda bagenda enggo pembangunan, ikataken kami bujur ras harapen kami bas wari si reh enda, Dibata si masu-masu kita kerina, ras tek kita Dibata si masu-masu kerna sura-sura pembangunan gereja enda, banci kerina dung kerina alu mehuli. Jadi enda banci sikataken kami bas Runggun Bukit nari, mejuah-juah man banta kerina. Saudaraku sebangsa setanah air, terkhusus saudaraku seiman. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa atas berkat-Nya, atas perkenan-Nya jualah kita masih diberikan kesehatan dan waktu untuk menjalankan keseharian kita. Dan puji syukur bahwa kita diberikan waktu untuk menikmati hari-hari yang telah disediakan oleh Tuhan kita Yang Maha Kuasa. Saudaraku, saya Herpi Karo-Karo yang ditunjuk oleh BPMR Runggun Bukit sebagai panitia pembangunan sekaligus panitia pengumpulan dana untuk finalisasi pembangunan Gereja Bukit. Gereja Bukit adalah gereja yang pertama bersifat inkulturatif, mengadopsi gedung gereja yang berbentuk rumah adat Karo. Untuk itu, saya menghimbau, saya mengajak semua saudara-saudariku untuk meringankan langkah, meringankan tangan, menyalurkan bantuan berupa dana untuk pembangunan Gereja Bukit ini. Mari ringankan langkah membagi sebagian rezeki kita untuk pembangunan Gereja Bukit ini. Pelaksanaan pengumpulan dana guna pembangunan Gereja Bukit ini akan dilaksanakan pada tanggal 8 Agustus tahun 2026, bertempat di Miki Holiday Berastagi. Pada pelaksanaan pengumpulan dana ini akan dimeriahkan oleh beberapa artis Karo dan dimulai dengan kebaktian pembukaan dalam rangka pengumpulan dana ini. Bagi saudaraku yang telah menerima proposal yang telah disampaikan oleh panitia pembangunan Gereja Bukit ini, untuk berkenan hadir memeriahkan, mensukseskan pelaksanaan pengumpulan dana ini, dan lebih terkhusus lagi, saudara-saudariku Jemaat GBKP Runggun Bukit, untuk seluruhnya hadir dalam acara pengumpulan dana pembangunan Gereja Bukit ini. Besar harapan kami, besar harapan saya, pelaksanaan pengumpulan dana ini terlaksana dengan sukses dan meriah. Untuk itu, sekali lagi saya menghimbau, mari saudara-saudariku, terkhusus saudara-saudariku seiman, meringankan langkah untuk hadir dalam acara ini. Tuhanlah yang meringankan kita, Tuhanlah yang memimpin kita. Semoga kita diberikan waktu dalam acara ini dan diberikan rezeki sehingga acara ini terlaksana dengan baik. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa melindungi kita. Salom, haleluya, mejuah-juah. Endam salah sada dokumentasi kerna pembangunen gereja GBKP Runggun Bukit si enggo terlaksana. Maka bas wari si sendah enda, guna mempersingkat waktu, ipindoken kami man bandu duana kekelengen kami, abang kami Gelora Pajar Purba, bage pe kekelengen kami Mai Permata Beru Tarigan, gelah ibabaindu acara enda seh kari ku kelanjutenna. Ipersilahken kami alu mehamat. Shalom. Kurang keras semangatna. Shalom. Mejuah-juah. Iya. Selamat datang man bandu kerina i bas acara pengumpulan dana gedung, pembangunan gedung Gereja GBKP Runggun Bukit. Tepuk tangan si meriah man banta kerina. Iya. Iya. Mejuah-juah man banta kerina. Enda isapa kami man kam si nihamati kami, Moderamen GBKP. Ya. Bage pe Ketua Klasis Medan Deli Tua, Pendeta Ginting, si enggo ndai mabai kita i bas kebaktin, bage pe Pendeta Peliturgis kami, Pendeta Pagit Isaura Beru Tarigan. Ya, man kam si nihamati kami, Ketua Klasis Barus Sibaya, bage pe BPMR Runggun Bukit, bage pe man kam si nihamati kami, Bapak Bupati Karo, i bas kesempatan enda iwakili Bapak Sekda, bage pe Kepala Perangkat Daerah serta para camat si hadir. Ibereken ulu be tepuk tangan si meriahna kerina. Bage pe si hamati kami, bage pe si kelengi kita kerina, Ketua Panitia Pembangunan Gereja GBKP Bukit, e me Pertua AKBP Happy Karo-Karo ras kerina panitia. Tepuk tangan lebe man bapanta enda. Iya, bage pe man kam kerina seluruh jemaat GBKP Runggun Bukit, ras bage pe kam seluruh donatur undangan, ras kam kerina si hadir si la banci ibelasken kami sada persada. Selamat datang i bas acara penggalangan dana enda. Ibereken kami tepuk tangan sekali nari si meriahna. Iya. Enda i bas acara enda ipetandaken kami, aku Mai Permata Beru Tarigan selaku Permata GBKP i bas kesempatan enda jadi MC, bage pe kam kilaku, petandaken gelarndu kila. Enda panitia luar biasa ya, gabungkenna kami generasi Z ras generasi baby boomers. Adi Mai Permata ia generasi Z, ya Permata. Gelarna pe Permata. Aku enggo baby boomers, generasi kolonial, erkiteken enggo nandangi Zaitun. Pe banci sisambung-sambung. Tapi labo dari guna kemulian Tuhan, kita kerina ersada jenda gelah banci kari sidugi gerejanta, gereja Desa Bukit. Iya. Jadi aku gelarku Pertua Gelora Fajar Purba Putra Bung Karno. Iya. Iya, kira-kira piga nge dana si ibutuhken sendah? Iya, jadi luar biasa ya, Mei, ya. Adi sidah gerejanta enda, sinin bas rehna Berita Si Meriah ku Tanah Karo, maka gereja Bukit me. Itu perlu kalian ketahui, Permata, anak-anak kami yang masih muda, maka kuta Bukit me si pemenana reh Berita Si Meriah ku kalak Karo. Berarti reh i Buluh Awar nari, terus nangkih arah Bukum, arah e me arah Deleng Barus, ngite-ngite tubis terus ku Kuta Bukit. E maka, adi bage me, permen. Uga ia kila. Si pemena berarti sada. Me bage? Sada. Sada. Adi bas kalak Karo, bilangen sada ertina, ersada kata, sada arih. Menggo ersada kata, sada arihta? Iya. Jadi, bage pe ndai tersinget panitia arah video, bage pe singetken anakta Permata, maka dana si ibutuhken labo mbue paksa enda. Mbarenda irencanaken empat tahap, gundari lima tahap, mbarenda awalna 5 miliar. Saja ngenca berkembang kerina, tambah kemajuan, tambah 6 miliar paksa enda. E maka kena pesikap-sikap koncangndu kerina. Ya. E maka artina bas kalak Karo adi enem berarti enggo si gelem ulihta latih. E maka sibereken sekalenda man Tuhan apai si mehulina. E maka pesikap ukurta kerina, sebabna kita mbelaskenca ngenca, tapi Tuhan galarisa. Amin. Amin. Sekali nari, kita mbelaskenca, tapi Tuhan galarisa. Amin. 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 Ya. Uga akapndu, sope lenga sibenaken acaranta enda. Rende kita lebe muji Tuhan. Aku, lo dalih, kupala-palai rende cuba, ntah banci kari soraku rende. Kam laku agak cocok, adi la kam rende, harus kita rende kerina, cocok. Cocok. Si persada Gen Z ras Baby Boomers. Siap. Sebab kita kerina jemaat Tuhan, memang jemaat Tuhan, ya. Ras-ras kita rende. Mari rende kita kari lagunta, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Enda me kesempaten mereken Tuhan, senina ras turang, kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Makana waktu si bereken Tuhan arah kita lebih luas kerina, arah relasinta ras Tuhan. Sekalenda me ateta, sidungi gerejanta Kuta Bukit. Pas bage Raja Salomo bangun gereja si pemena Jerusalem, bage me Kuta Bukit bas wari sekalenda. E maka ula kita mbiar, kai kukataken kami. Luar biasa ya. Terpuji gelar Tuhan. I bas sada pujin, hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan. Ya. E maka langsung saja sibenaken acaranta. Pemena lebe masuk kita i bas kata sambutan. Si pertama, man kam ilebuhken kami, Ketua Umum Panitia, Pertua AKBP Happy Karo-Karo BPMR, ras pe bage pe kam mewakili BPMK, ipersilahken kami. Mari alu mehamat, silebuhken kami reh kam ku lebe enda. Panitia, bage pe BPMR, rikutken ras BPMK Baru Sibayak, mari alu kehamaten reh kam kerina ku pentas enda. Iakap kami, enggo kam je kerina kam, bas ketua panitia, BPMR ras BPMK. Mari, persilakan kami kerina. Ya, maka kam ketua panitia kam babaisa kerina. Peganci-ganci kam kerina sumekah man banta kerina. Persilakan. Bujur, i bas kesempatan enda terkhusus man bandu MC. Si pertama kal, selaku erkiniteken, tetap sikataken bujur man Tuhan, si gejap maka lias ras keleng ate Tuhan si tetap nemani kita, si njagai kita, meberekenna waktu ras kesehaten, jumpa kita i bas gedung si bage kal ulina enda, alu acara kebaktin ras pengumpulen dana guna kelanjuten pembangunan gerejanta. Kami mewakili jenda panitia pembangunan gedung gereja Runggun GBKP Bukit, menghaturken bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Si pertama, si niameti kami kam Pak Bupati, si mewakili Pak Sekda. Selamat datang, Pak Sekda. Bage pe ras kepala-kepala dinas, senina kami, turang kami, kerinana kam, selamat datang ning kami. Terkhusus man kam, kalimbubu kami, pendeta Klasis Medan Deli Tua, sana pendeta tenda, Klasis Munte, Ketua Klasis Munte, bujur Dibata tetap si masu-masu kam. Terkhusus man BPMR, kami ngataken bujur, pertua diaken pe kataken kami bujur, terkhusus man bandu kerina jemaat Runggun GBKP Bukit. Aku mindo, hah? Oh, Camat Dolok Rakyat, ras Naman Terma Merdeka, jojoh agi. Aku ndai ertepuk kal ateku kor Morimar ndai. Janah kor ka ndai anak KKR ras Permata ndai. Ertepuk kal ateku, tapi aku ka kal kari ngenca sekalak ertepuk ateku ndai. E maka sempetken kal ertepuk ndai ya. Sukses ndai. Sukses, sukses, sukses KKR ras Permata bage pe Morimar. Terkhusus ka ndai Mamreta, bana ka Gen Z yel-yel me bage. Ya. Hah? Oh, Camat Baru Jahe pe reh. Oke, selamat datang Pak Camat. Ya. Ibu Camat ya. Oke. Oke. Nambah kemulian Tuhan ya kiri-kirina. Kami panitia pembangunan sekaligus panitia pengumpulan dana enda ngataken bujur man banta kerinana. I bas kekurangen kami, ndahi kam, ntah pe ngorati kam, ntah pe ras si debanna kerina, kami manusia biasa. Melala kal kekurangen kami. E maka i bas pengerana kami, perlagu langkah kami si la mehuli, i bas paksa enda sentabi kami. Pembangunen gereja enda enggo terlaksana lebih kurang selama tahun 2021 sampai 2026, 5 tahun. 1 tahun setengah stagnan, la lit dahin. Tapi kinirsadanta kerina la kita mbiar la gereja la dung. Pasti dung, la lit rumah Tuhan la dung. E maka, i bas tahun 2026 awal, enggo sibenaken rapat-rapat, telu kali kita rapat, sampai sitetapken pembangunan berlanjut i bas rapat peteluken. Ternyata buktina sekalenda terlaksana kita jumpa i jenda i bas pengumpulen dana enda. Mari Bang, Ketua Runggun Berastagi, kam ndai seksi baba apa? Mari, palebe kam langsung, Bang. Pertua. Mari Pertua. Pertua Bang Kenal Sembiring, mantan Ketua Runggun GBKP Berastagi. Mari, Bang. Ras kam kari, ma, keluna. Mari, Ketua. Ya. Ketua Klasista. Ilanjutken kami, harapen kami, kami panitia, sekalenda terlaksanalah alu sukses pengumpulen dana enda. Kerina kita mbuat bagin, ola inin melala sitikna, tapi meriah ukur. Meriah ukur. Adi meriah ukur sembah kari, kuakap mujizat bereken Tuhan. Ola kita jungut-jungut, asa ukur suruh. Tapi ning kami panitia adi banci gas. Empat bage. Asa ukur suruh tapi gas sitik. Bage. Gelah sura-sura kami min, tahun 2027 kerina jemaat GBKP Runggun Bukit enda enggo erkebaktin i datas. Sura-sura kami. E maka, mari dage senina turang ras kita ersada arih guna ermeriah ukur nehken asa ukurta ersuruh guna pembangunan gereja enda. Akap kami enda saja ngenca si banci peseh kami, i bas kekurangen kami, kami ngataken bujur man banta kerinana. Janah lenga kari dung enda, lenga dung kari acara enda, ula nde kita si mulih-mulih ya, waktuta sampai jam 4. Ola kari enggo ka dung man mis kam mulih, ula. Ya, jam 4. Jam 4 teng, e maka kita ras mulih. Enggo kari man lit denga kal snack, lit kan, lit penyanyita ndai melala jenda. Enggo mindo tolong ndai kita maka penyanyita pe kari pang ia sampai jam 4. Bage me ning kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. I bas gelar panitia KSB, cakapndu sada kerina. Ya, e maka desken kami man bandu BPMR Runggun Bukit. Persilakan. Ya, bujur bas kesempatan enda. Jadi, radu tedisken kami jenda i bas perwakilan Moderaben ntah pe klasis nari, ya man kam si hamati kami, ketua klasis, ntah kam nge ndai lebe ketua. Lalu masuk. Ya, terpuji gelar Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, jadi meriah ukurta kekelengen Tuhan, i bas wari enda seh sura-sura GBKP Runggun Bukit erkelang-kelangken panitia, enda me pengumpulen dana si petelu kaliken, dingen berpengarapen kal kita maka sesekali enda seh kal sura-suranta. Pengumpulen dana si enda kari erbahansa maka GBKP Runggun Bukit enggo banci kari erkebaktin bas gereja si mbaru. Enda pengharapan kami dingen si pertama kal lebe ihamati kami kam BPMR Runggun Bukit, rikut pe ras panitia si enggo erlatih-latih nikapken acara dingen berproses enggo lebih daripada 5 tahun, hampir 6 tahun. Dingen si nikelengi kami pe kam kerina, perpulungen GBKP Runggun Bukit, mejuah-juah man banta kerina. La ketadingen pe sinihamati kami kam tamu kehormatan, panitia subuk i bas pemerintahan, Bapak Sekda Ginting Mergana rikut ras kecamatan pe kerinana ikataken kami selamat datang. Dingen kekelengen Tuhan bagi si ipeseh Ketua Umum Panitia ndai, sekali enda erpasanglah kita, panglah kita, ya, dingen asa gegeh ras kengasupen kami pe, kuakap jelas nge idahndu, BPMR Bukit, piga-piga bulan si lepas pe secara khusus kami mengadakan kunjungan pelayanan ku Bukit, gelahna teridah kal dukungen BPMK man kam Runggun Bukit. Jadi, kerehen kami pe sekali enda, e gia ban langa padah belasken nina ndai Ketua BPMR langa belasken kami. Tapi situhuna sekali enda pe enggo ibaba kami piga-piga penampat arah kekelengenta nari si ipesehna erkelang-kelangken BPMK Baru Sibayak. Enda kuakap si banci ipeseh kami, Tuhan Dibata si masu-masu dahinta enda seh maka pedas dung gereja GBKP Runggun Bukit, gereja inkulturatif si pemena i bas GBKP si malem enda. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Iya, bas kam BPMR, silakan. Ya, bujur bas kesempatan enda, kami me enda BPMR bas kesempatan enda ngerana perwakilan bas Runggun Bukit nari perpulungen kerina. Si pertama lebe ikataken kami bujur nandangi i bas rencana pelaksanaan nandangi moderamen i bas pelayanan i bas podcast seh ka pe live streaming bas paksa enda, bage pe teridah arah Ketua Klasis Baru Sibayak pe nggo muat bagin kerinana gua mensupport kami Runggun Bukit bage pe kerina runggun-runggun se-Klasis Baru Sibayak pe enggo muat bagin kerina. Jadi, bas paksa enda pe nandangi kam kerina tamu kehormatan kami, baik bas pemerintahan lanai bo ibelasken kami sada persada, ikataken bujur man kami, tan bujur kataken kami man kam kerina, i bas dukungenndu, i bas pemerintahan nari pe. Bage pe, nandangi kam panitia, si tunjuk runggun i bas pelaksanaan pengumpulun dana enda bage pe pembangunan, tek kami Dibata si suruh nandangi kam kerina, maka kami bujur man kam kerinana. I bas kelatihndu kerina tek kami, ipasu-pasu Tuhan kam kerinana, lit sehat mejuah-juah. Bage pe terutama man banta kerina. Pertua diaken serayan Tuhan, pertua emeritus. Marilah, muat bagin kita i bas pengumpulun dana enda. Adi banci sekalenda pas bagi kata Paulus ndai, pasu-pasu Dibata isitungtungken kerina guna Dibata. Tek kita, i bas kita merenda, lit nge pagi pasu-pasu lit ka nge pagi tergalari kita. Kita ngenca belaskenca Dibata si nggalari senina ndai, payo kal kuakap ula terbiar-biar. Jadi kami bage pe nandangi kerina-kerina perpulungen i Runggun Bukit. Mersada arihta kerina re? Ya, jadi asa bacina muat bagin kita kerina asa gegeh ras kengasupenta. Ula sitanggung-tanggungi i bas pengumpulun dana enda, bage me arapen kami. Semangat kita, sebab semangat te pe mempengaruhi semangat kalak si deban. Kita ke si terutama si cidahken semangatta, arah e teridah perkuah ate Dibata, arah kalak si deban senina turangta i ja pe ringan. Jadi sada arihta bagi temata ndai, me bage re? Ya, sicidahken kari bas waktuna. Jadi enda me tan kami, kurang lebihna i bas kesempatan enda, sentabi kami, kami selaku runggun gereja i bas kekurangan kami, kam kerina si hadir bas paksa enda, enda me kekurangan kami, enda me dalanta si ajar-ajaran bas wari si reh enda. Jadi enda me kata si bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Selamat, sukses kerina, me bage. Amin. Bujur. Ya, jadi i bas gelar panitia, BPMR, BPMK, em katandu kerina. Ya, ai pola pia persabahen lo tengguli, si baba cuan menjadi pencamet. Ola kal tersia toto mehuli, uga pagi ni sura. Bage ni dapet, bage. Amin. Enggo banci kam kundul kerina. Enggo banci kam kundul kerina, sibereken tepuk tangan si meriahna. Bujur man kam arah kata sambutenndu. E maka silanjutken ka kari acarata, ku ja kita kila. Iya, kap kami kata sambuten la siban mbue ari, sebabna kita sekalenda pe temana pengumpulen dana, labo ngerana-ngerana, bage? E bage kila. E maka kata sambuten si peduaken ilebuhken kami, e me Bapak Bupati Karo, si bas paksa enda iwakili Bapak Sekda Kabupaten Karo, Bapak Gelora Kurnia Putra Ginting, ras kerina perangkat daerah, bage pe rikutken ras camat si hadir i bas kesempatan enda, mari reh kam kerina ku lebe enda, guna nehken kata nandangi kerina ngawan perpulungen, Jenari kari ersikap-sikap kam, ula kita kari dua kali ku das ras ku teruh, langsung kari mis ban kami sekalenda kam kari lebe janji iman. E maka, kerina kam ngerana, sekalak kam erbelas. Persilaken kami. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Shalom. Perlebe isehken kami salam i bas Bapak Bupati Karo, Bapak Brigjen Pol Purnawirawan Doktor Doktor Antonius Ginting, SpOG, M.Kes. Situhuna nentuken tanggal enda pe ikut ilibatken Pak Bupatinta. Saja perban piga-piga wari si lewat, lit acara Tomohon International Flower Festival i Sulawesi Utara, janah pe panitiana kebetulan ketuana Beru Ginting. Bage pe ikut wali kota Tomohon pe ertelpon man Pak Bupati, gelahna banci Pak Bupati reh, e makana lanai terelakken Bupati berkat wari Kamis, ya, wari Kamis, guna menghadiri acarana hari Jumat seh sendah. Jadi, salam i bas Bapak Bupatinta, janah mohon maaf man bandu kerina Runggun Bukit ras panitia, la banci hadir kami i jenda iutus guna mewakilken Bapak Bupatinta. Jadi, ijinken kami ngogeken membacakan sambutan Bapak Bupati Karo pada pengumpulan penggalangan dana pembangunan gedung gereja inkulturatif GBKP Majelis Runggun Bukit Klasis Barus Sibayak. Salam damai sejahtera untuk kita sekalian. Shalom, mejuah-juah. Yang kami hormati Ketua BPMK GBKP Barus Sibayak, Pendeta Sri Sulastri Beru Ginting, S.Si., M.S., M.Sos, Ketua BPMR GBKP Bukit, Pertua Sepril Barus, Ketua Panitia Pembangunan Gereja Inkulturatif GBKP Runggun Bukit, Bapak Pertua AKBP Purnawirawan Happy Karo-Karo, SE, beserta segenap jajaran panitia pembangunan, para kepala perangkat daerah di lingkungan pemerintah Kabupaten Karo yang hadir, begitu juga hadir Camat Daulat Rakyat, Camat Merdeka, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, pertua, diaken, donatur, dan tamu undangan kehormatan yang hadir, baik secara langsung tatap muka, begitu pun juga yang ada di perantauan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, Bapak Pendeta Pagit Isaura, maaf, mohon maaf, Ibu Pendeta Pagit Isaura Tarigan, S.Th., sebagai peliturgi, Bapak Pendeta Pengkhotbah, Pendeta Brandes Ginting, S.Th., M.Psi, Ketua Klasis Medan Deli Tua, Pendeta Rudi Paulus Ginting, S.Th., Ketua Klasis Munte, dan seluruh jemaat yang saya kasihi dan saya banggakan. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena atas kasih, rahmat, dan penyertaan-Nya, kita semua dapat berkumpul bersama di tempat yang indah ini dalam keadaan sehat walafiat, guna menghadiri acara kebaktian dan penggalangan dana pembangunan gedung gereja inkulturatif GBKP Runggun Bukit Klasis Barus Sibayak. Atas nama pemerintah Kabupaten Karo, saya menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada seluruh panitia, pengurus runggun, serta jemaat GBKP Bukit yang telah bekerja keras dan menunjukkan tekad pantang menyerah. Kita mengetahui bersama bahwa proses pembangunan fisik gereja ini telah berjalan dan kini berada pada tahap penyelesaian. Langkah penggalangan dana yang dilaksanakan hari ini merupakan wujud nyata kebersamaan iman dan tanggung jawab iman kita bersama. Bapak Ibu yang saya kasihi, Desa Bukit memiliki rekam jejak sejarah yang sangat istimewa dalam perjalanan kekristenan dan sejarah GBKP. Melalui keluarga Sampai Bukit sebagai buah sulung pelayanan iman di Tanah Karo, Desa Bukit telah menjadi benteng keimanan, pusat persekutuan, dan pionir penginjilan. Sejarah mencatat betapa semangat bersekutu dan melayani jemaat Bukit senantiasa menjadi inspirasi bagi desa-desa sekitarnya. Seiring dengan dinamika zaman, perkembangan sarana dan aksesibilitas, Desa Bukit yang kini berada di perlintasan strategis Kecamatan Daulat Rakyat, kebutuhan akan sarana ibadah yang representatif menjadi sangat mendesak. Gedung gereja yang sedang dibangun ini dirancang untuk menjawab kebutuhan persekutuan hingga 50 tahun ke depan. Hal yang sangat membanggakan adalah konsep bangunan fisik yang diusung, yaitu gereja inkulturatif yang mengadopsi arsitektur rumah adat Karo. Ini adalah perpaduan luar biasa antara nilai-nilai keimanan Kristiani dan pelestarian warisan budaya luhur Karo. Pembangunan ini tidak hanya menghadirkan rumah ibadah, tetapi juga bakal menjadi ikon destinasi wisata religi, serta dapat pula menjadi salah satu pusat edukasi budaya yang melestarikan identitas kebanggaan suku Karo di Kabupaten Karo. Hadirin yang berbahagia, kita menyadari bahwa proses pembangunan fisik ini membutuhkan dana yang tidak sedikit untuk menyelesaikan sisa 30% tahap akhir. Usaha yang telah ditunjukkan jemaat internal yang secara swadaya mengumpulkan dana hingga miliaran rupiah pada tahun-tahun sebelumnya adalah bukti nyata komitmen dan iman yang hidup. Hari ini di tempat ini kita dipanggil untuk memperluas tali kasih dan kepedulian kepada para donatur, dermawan, tokoh masyarakat, dan saudara-saudari kami, para perantau Karo dari berbagai kota yang sengaja hadir maupun memberikan perhatian. Saya mengetuk hati Bapak Ibu sekalian. Mari kita sisihkan sebagian dari berkat yang telah Tuhan percayakan kepada kita untuk menjadi bagian dari karya agung ini. Bantuan, doa, dan partisipasi yang kita berikan hari ini akan menjadi bagian penting dari berdirinya rumah ibadah ini. Percayalah, apa yang kita tabur untuk rumah pujian bagi Tuhan tidak akan pernah sia-sia dan akan dicurahkan kembali berkat yang melimpah dalam kehidupan kita. Pemerintah Kabupaten Karo senantiasa mendukung setiap pemindahan mental dan spiritual masyarakat. Karena kami meyakini pembangunan fisik daerah harus berjalan dengan seiring dengan pembangunan karakter dan moral keagamaan. Gereja yang kokoh akan melahirkan generasi muda yang beriman, berkarakter, serta berkontribusi positif bagi kemajuan Kabupaten Karo. Bapak Ibu yang saya muliakan, mengakhiri sambutan ini, saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia di bawah kepemimpinan Bapak Pertua HKBP Purnawirawan Happy Karo-Karo, SE, para hamba Tuhan, BPMR, BPMK, serta seluruh donatur yang berpartisipasi. Kiranya Tuhan Yang Maha Kuasa memberkati setiap langkah usaha, niat tulus, dan pengorbanan kita bersama, serta memberikan kelancaran hingga gedung gereja inkulturatif GBKP Runggun Bukit ini diresmikan dan dapat dipergunakan demi kemuliaan nama Tuhan. Sekian dan terima kasih. Shalom. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, Bupati Karo Antonius Ginting. Jadi, bagenda enggo iogiken kami kerna sambutan Bapak Bupati Karo. Jadi, ndai enggo isingetken MC-nta. Langsung. Ya, kami i bas Pemerintah Kabupaten Karo, rikutken pe ras Ketua PKK Kabupaten Karo, sebab Ibu Ketua PKK Beru Bukit, jadi i bas Ibu Ketua PKK isehken bantuan 10 juta. Tepuk tangan, PKK Kabupaten Karo, 10 juta rupiah. I bas Bapak Bupati isehken janji iman 25 juta. 25 juta i bas Bapak Bupati Karo. Janah i bas OPD Pemerintah Kabupaten Karo isehken kami 25 juta. 25 juta i bas Persaudaraan Kepala Perangkat Daerah. I bas kami. E maka, tambahna mungkin, Pak, ya, hadir jenda Persaudaraan Camat, dua gia ia, ular dua kata, ya, 17 gerar cakapndu. Ya, ayo belaskenlah, 17 kam camat, teman, ya. Lau kebiaren, belasken saja, Tuhan gelarisa. Ya, izin Pak Sekda. Jadi, kami arah kecamatan, Persaudaraan Camat lit arisan kami, 15 juta. Tepuk tangan man Bapak Camatta, Persaudaraan Camat 15 juta, e maka iulihi kami, ulihi 10 juta i bas Ketua PKK Kabupaten Karo, Ibu Beru Bukit ras jajaran kerina, bage pe bas Bupati Karo lit 25 juta, 25 juta i bas Persaudaraan Kepala Perangkat Daerah, ras 15 juta buena i bas persadan camat se-Kabupaten Karo. Tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. E maka bujur nina kami Pak Sekda, erpudun me enda batang jera, si baba ku Berastagi, enggo pulung kita jenda kerina, notokenca ersangapna kita kerencari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mohon berkenan Bapak untuk tetap di atas panggung karena ada penyerahan cenderamata yang akan langsung diserahkan oleh Ketua Umum. Man kam Ketua Umum, ipersilahkan kami. Apai tepuk tanganta si meriahna? Tepuk tangan, mari, Ketua. Enda biasana adat dua nca pedalan, saja ngenca mbue tenah ras sura-sura, enem pedalanndu. Iya, enda ia tanda cenderamata man kam arah Ketua Umum. Iya. Apai tepuk tanganta si meriahna? Tepuk tangan si meriah. Iya. Enda me tandana lambangen kepimpinen, isehken Ketua Panitia nandangi Bapak Sekda si mewakili Bupati, maka ertoto kita, sehat-sehat Pak Sekda ras jajaren kerina, nangkih pangkat, nangkih goloken, tambah kesejahteraan. Em totonta kerina. Iya, enda pe lit uis man Ibu Bupati Karo, i bas i jenda iwakilken. Isangketken man Kepala Dinas Kominfo Kabupaten Karo. Iya. Ibu Beru Tarigan. Iya. Kanan, kanan. Iya. Kanan. Apai tepuk tanganta sekali nari? Iya. Ilanjutken denga penyerahan cenderamata. Perwakilan perangkat daerah. Iya, tepuk tangan perwakilan perangkat daerah. E maka man perwakilan para camat se-Kabupaten Karo. Ya, enda me kepala wilayahta, ya. Ngabis kam je, ngarakken. Ola kam ndauh semin Camat Merdeka. Oh, gelah merdeka kita kerina, enda gelah erdaulat kita kerina, daulat rakyat. Iya. Tambah-tambah daulatta kerina, ya. Tambah rejeki. Iya, dung pagi jadi camat, jadi kepala dinas kam kerina. Tuhan si masu-masu. Amin. Iya, e maka sesi foto bersama. Iya. Bage, bujur man bandu Pak Sekda, ras kerina jajaren, enggo banci kam kundul ringandu. Apai tepuk tanganta si meriahna? Tepuk tangan si meriah. Man bandu panitia, enggo banci angkat enda. Mimbar enda. Ya, jadi, Mei, kita kembali ke laptop lah ya. Kembali ke laptop, ya. Apa yang kita idam-idamkan tentu bagaimana kita semua berpartisipasi dalam acara Janji Iman ini. Ya, ya gitu ya. Betul. Iya. Jadi, cuba, ise lebe si lebuh bas paksa enda, kap kami kata sambuten enggo keri. Enggo keri. Mai ngenca panitia? Mai ngenca, oke. Iya. Iya. Iya, e maka kap kami si pemena, guna nehken janji iman bas paksa enda, ilebuhken kami Panitia Pembangunen Gedung Gereja GBKP Kuta Bukit. Mari, reh kam kerina ku ingan enda, rikutken ras serayan i Kuta Bukit, Runggun Bukit. Radu kam kerina. Mari reh kam ku lebe enda. Iya, sentabi ntah erkiteken terem kal serayanta, panitia saja lebe. Panitia, khusus panitia kam kerina. Panitia la kakak termele. Kam kerina panitia lebe mari. Rikutken ras kemberahen ya. Mari, kemberahen panitia pe ngarak kam ku das pentas enda. Mari, mari. Man kam mari, Nora, Moria. Ntah pe Naras, mari. Reh kam ku datas panggung enda. Tes, tes. Ia, enda kam kerina panitia, KSB lebe, enggo je kerina, ras wakil-wakil kerina. Ya, iakap kami enggo benaken lebe bas ketua panitia nari. Persilaken, bebere. Bujur, kalimbubu, puang kalimbubu kami, MC, si sungguh luar biasa. Kami ndai enggo seminggu ertoto ras Nora, maka ersada arih kami guna pembangunen gedung Gereja Bukit, Nora si mbelaskenca, ndi Nora. Bujur, i bas kesempaten enda kami erbelas, maka i penampat kami bas wari sendah ibereken kami 9 juta. 9 juta i bas ketua panitia, bage pe. Lit tambahna ntah tanggung gua pe? Bage pas 9, angka 9, angka kemenangan. Gua ningku. Ketua pe ndai Nora Kasruna, kam ka tiga ndai. Kami pe enggo ersada arih kami ras Bapa Tengah Jabu sebagai bendahara, enggo kami arih, akuken kami 50 juta. 50 juta, i bas bendahara. Luar biasa. Tuhan memberkati. Ertambah-tambah, erlipat-lipat ganda rezeki. Ya, persilaken, Pal. Ya, kami pe i jenda enggo 3 bulan ukuri kami ras Nora Tengah Jabu, ersada arih kami bas paksa enda, erpala-pala kita ri. Bagi pengukur kami, ban kami 5 juta. 5 juta. 3 bulan enggo ukuri, Bapa Tenda. Ya, ras Moria rumah. Lanjut. Bujur. Jadi kami pe enggo sada arih kami ras Nora, aku kubelasken telu, jadi tambahi Nora keretana, tambahina. Oke. Iya. Jadi asa aku nari lebe, belasken kami 3 juta rupiah. Iya, buka-buka tawar 3 juta lebe, tambahi Nora. Iya. Kali dua ban Nora. Kutambahi ka, aku la nggit ganjangisa. Oh. 3 juta ka? 3 juta. La banci ganjangi bara takal naka Noranta. Oke. 6 juta. Ya, terusken. Ya, sentabi lebe man banta kerina, lenga bo ku mbalu. Tapi kalak enda ndai je kerina Norana, aku la je ndeharaku. Sa aku labo pertua, labo Nora me bage. Mungkin sekali reh ia kita kelin ndai dahin si la banci tadingken. Enggo ndai kami janji, makana sekali reh ia. Aku kubelasken gundari 3 juta, je kari ia kerina nambahisa. Iya, 3 juta. Mis kam kari erkata me bage? Enggo kari reh Nora mis kam erkata, Moria kari. Ula kam sinik kari ya. Lanjut. Di pendeta, kam erban. Bujur i bas kesempaten enda, kami pe ersada arih kami ras pendetata, jenda iban kami penampat kami 5 juta. 5 juta i bas pendeta ras narasta. La tambahindu pendeta? Lang. Sitik pe la udah alih pendeta. Tambahi, tambahi, Pak. Tambahi ding naras. Lo kebiar naras. Tambahi 500 ribu. 500 ribu rupiah. Adi rezeki harus ertambah-tambah. Ya. Jenda pe enggo ka hadir sada arih kami tengah jabu, i bas kesempatan enda ipersembahken kami 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Enda kerina enggo erbelas kerina panitia, e maka man bandu kerina panitia, uisindu kerina kekelengenta enda, ope denga usur ku inganna masing-masing. Persilaken. Ya. Duana ia, adi ras Moria je ras Nora, cabinkenndu saja. Duana gelah ertambah-tambah rezeki, sehat kam kerina, Tuhan si masu-masu, ikan tenggiri, ikan teri, semakin memberi, semakin diberkati. Amin. Ya. Iya. Iya, e maka enda ini sura-sura kekelengenta Bapa Okta Bukit. Ya, erkiteken enda meriah ukur kami, gelahna uis enda iulihken kami man panitia, gelahna kari pergunaken ka seperluna. Iya. Bujur man keluarga Bukit, man panitia, uis iulihken Bukit mergana, ya. Ya, enda kam bebere erbelasken tendu bere? Wah. Iya, iya, bebere Purba. Enda enggo ibereken panitia uis enda man kami, maka kami pe meriah ukur ka ngulihkenca man panitia gelah banci ka kari terusken ku si debanna. Bujur. Iya, bujur ninta man ketua panitia, maka uis pe ulihkenna, maka alu kehamaten, Tuhan si masu-masu, enggo banci kam kera kundul ku inganndu. Pandita pe erbelas, labo dalih pandita. Ya, kami pe ulihken kami uis enda, gelah banci ipakeken ka untuk acara enda. Iya, ndi panitia, naras pe ulihkenna. Tambah-tambah rezeki, sehat mejuah-juah kerina. E maka, kekelengen Tuhan, mari dage sitorosi terus ku bas janji emas selanjutna. E maka lebuhken kami kam kerina serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikutken kam ras Nora naras, mari, reh kam kerina ku lebe enda. Mari, gelah sumekah kam kerina guna nehken sura-suranta si mbelin. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku. Mari, mari kerina kam. Ya, mari. Rende kita kerina serayan Tuhan, rikut ras Nora naras, ras kam kerina tedis. Sikap-sikap kita panitia guna nigapken uis ya, gelah tamaken kerina uis man kekelengenta kerina serayan Tuhan. Ya, agak rapat kita sitik, erkiteken terem kita bas paksa enda. Iya. Enggo kam datas karina? Iya, e maka akap kami, erkiteken lit nge enda luah panitia, panitia enggo niapken uis man bandu kerina, alu dem kehamaten, ipindoken kami Ketua Klasis Medan Deli Tua, Ketua Klasis Baru Sibayak, bage pe Ketua Runggun Kabanjahe Kota, kam nangketkenca uis man kerina serayan Tuhan enda, gelah ertambah-tambah semangatna guna melayani. Mari, Pendeta Rudi pe ndai idah kami, bage pe Pendeta Karo sekali, reh kam ku pentas enda, kam namaken uis ku serayan Tuhan kerina, gelahna tambah-tambah kesehatan, tambah rejeki, semangat melayani, makana kerina ergiah-giah kari guna bangun gereja enda. Persilaken kami, Pendeta. Mari, ku das kam, Pendeta. Ku das kam, Bung. Jadi kam dia Pendeta Rudi. Oh iya, kam lebe ku datas, Pendeta. Ya, panitia sikapkenndu kerina uista, bereken man pandita gelah isangketken kerina uis. Oh ya. Akap kami gelah ola ia mesera, sibagi keduaken saja lebe, ku lebe kam setengah lebe reh, pinter bage, gelah idah karip gantian kam ku lebe, reken nterem kal kita. Pake kam lebe, kerina. Inget. Oh, bage. Oe, kari. Iya. Mah, man Nora Emeritus. Nora Emeritus. Nande Hependra. Nora Emeritus. Nande Hependra, mari. Nande Hependra. Ya. Nande Hependra, senina Jacendra, mari. Aca, aca, aca. Iya. Mere, mere, nahe. Iya. Ya. Enggo je. Enggo je kerina. Emeritus. Enggo kami la ka Nora Emeritus ena. Lau kami la Nora. Oe. Ya, peganci kam. Adi bage. Enggo kam kerina je. Enda Nora Mitun, lang. Iya, akap kami, peganci saja kam ku lebe sekali. Kataken aku pertua si anu nindu, kataken pengakunndu. E maka kari tamaken pandita uis ku baranndu. Bage kope, erkiten nterem kal kam. Ya, persilaken kami lebe arah emeritus lebe, emeritus. Emeritus. Apai kam lebe emeritus kami? Ya, emeritus, kam lebe emeritus. Kam ngerintis dalan kam emeritus, kam lebe nai melayani. Ya, emeritus. Ras Nora kam. Ue. Ah, ku je kam, pe tengah, lau. Iya, Nora. Mari, ya, Nora. Lah, lo kebiar, Nora. Meter dari ndai. Lang, jem, jem, Nora. Lo kebiar. Ah, aca, aca, aca. Ya. Oke. Je, je, ya. Ngape labo dalih, ya? Iya, adi Nora enda dandu melala kal dandu koyokna. Demam panggung nina kin. Oh. Jadi dandu bage enda. Ah, kami arih ndai, makana kam pe baru kal ndarat rumah sakit nari gualah nina. Jadi, pasu-pasu Tuhan nge kari ningku. Iya, enggo sehat. Adi enggo emeritus sudah kam enggo metua. Nah, jadi bagenda, kami sitik enca pasu-pasu Tuhan bereken Tuhan ban kami genduari. Oh, 1 juta. 1 juta. Bas emeritus ta. Jadi, lit tenah ndai anak. Lah, radu saja, tenang saja. Angin si rembus. Lit tenah anak ndai i Pekanbaru nari, teleponina ndai, aku la lit senku kal gundari, Pak. 2 juta ngenca nina. 2 juta i Pekanbaru nari. 2 juta, ya? Ya, i Pekanbaru nari, Hependra Tarigan. Hependra Tarigan, senina Jetendra. Iya. Jadi, langa ka reh teleponna, anak ka i Batam nari. Ai sekali kuteleponi kam, Pak, nina. Weh, Nora kari teleponi, Nora. Nora, iya. Weh, mis kari teleponi, Nora. Oke. Iya, enggo nina. Ya, iya. Lanjutken Emeritus. Terusna. Ya. Sabini, sabini, mis kekelengenta duana. Ya. Oke, sehat kami. Iya, bujur. Sehat kami, Emeritus. Kami iya, sehat, bas, sehat. Pertua Emeritus Lisma Sembiring. Ya, Sembiring mergana. Wari ndai kami ras Nora, maka ipersembahken kami buena 2 juta. 2 juta. Bas pertuata Sembiring mergana. Lit tenah, pertua, silakan. Langa lit. Langa lit. Lit, lit, oh, kata kami. Iya, lau dalih. Iya. Ya, mis, langsung saja panitia. Panitia, mis. Iya. Panitia tercabitken, ya. Iya, uwe. Oh, ya. Ya. Lanjut. Mundur kam ku je, Emeritus, kam ka ku jenda. Iya. Bergeser kam. Gua si akap adina si enggo isabini ku teruh kam, arah depan kam teruh. Oh, oke. Uwe gelahna ula saling menutupi, ya, arenda kam. Ya. Iya. Gua iya. Oh, ngurah telepon ndai, Pa? Lang, Nora katena ngerana tah kai kage maksudna. Oh, iya, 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 iya. Bujur melala, oh, Nora. Ya. Labo kami mbiar. Enggo. Labo kami demam panggung. Lang, uwe. Meriah ukur kami. Iya, jadi, puji Tuhan. Ulihken kami uis. Iya. Meriah ukur kami, ulihken kami uis. Iya, bujur Nora, bujur. Iulihken Nora ras Emeritus, iya, ta uis. Tuhan si masu-masu. Kami pe i bas Emeritus nari, enda iulihken kami uis man panitia. Iya, pertuanta Sembiring mergana pe ulihkenna uis. E maka iterusken. Ya. Iya, enggo banci kena kundul. Iya. Ilanjutken ka. Adi banci tengah min ban posisi kena. Weh, gelah lit kari foto dokumentasi. Enam, uwe, iya. Uwe, anggap kena gundari pre-wedding. Uwe, pre-wedding nina kin. Ya. Langsung saja. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Kami Pertua Emeritus Theophilus Keliat. Gua mana? Mis idah kepala PMD. Ingen duka renak. Adi enggo emeritus enggo metua ri. Bage, enggo setun emeritus. Tapi janjingku bas gereja enda melala denga. Mulai mbarenda ukuri kami tahun 2021 kok benaken, me bage? Ya, enggo 5 tahun. Enggo 5 tahun. Kali lima ban, emeritus. Janji kami mbarenda, enggo galari kami kuakap jumlahna 41.700.000. Sisa gundari ibereken kami 9.300.000. Enda mia. 9.300.000. Iya. Tepuk tangan, man emeritus, Keliat mergana. Enda mia. Sada nari gereja si enggo kuakuken langa lunas Baru Julu. Tah lit kam je anak Baru Julu, langa di Kota Cirebon, ai enggo kulunasi. Enda nari langa. Oh, sekali enda lunas utangndu, emeritus. Enggo lunas. Lunas. Oh, lunas. Emang kami sekali galari duja. Tinggal tiket ke surga nari langa enda. Uwe. Tiket nunggu nimai. Bujur. Ya, bujur. Bujur. La lit tenah, emeritus. Uis enda baba kami lai. Baba, baba. Oh, iya, ai, baba, iya, baba, iya, baba. Baba, duana kam. Baba. Nora. Iya, apai tepuk tangan si meriahna. Tepuk tangan si meriah man emeritusta. Iya, enggo banci kam duana kundul. Bagi tua-tua ridap, ertuana ergersingna, ya. Iya. Iya. Lanjut. Jadi kami pe sada keluarga, kami pe diaken emeritus, enggo lit ersada arih kami guna pembangunan gereja enda, ai gia i jenda naras ateku erbelas. Iya, narasta. Iya, bujur ninta man Tuhan. Ja piga-piga wari enda enggo ersada arih kami ras diakenta, maka i bas paksa enda iendesken kami kari 5 juta. 5 juta rupiah. La lit tenah, naras? Langa? Kuakap kari seminggu-seminggu enda maka lit tenah. Oh, enda. Lo dalih, lo dalih. Sada bulan perlu dalih, naras. Iya. Tambah-tambah kari. Ya, silakan, naras. Enggo banci kam kundul. Lanjut. Ya. Ya, emeritus. Bujur sikataken man Tuhan, la lit alangenna anakku. Meriah kal siakap. Aku situhuna sekalak naring. Gegeh pe enggo kurang. Tapi ateku kusehken 2,5 juta. 2 juta setengah. 2.500.000, ya. La tampi las nande. Sehat kam nande. Sehat kam nande. Iya. Iya. Enggo banci kam kundul. Manjar-anjar. Iya. Iya, lanjut. Terusken Emeritus, didengar. BPMR. Iya, BPMR. Iya. Ya, jadi bas kesempatan enda, aku Pertua Sefer Barus sebagai Ketua Runggun Bukit. La je Nora? Nora pasana idaram-darami denga enda, Pak. Ah. Denga enda. Siap, siap, Pertua. Aminna pe situasi bagenda, igejap kami bekas pasu-pasu Tuhan lit bas mejuah. E makana gelah ula nai pagi sisada ku jape, lah enggo dua, e maka iakuken kang pengakuken kami 20 juta. 20 juta. 20 juta ninta, lampas jumpa jodoh. Iya, amin. Enggo banci. Uis, iya. Tamandu uis. Enda mesangkat uis man bandu, Pertua. Arah panitia. Maka seh pagi sura-sura. Tuhan si masu-masu, iayuken Tuhan bagi totonta. Iya. Iya, bujur. Bujur. Weh, baba, gelah bisa jodoh. La pada ulihken. Ora ulihken. Tepuk tangan lebih kita, nake. Iya. Iya. Silakan, lanjut. Ya, ya, impalku ya. Belasken. Iya, aku kataken. Kataken. Kami. Ya, kami bas keluarga Barus nari. Aku lebe kuakuken 10 juta, Nora. 10 juta bas Barus mergana. Iya. Jenda tambahi kami 5 juta nari. 5 juta. 10 juta. 15 juta i bas 15 juta. Keluarga Barus mergana. Tuhan si masu-masu. Mis isikapkenndu uis. Uis. Ja uis ndai le? Uis. Ole, ja uis ndai le? Iya, iya, apai, apai. Ole, iya, iya. Kasa le? Iya, apai tepuk tanganta si meriahna. Iya, tepuk tangan man Barus mergana. Oh, iya. Nah, lit denga sura-sura Barus mergana. Uis ulihken kami. Bujur. Iya. Bujur. Bujur. Iya, ibereken ulih man panitia. Enggo banci kam kundul. Banci kam kundul. Lanjut. Tuhan si masu-masu senina. Ya, terusken. Iya. Ya. Ya, aku Nora saja kusuruh erbelas, bas yang gajut-gajut. Oh, oh, lang pe bage me. Bage kin memang. Bendahara pe, biasana bendahara ka pe. Bundahara, ya? Bundahara. Oh. Iya. Ya. Lo pada, lo kebiar Nora, belasken saja. Belasken saja, Nora, labo dalih. Lo kan merawa pertua. Arah kami 4 juta. 4 juta. Ya. Iya. Nindu ka ku jenda, anakku. Ancang erbelas kari enggo bapanta kerina mis katandu. Lit tenah. Lit tenah. Enda mia uis. Tenah la lit. Uis enda ulihken kami. Oh, we, tenah. Ah, iya. Tenah. Mulih. Iulihken uis. Oh, we. Mulih uis. Oke, enggo banci kam kundul, apai tepuk tanganta si meriah. Tepuk tangan si meriah. Iya. Dilanjutken ka. Iya, pertua. Man kam pertua. Iya. Duana kam erbelas, ndai ndehara nina. Kami, iakuken kami 5 juta. 5 juta i bas pertua. Pertua ise? Ise? Pertua Arifin Sembiring. Ya, Pertua Arifin Sembiring mergana. Ya. 5 juta. 5 juta rupiah. Iya. Enda sangketken kami uis man bandu, gelah nteguh kal kerina tengah-tengah jabu, la lit si magin-magin, la lit si banger-banger, iya, tambah-tambah sehat-sehat rezeki, kita kerina. Erlipat-lipat kerina pasu-pasu Tuhan. Uis enda iulihken kami. Iya. Iya. Ai uis pe nina, mulih ka nge man ulih man anak beru. Ai alokenndu anak beru kerina. Iya, bujur man bandu enggo banci kam kundul, apai tepuk tanganta si meriah. Tepuk tangan si meriah man Sembiring mergana, ya. Silakan. Kami pertua Bapa Geri Tarigan, meriah ukur kami, pengakun kami 3 juta. 3 juta rupiah, arah bapakku Tarigan. Uis ulihken kami. Sangket ke lebe, sangket ke lebe, lenga pe beriken. Lawat si mulih, lenga sangket. Oh, enam, enam. Oh, sangket lebe. Oh, enam tanah pasu-pasu Tuhan. Ya. Kam, lah sehat kam dua, Nora. Bujur. Bujur. Aloken panitia. Aloken ulihi. Iya. Enggo banci kam kundul. Terusken kam pertua kami. Selanjutna. La je Nora pertua. Kam pe sekal denga. Erkiteken kurang ndai kesehatan. Oh, kurang kesehatan. Iya, iya, iya. Erkiteken demam ndai, ya, Bang. Weh. Kami ndai sekalak si mewakili, lang padan ndai kami berkat ku jenda. Aku kuidah kakap ganteng ka nguda dengan tah sekalak dengan kita gua. Ya, Pertua, belasken Pertua. Jadi kami jenda, Pertua Jansen Bukit, meriah ukur kami ndai sada jabu, erkiteken aku ngenca jenda, bicara tambahina ndai kari tengah jabu kurangna kami jenda meriah ukur kami lebe ikataken kami 3 juta. 3 juta. Pertua Bukit Mergana. Enda ya uis. Enda uis. Lampas sehat man bibi rumah. Ue, sehat-sehat kita kerina. Tuhan si masu-masu. Jadi uis enda iulihken kami saja man panitia, Bang. Uis iulihken. Iya, bujur. Man panitia. Bujur Pertua. Iya. Semangat melayani. Iya. Apai kakam? Iya, deh. Ya, dan ndai beruruten bas BPMR nari lebe nina. Jadi aku diaken Bapa Dea Meliala mergangku. Iya. Nah, jadi nggo ersada arih kami ras Nora, maka akuken kami 4 juta rupiah. 4 juta rupiah. Sibayak Sernembah, iya. Meliala mergana. Jadi lit ndai tenah bas anak kami, anak perana dengan, nggo tah nukar permen ya. Oh, oh, kila. Permata. Arah proposalna ndai bereken 1 juta rupiah. 1 juta. Rupiah ise gelarna kila? Oki Jan Prianta Meliala. Oki Jan Prianta Milala. Oki Janta, labo Ginting ya. Iya. Milala. Bujur. Bujur. Ya, enda tambahken kami, kami enda uis. Tanda kesangapen. Kena uis man kami, gelah ersada arih kami, baba kami uis enda belas kami cariken. Oh, iya. Baba. Ai, baba, baba. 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 Bujur. Sada tetap arih. Iya, sehat-sehat. Mejuah-juah kam, pertua ras nora kami ras anak-anak. Tambah-tambah rezeki. La lit si banger-banger. Iya, lanjut. BPMR lit kam je BPMR? BPMR, enggo keri? Keri. Lanjut. Terus kudu bas pertua. Pertua. Ah, iya. Iya. Apa ikena? Duana kam. Labo dalih. Sekali dua, sekali. Cek, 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 cek. Duana kam, duana kam pertua. Duana pe labo dalih. Oke. Ya. Kurang kanan kam sitik pertua. Weh. Iya, gelahna pas, iya, iya. Oh. Ya. Apa ikena lebe ngerana? Ya. I jenda bas kami pertua Beni Ginting, bas kami sada keluarga, enggo sada arih kami ras Nora, iakun kami jenda 10 juta. 10 juta pertua. Bapa Beni Ginting. Ginting mergana. Ya, enda kami uis. Uis. Uis kehamaten tanda kinirsadanta kerina bas perpulungen Tuhan. Ya. Ya. Terusken. Kami pe jenda erbelas, enggo meriah ukur kami, ipersembahken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Janari naras, Bapa? Ras sada nari, enda enggo masuk kari man bandu kam ku rekening panitia, anak kekelengen i tengah-tengah jabu kami, Wanda Meprensi Beru Barus, e pe enggo masuk ku rekening panitia 3 juta. 3 juta, i bas anakta, Permata, Wanda. La Permata, la Permata. La Permata? Lang, lang. Oh, masuk, enda bi. Enda ndai kuak Permata bi. Aku dah enggo Moria pe pagi tetap nge Mei Permata gelarku memang. Ue. Bujur, Tuhan si masu-masu, iya. Isehken kami uis kehamaten, kinirsadan, gelah kam tetap sehat mejuah-juah i bas keleng ate Tuhan. Amin. Enggo banci kam ku inganndu. Ya. Bujur. Ya, lanjut. Terusken pertuanta. Di pertua. Ya, senina, Karo mergana, turiken ukurta. Bujur, bujur senina. Kami sekeluarga, meriah kal ukur kami i bas pembangunen gerejanta, i bas paksa enda enggo erdalan alu mehuli. Jadi arah keriahen ukur kami lebe, lit enda tenah anakta Permata si Angel, ia tamana 2 juta. 2 juta, Angel Beru Karo, Beru Bukit. Ya, Beru Bukit. Ya. Jadi, e maka kami, aku bapa lebe, kuakuken lebe, 10 juta. Adi 10 juta. Kari, silakan. Ya, ya kemberahen, turiken. Bas aku nari pe, Nora, tambahi kami ka 5 juta nari. 5 juta. Norata, tambahenna. Sentabi kal uis baba kami, senina. Weh, sangken lebe senina. Sangken lebe uisna, iya. Sangken kelebe bandu. Tanda kehamaten, lit kari sura-sura diulihkenndu, labo dalih, Tuhan si masu-masu saja genca, gelah kam pe sehat mejuah-juah, i bas keleng ate Tuhan, bage teguhna uis e, bage teguhna persadanta kerina. Anakta si diberu ndai, bangku uis pakna ka, dondu. Iya. Iya. Lit tenah Angel. Ya. Sangana ipersiapken uisna. Weh, enda persiapken uisna. Tah lit gia pagi sura-sura, maka enda pagi, ia pagi i bas jumpa sura-surana. Ya, ialoken orang tua. Ya, sehat kam, pertua kami ras Nora. Tetap cirem kata rupaksa pe. Oh. Iya. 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 Apai tepuk tanganta si meriah? Tepuk tangan si meriah man keluarga pertuanta Bukit Mergana. Iya, man kam. Ayo, enggo banci kam nujur sina. Pertua kami sehat-sehat, kam kerina sada keluarga bage pe anak-anak kerinana. Iya. Amin. Lanjutken serayan Tuhan. Mari. Iya, lanjut. Apai pe kam lar nubahan, mari. Apai pe banci, si apai pe banci. Iya. Sebutken gelarndu. Ya, bujur, gelarku Diaken Salmon Bukit. Ya. Enggo sada arih kami, sumbangken kami 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. I bas Bukit Mergana. Iya. Enda ia uis arah. Uis ulihken kami. Oh, iulihken uis nina. Ya. Apai tepuk tanganta si meriah. Tepuk tangan si meriah. Bujur melala. Sehat-sehat kam. Iya, Bukit, keluarga Bukit sehat-sehat. Lanjut. Ya, terusken. Ya. Diaken. Oh, pertua. Pertua. Ah, ja naras ndai kin, la je naras. Tugas luar. Oh, tugas luar. Oh, dinas luar ia sangana. Iya, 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 iya. Tugas luar. Dinas luar. Iya. Labo, bismillah si kuar-kuar sekarang makan besok keluar ya. Nah, dinas luar. Ya, ya, pertua. Jadi, aku kupersembahken 2 juta. 2 juta. 2 juta. La lit tenah, pertua? La lit. Oh, enda. Enda uis. Enda uis man kami. Enda kuulihken. Iya. Enda tenah duri. Tenah pertuanta uis iulihkenna. Apai tepuk tanganta? Tepuk tangan. Man bujur melala. Nandenta pertuanta. Ya. Lanjut. Enda. Arenda. Iya. Ya. Bujur, kami enggo ersada arih kami rumah. Aku diaken Bapa Yoki Bukit, sumbangen kami man gereja 3 juta. 3 juta. I bas serayan Tuhan Bukit Mergana. Iya, enda uis. Enda uis. Uis enda ulihken kami man panitia. Iya, iulihken man panitia. Iulihken man panitia. Ya, bujur. Enggo banci kam Bukit Mergana, Karo Mergana. Mulih ku inganndu. Ya. Ya, Mak, ai kam belaskenca. Ah, iya, Mak, nak kuidah kene. Iya. Kami keluarga naras Bapa Ginta, aku diaken Neti Uliani Beru Tarigan, Bapa belaskenca. Ya, naras. Apa tidak apa? Ah, ya. Maju. Ersada ndai arih kami, meriah ukur kami, jenda belasken kami 4 juta 400. 4 juta 400. I bas narasta. Iya. Meriah nge ukur kami, tapi uis enda iulihken kami. Iya, iulihken. Bujur. Bujur melala. Sehat-sehat. Enggo banci. Sangap mencari. Tuhan memberkati. Amin. Iya. Lanjut. Enggo banci kam kundul. Bujur. Ya, kami i bas keluarga naras Bapa Breta Pandia. Meriah ukur kami sada jabu, ipersembahken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. I bas narasta Pandia Mergana. Enda uis. Pandia, lang dia. Pandia, lang dia. Iya. Pan. Uga nge enda uis enda. Uga uis enda. Babandu mulih. Uis enda iulihken kami man Iulihken. panitia. Iulihken man panitia. Ya, Tuhan si masu-masu. Tuhan si masu-masu. Enggo banci kam kundul. Oi, kai pe pade naras? Iya. Lanjut. Iya. Bujur ninta man Tuhan, kami gelarku Pertua Karnedi Ginting, enggo ersada arih kami bas tengah jabu ipersembahken kami guna pembangunan gereja Runggun Bukit 5 juta rupiah. 5 juta rupiah, apai tepuk tanganta? Iya. Jenda lit titipen kakak sintua, isi senari jenda berekenna sitik guna pembangunta 6 juta rupiah. 6 juta rupiah. Enem gelem. Iya, enda lit uis. Iya. Man kena duana bage pe, man kakak. Iya. Sehat kam mejuah-juah. Enda uis. Tetap ersada arih, ersada kata, ersada arih. Ersada kata, ersada arih. Lit enda uis. Iya. Enda sebagai kenang-kenangen, si megara enda baba kami si Eda ulihken kami man panitia. Oh, bage? Iya. Oh. Bujur. Ai si megara kal ate Nora tenda ngena nake. Si Sembiring ulihkenna. Si megara babalah, baba. Oke, enggo banci kam kundul. Apai ka kam selanjutna? Iya. Bujur i bas kesempatan enda, jenda kami tedis, keluarga naras Bapak Obrina Bukit, aku diaken Setia Dewi Beru Sembiring. Jadi, enggo ersada arih kami erkiteken pasu-pasu Tuhan, ipersembahken kami guna pembangunan gereja 6 juta rupiah. 6 juta rupiah. I bas narasta Bukit mergana ras diakenta Beru Sembiring. Iya. Lit tambahna? Ndai tenah arah keluargata, anak kekelengen, diaken emeritusta Nande Desi, erkiteken kesibukenna, e me gelarna Aswar Bukit, iberekenna pengataken bujurna man Tuhan guna pembangunan gereja 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Aswar Bukit, ya. Iya. Enda lit uis. Aswar Anas, 3 juta. Ya, enda bereken kami man bandu uis si nteguh. Janah keriahen ukur kami baba kami uis enda. Baba. Iya, baba. Ai, labo dalih. Sehat-sehat. Sehat-sehat. Kerina keluarga. Makesa. Makesa. Ya. Tetap semangat. Sada kata, sada ari. Sada ari. Lanjut. Iya. Duana pe labo dalih. Dua pe labo dalih, mari. Kiri kanan kena. Iya. Ya, mari, mari. Bagi perik si dua-dua. Ya, adi asa target untuk pembangunan gerejanta enda enggo sehken kami 10 juta sanga empat tahap. La kurang pasu-pasu Tuhan nandangi jabu kami, ipersembahken kami buena 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. I bas pertua? Bapa Femila. Femila, 3 juta rupiah. Iya, enda lit uis. Ilanjutken kami denga kah? Ya. Lanjut. Ya. Jadi jenda kami i bas keluarga, aku pe diaken Industri Tarigan, enggo kami arih ras Nora, jenda ibereken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Rupiah. Iya. Janah cawina enda iulihken kami man panitia. Iya, iulihken man panitia. Oh iya. Iya, sada iulihken, sada ibaba. Iya. Sehat-sehat kita kerina, bujur. Bujur, iya, ilanjutken ka. Tuhan si masu-masu. Ya, bujur ninta man Tuhan. Aku diaken Nande Riko Beru Sembiring. Enda enggo ersada arih kami maka naras me si melaskenca. Oh, naras. Iya. Ya, naras. Beru Sembiring enda ndu biasana ersikap ia kata. Lagi aku melaskenca. Uwe. Enggo meriah ukur kami, janah enggo sada nde arih kami, iban kami enda 4 juta rupiah. 4 juta rupiah. I bas narasta, ras diakenta Beru Sembiring. Iya, iterusken. Iya. Uis langsung. Uis pake lebe. Iya. Kari cara belas kam kerina maka lit kari sura-sura ulihken, kari kam erbelas. Kari kam erbelas. Gelah tatek kam lebe kerina, tatek, tatek kam lebe kerina datas. Oh. Iusi. Lanjut. Iya. Bujur ninta man Tuhan, kami pe i bas keluarga naras Sinuhaji mergana, janah aku pertua Juita Sari Beru Ginting, enda kari naras kari melaskenca ersada nge enda cakap kami. Ia Karo mergana, adi kam kin punas jaji si empat, turiken dage empat kesunduten. Ya, bujur. Jadi, enggo ersada arih kami kerna pembangunan gerejanta, iukurken kami 3 juta. 3 juta rupiah. Aku kena rasta aji sempat tading sada bas ia maka 3 juta. 3 juta rupiah. Enda lit uis. Man kena duana gelahna ersada kata, ersada ari. Sada ari. Sehat mejuah-juah. Lanjut. Iya. Bujur ninta man Tuhan. Enda sitik lit perlucuna akap kami. Oh, tawa, tawa kita lebe. Oh. Tawa kita lebe ndai. Ha, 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 ha. Jadi perlucuna lucu gua bila naras. Sekali lagi, gelah meriah siakap, tawa kita. Ha, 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 ha. Jadi, ise si lenga tawa lenga sehat. Tiba lebe naras, tiba lebe. Lenga tawa kuda kerne. Ya. Tawa kita lebe pe man enda, sada, dua, telu. Ha, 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 ha. Ya, silakan naras. Ya, jadi arih kami ras nande i tengah-tengah jabu, piga-piga si minggu si lewat. Oh, pertua. Arih kami enggo 4 juta. Ma bage, seh kami i jenda, turah ka ukurna, tambahi 1 juta nari nina. Iya. Seh ka das, tambahi 1 juta nari, jadi 6 juta. 6 juta. Uai. 6 juta rupiah. 6 juta bas pertuanta. E maka lucu, iya, bas pertuanta. E maka lucu. Naik-naik sada. Uai. Tambah-tambah sada. Iya. Labo dalih. Tambah-tambah rezeki, iya, pertua. Tambah-tambah rezeki. Tambah-tambah rezeki bage ka pagi, terus pertambahna. Naik sada, naik sada, naik sada, terus naik. Amin. Lanjut. Jadi bujur lebe i bas kesempatan enda, kami keluarga naras Bapa Lola. Erkiteken dua ndai kerja adat, aku ngenca ku jenda. Aku Diaken Susianti beru Sinuhaji. Jadi enggo arih kami ndai maka reh nina naras, sumbangken kari 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. I bas naras-naras pertuanta, ya. Beru Sinuhaji. Jadi bujur ninta man Tuhan, i bas kesempatan enda pe kami hadir i bas paksa enda. Gelar kami Pertua Noflina beru Bukit. Jadi ersada ndai arih kami, sumbangken kami i bas paksa enda 3 juta. 3 juta. I bas seranta beru Bukit. Tuhan si masu-masu. Bujur ninta man Tuhan, kami keluarga naras Bapa Ememia Tarigan Silangit, janah aku Pertua Debiwati beru Ginting Suka. Janah meriah ukur kami kerna pengumpulen dana pembangunan gerejata enda, ipersembahken kami buena 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. I bas seranta beru Ginting, ras narasta. Ya, terpuji gelar Tuhan, kami arah keluarga pertua Bapak Cio Barus, enggo kami arih-arih ras Nora kenca mulai lit rencana fundraising enda, makana meriah ukur kami guna pembangunan gerejata, sumbangken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah, i bas pertuanta Barus mergana ras Nora, Tuhan si masu-masu. Kami enggo sada arih tengah jabu. Bas keluarga? Bas keluarga Pertua Yunus Sembiring. Iya. Ula pada seringken pertua e. Beru kai kin kam, Nora? Beru Karo. Ih, turangku ka kepe, beru Karo. Biasa beru Karo lo neringken, biasa misalkan, nina bage, enda, nina bage. Ya, ya, Nora, ya, turang, ya. Ukur meriah ukur kami, persembahken kami 10 juta rupiah. 10 juta rupiah. Iya, seranta Sembiring mergana ras turang beru Karo. Iya. Lit tenah. Jadi lit denga nge enda titipen anak-anak, mungkin tah enggo bas YouTube ndai sekitar 3,5 juta anak-anak i tengah jabu, empatna enggo ersada arihna, kami pe ikut muat bagin, Pak, nina, tapi adi langa kari iberekenna senna, mungkin arah aku. Tapi sitik sada nari ka nuan kola ku enda 76.000. Jadi kutambahi ka ate ku 7 juta 600 nari. Lah, enggo sada arih. 7 juta. 7 juta 600. Erkiteken kol gepeng enggo banci potong. Ai tambah-tambah bagi kilona impal. Amin. Oh. 3 kilo bagi sada batang, 4 kilo. Iya. Oke. Kami pe bas keluarga Pertua Badi Sinuhaji, erkiteken pertua ndai lit dahinna ku Pekanbaru, maka aku ndai mewakili, enggo ersada arih kami, arah kami keluarga Sinuhaji mergana, 3 juta. 3 juta nina Nora, erkiteken pertuanta ku Pekanbaru ngelegi minak sawit. Mulih pagi jah nari, tambahina pagi. Iya. Ma bage ri, Nora? Ma ngelegi minak sawit ia ku jah ri? Iya. Ya, bujur i bas kesempatan enda, jadi kami pe jenda erbelas i bas keluarga Bapa Rai Sinuhaji. Jadi, enggo nde ersada arih kami, ipersembahken kami guna pembangunan gereja enda, ipersembahken kami sada keluarga 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Iya. Cabinken uista. Iya. Lit denga kam? Lit denga. Lit? Lanjut. Ku lebe kam, ku lebe kam. Gelah idah. Tengah enda, labo dalih. Ue. Kita siaran langsung ku TV One. Ue. Bujur ninta man Tuhan i bas perjumpanta bas wari si sendah. Kami pe i bas keluarga Bapa Yugen Bukit, iakuken kami guna pembangunan gerejanta 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Langsung kundu Nora lebe tambahna lang? Enggo arih? Enggo arih. Oh, iya, iya. Bujur, bujur pertua. Ya, kami keluarga Diaken Darmendra Tarigan. Bintang film kepe. Ue. Iya. Saja. Nasional. Nasanti hitose hamtopia. Ya, belasken, teman. Bas paksa enda kami sekalak menghadiri acaranta enda erkiteken Nora kurang kesehatenna. Amin bage gia, gelah Nora cepat sehat. Aku Amin. Kami 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Dari Bollywood. Dharmendra. Iya. Ya, bintang film masa lalu. Iya. Masa kini, uis Shah Rukh Khan. Ulihken kami man panitia. Ulihken? Iya. Ya. Akap kami ope denga kam nusur, ntah lit sura-surandu si ngulihken uis, banci kam erbelas. Erbelas. Kami pe anak uis iulihken kami. Ya, aloken panitia. Iya. Adi babandu pe tendu mulih, baba pe mulih lah, meriah ukur panitia. Meriah ukur. Meriah ukur kami. Iya. Ban katandu, iya. Ban katandu adi ulihkenndu, maka ertambah-tambah kari pasu-pasu Tuhan banta. Kami pe meriah ukur kami, ulihken kami uis enda. Iya. Bujur, bujur, bujur. Tuhan si masu-masu. Ya, go. Enggo kam kerina. Oh, enda, enda, sada nari. Lit denga? Kami pe sura-sura kami sada jabu, ulihken kami uis enda. Iya. Ya, aloken panitia. Pertuanta pe ulihkenna. Kol 76 ribu ndai lang me? Lang. Lang. Oke, ela ulihkenna dake. Ya, bujur man bandu kerina. Bujur man bandu kerina serayan Tuhan. Sehat-sehat kita kerina, sada kata, sada kata, sada ari. Burung merpati, burung tekukur. Cakep. Mencari benih di tepi sumur. Cakep. Selalu hidup bersyukur anak bukit agar hidupnya semakin makmur. Iya. Tuhan si masu-masu. Enda ilanjutken ka ku ja kita, kila. Iya, bagenda, jamta gundari enggo tengah 2. Lang, tengah 1. Tengah 1. Oh, tengah 1, ri? Wah. Biasana nina kubegi, adi kuta bukit jam 12 enggo man. Bage kin? Ue, erkiteken jah mis pantek matawari nina melas juma. Cegua. Mis lampas melihe nina permen. Cegua. Maka gelah ula kumat penakit mahta, amanken lebe pulu tengah nina. Cocok. Panitia, pas kata kami, panitia. Man kita lebe, gua kin nina seksi konsumsi. Konsumsi anak beruta si nterem bas ingan enda. Man kita lebe. Man bandu anak beru kami, enggo sikap kari buah nggala. Enggo nina. Enggo sikap bandu mula kerina. Enggo nina. Man tambah nge bandu. Mari dage baba pertoton mari. Ise baba pertoton? Kuakap kam nde pertua ka pe, anak beru Tuhan mereka. Ya. Maka akap kami, mari ketua klasis Medan Deli Tua, kalimbubu kami Ginting mergana, mari. Babandu kita lebe bas pertoton. Pertoton guna mbuat gegeh, gelah gegehna kita kari erbelas, mari, pandita. Iya. Adi pandita enda usur kudah bas YouTube, ia khotbah usur mereken pencerahan-pencerahan man banta kerina. Ya, erbanca kita usur tawa ras meriah ukurta. Ya. Sope langa ertoto, kuakap lit erbelas ate perwakilen Bob. Mari ntisik dage nia, Pak Kepala Desa. Lang, Bob, Bob, baliken ita. Kam pudin saja, nakku. Sekalian. Ayo, ayo, sekalian baliken ita. Iya. Iya, dem kehamaten bapa nande turang senina, i bas paksa enda hadir perwakilen Bob Mamana Sitepu, anggota DPR pusat nari. Ya, Karo mergana, arah perwakilen jenda, bage pe hadir si beru Karo, duana kai, sada Sitepu mergana, sada beru Sitepu, e me Putri Badi Kenita beru Sitepu, anggota DPD Republik Indonesia. E maka paksa enda, tepuk tangan kita man orang-orang pusat si hadir bas paksa enda. I bas persuruhen Tuhan menahang kal langkahna reh ku ingan enda guna erbelas, e maka persilahken kami. Ya, bujur man banta kerina, enda ndai erkite-kiteken lit kesibuken bas kekelengenta Bob Andika Mamana Sitepu, lit ndai kegiatan sosialisasi pemilu i Tongging, jadi enda ndai singgahkenna saja man bangku, lit ndai titipenna, ngatakenca ia, bagenda ngenca lebe lit penampatna guna kiniulin gereja GBKP Runggun Bukit. Ipesehna ndai buena 10 juta. 10 juta, tepuk tangan man kekelengenta Bob Andika Mamana Sitepu. Enda cash. Cash. La si bon-bon. Mari, bendahara, aloken. Karetna pe je denga. Je denga, lang aku ngaloken jata. Iya, bendahara. Seksi buku, juru lelang, mari. Enda langsung cash, nakku. Ya. E denga kal buat bas ATM nari, mari. E maka kilat denga ia. Kecek, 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 nina. Langa bonde kubuka kal keret. Langa? Denga. Oh, jadi lanai padah kira kami, ri? Cuba beligai. Iya. Iya, ngompas ya. Beligai kena panitia, kurang kari ngata kena. Weh. Kari kataken kurang 10 juta, nakku. Ya, toh. 10 juta kurang, Pak, yang kari. Bujur. Titip salam man Bapak Bob Andika Mamana ya. Bas kami kerina panitia bage pe ras masyarakat Kuta Bukit ras kerina runggun gereja. Tuhan si masu-masu pendahinna. Ya. E maka terusken ku perwakilan bas beru Bukit, beru Sitepu nari. Persilakan. Shalom. Shalom. Yang terkasih Bapak Ibu Pendeta, yang terkasih teman-teman panitia penggalangan dana pembangunan GBKP Desa Bukit, yang saya kasihi seluruh jemaat GBKP. Shalom, ras mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah. I jenda aku mewakili Bu Doktor Badiken Ita beru Sitepu, anggota DPD RI Provinsi Sumatera Utara nari. Kebetulan sange lit piga-piga teman arah panitia mbere proposal guna pembangunan gerejanta. Jadi, kupesah sange man ibu. Jadi kebetulan ibu pada hari enda banci hadir ras kita i tengah-tengah enda, erkiteken lit kegiatanna i luar kota. Jadi, ndai aku enggo komunikasi kang ras beliau, beliau ngatakenca ndai, nanti tolong dilihat situasinya bagaimana keadaannya di acara penggalangan dana nina. Jadi, siap, Ibu. Mungkin idahndu, nakku. Gua, Pak. Situasi bas penggalangan dana, ma idahndu? Situasi nai enggo ku idah. Kurang 2 miliar nari, nakku. Agak kocak dan seru. Jadi kari aku labo pang mesehsa i jenda sekai penampat arah ibu nari, tapi sekali mis kuhubungi beliau guna untuk pembangunan gereja GBKP Desa Bukit. Em kata arah kami nari, bujur. Bujur. Jadi, anakta enda, enda memang kebetulan anak kami, Sitepu mergana, permen Ibu Badiken Ita. Jadi ia enggo idahna situasi, gambarna lebe, cekna, e maka fotona, e maka sekali teleponina bibina, bibi ngudana. E maka sekali kari dung kita man, enggo ia erbelas. Ertima kita ntisik, bage kin ia. Ya, bujur man bandu duana, anak kami. Ya, sampaiken kari man Ibu Badiken Ita. Labo dalih sekali teleponindu. Enggo kari katana, mis kam erbelas. Kuakap dung kari senina. Weh. Dung, dung. Yakin kita adi beru Karo ras Bapak Kabupaten, adi Kabupaten. Weh, enggo dung. Adina lit lah, Bang. Lit. La banci pulkos. La banci kepulang kosong. Iya. Enda pe enggo iserahken ka uis, enggo isangketken. Iya, apai tepuk tanganta si meriah. Tepuk tangan si meriah. Man banta kerina. Bujur melala man kam. Man kita lebe. Langsung saja, ibabandu i bas toto makan siang. Ya, mari ras lebe kita ertoto guna ngaloken pergegeh i bas pangan inemen si enggo sikapken, ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kerina acara si enggo lakuken kami, guna mbangun kula ni Kristus arah tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Bukit. Enggo latih daging kula kami, Bapa, ate kami, sope lang iterusken kami acara enda ngaloken pergegeh i bas pangan inemen si enggo sikapken, Tuhan si masu-masu, bage ka pe si enggo ersikap, erlatih-latih nikapken pangan inemen bas paksa enda pe tuah pasu-pasu sangapen jadi man bana, raduken kami kerina pe si enggo muat bagin, bage pe si enggo leben mulih, raduken pe si la ras-ras kami pulung i bas ingan enda, kerina tambah pujin kemulian tambah-tambah kesangapen si enggo ialokenna, bage pe si enggo ka banci ia ikut muat bagin bas paksa enda. Bage me pengarapen kami, Bapa, enca dung kari ialoken kami pangan inemen enda pe, iterusken kami acara, je pe hadir Tuhan, gelah di luar gegeh kengasupen kami pe, jadi kesaksin kari si lakoken kami, tambah iman kiniteken kami, arah dahin si iberekenndu man kami, guna idahiken kami bas wari enda. Enda me dage toto kami, Tuhan, man minem kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Amin. Bujur Pandita. E maka kami man bandu panitia, arahkenndu lebe. Kita kerina tamu undangen, arenda ilayai kami tamu undangan, meja sada, ras kerina pendeta, pendeta klasis, pendeta runggun, arenda kita kerina ras naras Nora ya. Silakan, Pak Ma. Ya. Iya, informasiken kami man kam kerina tamu undangan bage pe pendeta i meja sada sebelah kiri, ya. Man kam kerina jemaat enggo banci inikmatindu. Iya, mejanta lit telu. Bas meja sada kari kam kerina serayan Tuhan, pandita. Ras tamu undangan. Undangan kami kerina. E maka kari bas meja dua kari serayan Tuhan, meja telu kari bas kam kerina kam perpulungen. Iya. Kai pe la kurang. Iya, e maka janah-janah kita man, uga kam dua di si perende bintang tamuta. Banci. Iya. Ise kin bintang tamuta si enggo ersikap-sikap ia si iya. Nande Ginting tah Mama Nangina. Apai nge enda? Kuakap pe ntah Nande Ginting lebih sekali si lebuh ya. Iya, langsung saja man kam kakak kami, Julia Kristi Beru Ginting. Juli? Julia Kristi Beru Ginting. Juliarti? Julia Kristi. Oh, Julia Kristi. Julia Kristi Beru Ginting. Iya. Mari permen, reh kam ku jenda. Gelah ipersembahkenndu sada dua buah lagu dan seterusnya. Cih. E maka langsung saja man kam bintang tamu kami. Naima Serenia Beru Girsang. Cek. Cek. Cek, cek. Iya. Sope kam kerina man. Jenda aku babaken sada dua lagu man bandu kerina. Manjar-anjar pangani kila bapa nandai mama ras mami kam kerina. Ya, langsung saja kasih kuncinya. Bagi perturah, turah bunga teratai, cibalate. Ku teruh ningen la seh uratna, ku datas Ban laguna, Pak. Enggo abi kocak si ban. Ya. Ya, enda ersentabi kami man bandu kam, Bapak Pandita kami, ntah Ibu Pandita kami. Enda sekali enda lagu kocak ban kami. Pak? Oh, lenga lit, ia, apai kam nande Tigan? Ia merasa kam nande Tigan, ya. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iya. Apai tepuk tanganta si meriahna man nande Tigan enda? Naima Serenia Beru Girsang. Ya, luar biasa. Ai, ula kam lebe si mulih-mulih. Gedang denga kal nge enda acaranta, lit denga ka kari bintang tamuta, lit ka kari Sayoga Perangin-angin, lit denga kari Julia Christie. Bage pe kari, man kam Kila Gumeren denga kam kari Kila. Ih, uga nge kacamata nduena. Bas tahap kedua enda, aku kupake kacamata kuda. Nandai, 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 gua nge. Kacamata Soekarno biasana dua lapis, enda empat lapis, iya, idahna kena gajut perpulungen gundari nari. Gelah mengimbangi Gen Z, ya. Mis idah, gundari pe kuidah dompet si bas tasna Bonia si Kaisa na bas. Tasna ka je lit ka umpamana Hermes enggo kutesen na bas. Enggo kuidah gundari e. E maka arah ciremna enggo kuidah e permen. Iya. E maka kuakap enggo banci sibenaken me. Sibenaken lah. Sibenaken. Sibali sada pantun. Pak Happy karo-karo ke kede membeli gula. Cakep. Cakep nindu. Cakep. Saat pulang singgah di gereja. Cakep. Cakep. Sesi kedua akan kita buka. Mari kita sambut dengan sukacita. Tepuk tangan buat kerina. Iya. Ndai kam enggo man me bage permen? Enggak, enggak, enggak. Oh, aku pe enggo ndai keting kel permen. Kuidah ndai. Iya. Bengkona pe telu ndai ntabeh kel. Kuta ntah la ka pernah bage. Kuta ntah ai la pagit-pagit, lomok-lomok, ras tasak telu. Maka Moria. Enggo kam ndai kereman, Moria? Gelah nusur nakan te, kuban lebe sada lagu, gelahna kari nusur nakan ndai. Bahan ya, bahan ya. Erbelas pe kari enggo ntabeh siakap ya. Ikutindu kari. Begiken kari, siban kari gerakenna, gelah mis kari nehseh nakan ndai. Laguna sederhana saja, permusik sangana, ban musik sangana ia man, melihe ia. Nah, laguna kari bagenda. Apai kam si tengka BPK? Bayi Panggang Karo. Iya, arenda me. Pagit-pagit. Apai si tengka pagit-pagit? Tengka. Setunta. Tasak telu. Kerina? Siban laguna lebe. Adi bage. Ya, siban laguna lebe, gelah nusur lebe, nima-nima pemusik tepe. Ya, laguna bagenda. BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Ntabeh, ntabeh, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Enggo sidat, oke? Adi enggo sidat kari gelah siban gerakenna ya. BPK lebe ya. Ya, telu, telu, dua ya. BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Belakang. Ntabeh, ntabeh, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Siban gerakenna ya. Adi BPK dah babi panggang. Ia kari, ia bage gerakenna, bage kalak manggang. BPK, BPK. Nah, oke. Adi tasak telu gua, tasak telu ia pas bage kalak kabang. Ya. Tasak telu enda. Oke kari. Adi pagit-pagit gua, pagit-pagit ipereh, oke. Berarti kari BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Tatap kan teman muslim dulu kerina. Ini teman dua ini dulu ya. Oke, Gusman. Ntabeh, ntabeh, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Cinder kita? Cinder ya, cinder ya. Aku dibelikan perkara baju kerina. Ya, aku bisa biar semangat kan? Ya. Gelah kita semangat ya. Ya, BPK, BPK ya. Telu, telu, dua ya. BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Senari. BPK, BPK, pagit-pagit tasak telu ras BPK. Tatap sita. Ntabeh, Jabu ras BPK. Tepuk tangan buat Taruna. Enggo nusur manuk rendang ndai ras Nilawati ndai. Mende bengkot tadi. Enggo nusur. Ya, adi bage kap kami, ya permen. Enggo kita rende ras kerina ngawanta. Kuakap enggo banci si lebuh, erkiteken jamta terbatas enda, nina ketua. Iya. Enggo nusur nakanta ndai. Enggo nusur lah. Enggo. Enda masuk kita ku termin sada denga nge enda situhuna. Oh, termin sada? Ue. Oh, ya. Ku perpulungen Bukit si Icabini. Ilebuhken kami kam sada-sada. Ya, lebuhken permen. Ya, man kam. Sita Beru Bukit. Iya, enda berlokasi i Bali. Bali. Nina. La jenda. Mari, reh kam ku jenda. Sita Beru Bukit. Kubacaken nge enda, enda Nora kuakap enda, Nora Diaken Salmon Bukit. Sita, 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 aca, aca, aca. Sita, Sita, Sita. Iya. Aca, aca, aca. Bapa reh, mari, Pa. Iya. Ya, lalu lanjut. Man kam, Caca Marisa Suis, sentabi kugelari kam ya, Bi. Ya. Caca Marica, hehe, Caca Marica. Nora, Diaken Hereson Mari ku lebe, Nora. Ya. Diaken Hereson Bukit. Ya, Diaken Bukit mergana. Ya, ilanjutken kami ka, man kam Rizky Bukit. Rizky Bukit. Rizky Ridho Tuhan Bukit. Iya. Arianto Milala. Arianto. Bapa Algri Tarigan. Bapa Aldri, mari. Mis kam reh kerina, ntah Moria pe ntah Nora si reh, ntah Mamre labo dalih. Nora Sariana Beru Sembiring. Ya, Beru Sembiring. Arah pertua Bapa Remon mewakili. Iya, loi. Oh, loi. Maka Bapa Harmoni Tarigan. Iya. Ku datas kam, ku datas. Ras Pertua Kenal Sembiring. Ya, mari ya, Pertua. Man kam si gelari kami, mari reh kam ku lebe enda. Enda. Alu Muhammad, mari kam si melebuhken ndai, Permata, Mei. Kam tegun perpulungen si Cabini nina kin. Ya. Mari, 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 perpulungen Bukit. Mari, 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 belasken dage katandu kerina. Iya, lenga kok sekali, lenga piga dah. Sekali nari lebuhken kami. Man kam Sita Beru Bukit, Nora Diaken Salmon Bukit, bage pe man kam Caca Marisa Suis, Nora Diaken Harrison Bukit, Rizky Bukit, Arianto Milala, Bapa Algri Tarigan, bage pe Sariana Beru Sembiring. Ya, mari. Ntah pe Pertua Bapa Remon mewakili, bage pe Bapa Harmoni Tarigan, bage pe Pertua Kenal Sembiring. Ya. Mari. Mari, mari. Enggo? Iya. Enggo kap debai, enggo. Oh, si Sariana Beru Sembiring enggo ibelasken waktu serayan nina, gua kin nge enda panitia. Enggo? Oh, enggo, oh, oke. Oh, ya. Ya. Enggo je kerina? Sada nari, ise? Mari, mari. Rizwan Bukit. Harrison Bukit. Bapa Alpan Milala, mari. Iya, enggo je kerina kuakap. Iya, man bandu panitia, bereken corong mit anak permen. Arah siap-siap kam lebe. Man kam panitia. Ketua panitia, mari, reh kam ku lebe enda guna encabini. Ya. Mari, sentabi man bandu ketua. Ras panitia kam piga-piga, mari. Weh, ras pandita. Mari, pandita. Ya, man kam Diaken Harrison Bukit, mari. Ya. Diaken Bukit mergana, mari. Ya, Harrison Bukit. Ja kam ndai, Diaken. Mari, mari, Diaken. Erbelas pe lebe banci. Iya. Mari, mari. Sekalian kita. Rison, Rison. Erbelas e. Apai kam ndai? Ya. Nake kam Nora ya. Ayo Rison, Rison Bukit. Rison Bukit, mari senina. Dekap gurah, Bukit nai deh, babana tasna galang kel pe deh. Mari, mari senina, mari senina. Kam nari sama timane, mari. Enggo kin ibabandu bekalta base. Ya, ya, ya. Ya. Banci arah ujung pe lebe banci. Ya, langsung saja, deh. Lande je, kemberahen. Ah, lebuhken ya. Iuisi kam kari ma bage kari maka metunggung. Mari, mari madu kemberahen. Bukit mergana. Nangkih kam ku pentas enda. Ue, Wis te Swiss nari mari. Mari, mari. Ya, ai kap kami, enggo banci ibenakenndu. Ya. Oke, permen. Ya. Kami arah keluarga Reski Bukit, enggo ersada arih kami, sumbangen kami 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Keluarga Rista Bukit. Iya. 5 juta. Enda mo icabinken uis man kam. Ya, bujur lebe sekataken man Tuhan, mejuah-juah dengan kita kerina. Jadi guna mendukung pembangunan gereja Desa Bukit, i jenda lit teman kami, gelarna Caca Marisa. Caca Marica, hehe, Caca Marica. Ja nari, teman? Ia Swiss nari. Swiss, oke. Jadi kami mewakilisa sumbangkenna 20 juta. 20 juta Caca Marisa dari Bukit. Iya. Thank you very much. Enda cash ya, jadi cash. Keluarga besar Caca Marisa gelah ipasu-pasu Tuhan. Iya. God bless you, Caca Marica. Thank you very much. Karena kontan diberikannya. Terima panitia. Ya, lanjut. Kami pe perpulungen sada jabu, ipersembahken kami 4 juta, janah lit ka anak i Medan nari Harmoni Tarigan, pe ndai enggo katakenna 1 juta rupiah. Jadi 5 juta kerina. Ya, 5 juta. 5 juta, ya. Bas orang tua 4 juta, anak Harmoni Tarigan 1 juta rupiah. Ya, terusken, senina. Ya, bujur bas kesempatan enda, kami mewakili turang kami Sita Beru Bukit i Bali nari, ia nyumbang untuk pembangunan gereja Bukit, buena 30 juta. 30 juta. Tepuk tangan, Sita Beru Bukit i Pulau Dewata Bali nari. Dungai pagi tenah kita, kena kita gawah-gawah ku jah retreat. Iya. Iya, lanjut. Enda cash ya. Cash. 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 Tidak laku bon. Panitia. Cash. Cash, cash, cash. Cash. Oke. Kami pe sada jabu, engkap Tarigan Silangit mergana, maka ipersembahken kami untuk pembangunan gereja enda 10 juta rupiah. 10 juta rupiah. Janah tambahi nina. Tambahi mami nina. Tambahi mami. Iya, mami. I jenda erbelas pe aku perban bibi sangai sekalak emeritus. Enci enggo lawes ia, pesanna sangai, dung pagi gereja enda. Mbue emas kutadingken nina me. Persembahken man bangku nina bage. Ya. Maka jenda persembahken kami, amin lanai pe ia rumah, bulan 8 si mbarenda, 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Ya, enggo tagani tagan-tagan ni iting, nini. Tambah 5 juta. Lit sada nari anak bas tengah jabu, engkap Algri Ripana Tarigan, nina ndai, 1 juta rupiah. Agri Tarigan, 1 juta rupiah. Iya. Ini juga pemberian dari nenek. Ya, Pertua Emeritus ta. Ya, sentabi man bandu kam kerina kekelengen kami Runggun Bukit, kami pe ate kami numbang. Saja kami pe jah sangana erban gereja. Kebetulan aku ka sebagai ketua panitia. E makana tanda meriah ukur ras mbelin pasu-pasuna man bandu kerina, kusumbangken 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Pertua Sembiring mergana, Berastagi nari. Ya, Berastagi keren. 3 juta. Bujur ninta man Tuhan, acara pengumpulan dana pembangunan gereja Runggun Bukit, janah aku asli anak Bukit. Ya. Janah kuidah ka jenda ketua panitia pe kalimbubu kami. Enda kataken kami bujur man bandu, ketua panitia. Latih-latih kam bangun gereja kami Bukit. Dibatalah kari si mereken kesehatan lalap nandangi kam ras turangku. Hadir kam kidah, enda kataken kami meriah kal ukur kami. Nggit kam ras kami untuk membangun gereja Bukit. Jadi enda, kami pribadi, Belasken, Pak. Bapak Alpan Milala, Ya. 10 juta rupiah. 10 juta, Bapak Alpan Milala. Sibayak si ernembah, 10 juta. Iya. Janah anak kami Alpan titipkenna 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Alpan, menyusul lagi nanti tambahnya. Bujur man banta kerina. Bujur. Ya, bujur bas kesempatan enda. Jadi kami bas keluarga Bapa Nisia Sembiring Milala ikut muat bagin guna pembangunan gerejanta. Jadi i jenda ibereken kami man panitia buena 10 juta rupiah. 10 juta. 10 juta rupiah. Bas Milala mergana. Rembang ka kin pe katikana ban Dibata, kam ka je Sembiring Milala ka gereja, ras ka kam je. Tambahi 10 nari ya. Iya, iya. Enda mantan ketua runggunku enda ma. Bage me. Ya, bre. Belas denga atena, dah kam, aku anak buah nambere enda. Iya, iya, iya. Terpaksa kuhormati ma, ndi, Bang. Meli tambah. Kak di Milala. Tambahi. Lang, lit titipen Juniawan Sebayang. Ya. Jadi tama 500.000 nina. 500.000. Juniawan Sebayang. Uis si mejile enda kubereken ka mulihi man kam panitia. Iya. Ya, panitia man bandu. Uis iulihken pertuanta. Iya, erbelas kam. Apai kam si ulihkenndu atendu erbelas kam. Si babandu pe atendu meriah nge ukur kami, ya. Babandu pe mulih meriah ukur kami. Tuhan si masu-masu, ulihkenndu pe riah nge ukur kami. Iya, sada kata, sada ari. Sada kata, sada ari. Lit titipen. Oh, titipen. Oke, silakan, kemerahan. Silakan. Bujur i bas kesempatan enda, nitip nde Bapa, engkapken Bapa Mida Barus, perban sendah waktuna nde hade la ia banci reh. Ikatakenna ndai, bereken kari sumbangenku untuk pembangunan gerejanta 5 juta nina. 5 juta. Bapa Mida Barus, bujur. Iya. Ya, lit denga. Kalak Milala biasa tambah-tambah ka usur banna, lit usur titipen. Ya. Enda lit dua bas kami, uis enda ulihken kami sada. Sada, sada babandu, labo dalih, sada kata sada ari. Dua urun dua kata. Ya. Kam kerina si deban babandu mulih? Ma bage? Ya, adi bage, bujur ning kami, banci kam mulih kinganndu, Tuhan si masu-masu, tambah-tambah rejeki, sehat kam kerina. Ya, Tuhan memberkati. Bujur ya, Bang. Ya. Bujur, Silih. Woi, Silih, woi, Silih. Ya, permen. Oh, permen beru Tarigan. Iya. Ja kam ndai permen. Nungkun bengkila, nina, ise nari nge si man lebuh nina permen. Iya, e maka ilebuhken kami man kam perpulungen Runggun Bukit si Icabini, Desa Bukit si Icabini, langsung saja man kam Pertua Emeritus Bapa Malemta, mari. Bage pe man kam Herma beru Sitepu, Kalimantan nari. Iya. Bage pe man kam Panglong Semangat Baru. Baru. Iya. Bage pe man kam Arisan Pendeta dan Detaser. Klasis Barus Sibayak. Bage pe man kam BPMK Klasis Barus Sibayak, Nande Ronaldino beru Bukit ras Bapa Endo Sembiring, mari kam kerina reh kam ku lebe enda. Ya, mari. Rangkutken kam ras BPMK. Ras piga-piga kam dikekeng kami, lebuh kami. Nande Ronaldo. Beru kai? Enda. Beru Bukit. Beru Bukit. Nande Ronaldo. Salah satu bintang Piala Dunia. Mari. Reh kam ku lebe enda. Sekali nari ibacaken kami, Pertua Emeritus Bapa Malemta, Herma beru Sitepu, Pertua Juda Milala. Ya, Pal. Kam pe, Pal. Oh, udah, sorry, sorry. Panglong Semangat Baru. Ya, Semangat Baru, enda. Enda impalku, enda impalku, Ginting mergana. Arisan Pendeta dan Detaser Klasis Barus Sibayak, BPMK Klasis Barus Sibayak, Nande Ronaldino beru Bukit, bage pe Bapa Endo Sembiring, mari. Nande Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldo. Ronaldo atau Ronaldinho? Ronaldo panitia gua kini. Ronaldo salah. Ronaldo. Sentabi kal, Bibi. Mari, turang. Iya. Iya. BPMK enggo datas. Matius Bukit. Matius Hernandez Bukit. selaku anggota DPRD, mari. Mateus Hernandez Bukit, e me teman Ronaldo Bukit. La ketadingen Ronaldinho, rikut ras Messi, mari. Ronaldo enggo datas? Ya, Mateus Hernandez Bukit. Anak pupus Edi Suranta Bukit, anak kami kempu, mari, enggo je perwakilen? Ya. BPMK Barus Sibayak. Mari Pandita, nangkih kam. Iya. Arisan Pendeta dan Detaser Klasis Barus Sibayak. Arisen? Ue. Ya, mari, kam si ikut arisen. Si lenga galarndu arisenndu, mari, nangkih kam. Bapa Endo Sembiring. Bapa Endo Sembiring. Enggo? Enggo. Enggo kerina datas. Arisen, arisen. Pertua Emeritus Bapa Malemta. Enggo. Herma Beru Sitepu. Enggo. Panglong Semangat Baru. Enggo. Arisan Pendeta dan Detaser, Klasis Barus Sibayak. Arisan Pendeta dan Detaser. BPMK, Barus Sibayak. Klasis Barus Sibayak. BPMK, enggo. Arisen, arisen. Ena nari ngenca. Lit kam je Detaser. Arisan Pendeta dan Detaser Klasis Barus Sibayak, bage pe kam BPMK Klasis Barus Sibayak. Ya, sangana bas dalan dapet tiga dia. Ai kuakap silanjutken saja, ya, uang ena. Lanjut. Ya, langsung saja, ndih. Ya, man impal kami. Semangat baru, semangat baru. Sehat selalu. Ya. Titipen Panglong Semangat Baru, biru-biru, temanta ndai. Kataken ndai 2 juta. 2 juta. 2 juta rupiah. Panglong Semangat Baru, biru-biru. Iya. Oh. Merah-merah. Iya. Gue merah-merah. Iya, lanjut. Ya. Aku, ya, kami nggo ndai arih bagi kata ndeka, iya, kata impal ah ndai nge, mbue denga ka dahin si deban. Iya. Bas gereja si deban pe, kami 3 juta. 3 juta. Juta. Bujur. Ya. Ya, man kam Pertua Sepril Barus. Ya, mis sabinindu. Lanjut. Ya, jadi lit enda si ibaba kami, si pemena lebe, i bas gelar arisen, pendeta, detaser, pegawai Klasis Barus Sibayak, enggo ipepulung gegeh kami sada klasis enda 2 juta 100. 2 juta 100. Arisan detaser, pandita. E maka arah BPMK, BPMK Barus Sibayak, enggo ipersada kami arih kami 1 juta 500. 1 juta 500. E maka lit ndai tenah arah ketua runggun pertuata enda lebe ndai mulih. Oh, pendeta ndai. Ya. Ebenezer Karo sekali. Pendeta Ebenezer Karo sekali 1 juta 500. 1 juta 500. Ketua runggun GBKP Kaban Sekota. Sada nari pertenahen ka arah kami, arah keluarga Nehseh Bangun 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Rupiah, Nehseh Bangun, Rimo Kayu nari kupe. Ue, Rimo Kayu nari. E maka, i jenda tedis naras. Aku memang pandita Klasis Barus Sibayak, tapi naras enda merga Bukit, anak Bukit ndi pulang. E maka erbelas ia. PJJ Sion nge Kaban Jahe nari, anak kami. Ya, Bukit mergana anakku, jangan bikin malu. Aku i bas naras Pendeta Seri nari, 1 juta 500 rupiah. 1 juta 500 bas narasta, Bukit mergana. Iya. Ndai atas nama panitia enggo kurbelas. Jenari, lenga ndai reh nande erkiteken lit dahinna ia kerna nambahisa ningku ndai. Jadi, bas atas nama panitia ndai, uis enda ulihken kami, man kami panitia. Iya, bujur. E maka tambahin nande. Aku i jenda, asa si pindo bapa i tengah-tengah jabu ndai, kutambahi 2 juta nari. 2 juta. Juta. Terus ras anak i Kalimantan Bontang, ia iberekenna ka 5 juta. 5 juta. Bontang nari. Bujur. Bujur. Ya, Kalimantan Tengah. Ya, dungun ciger ndai, ertelepon kami ras Pak Dewan, Pak Matius. Bahwasenna ia pe sangana lit kunjungen kerja ku Tumohon. Jadi, i bas paksa enda, tedis kami mewakili Pak Dewan, Matius Hernandez Bukit, ia pe muat bagin sumbangkenna man pembangun gerejanta, lit buena 10 juta rupiah. 10 juta rupiah. Anggota DPR Karo, Matius Hernandez Bukit. Bujur ninta, sehat pagi, mulih. Terpuji gelar Tuhan i bas wari si sendah. Kami pe i bas keluarga Mamak Ronaldo Beru Bukit, Aji Mbelang nari, ersada nde arih kami, situhuna kal reh sangana panitia ku rumah, enggo me lit i bas ukurku asa kari kubereken ateku, tapi seh ndai jenda kuidah erburak-burak kerina Runggun Bukit, aku pe gelah ersehatna ka, pedas kari dung gereja Runggun Bukit. Amin. Sebab aku pe asli kal anak Bukit, anak pengulu Bukit. Iya. E maka kusumbangken i bas wari si sendah buena 10 juta rupiah. 10 juta. 10 juta rupiah. Thank you, Ronaldo. Gol. Oke, lanjut. Bujur bas kesempatan enda, aku nca sekalak reh perban bapa kurang sehatna. Enggo ersada arih kami arah keluarga Bapak Endo 5 juta rupiah. 5 juta keluarga Bapak Endro. Iya. Iya, kerna uis enda idah kami. Mejile kena pakai kami man panitia. Iya. Apai kam si ulihken dua tendo banci kam erbelas. Ulihkenna uis, jenari narasta pe ras panitia ulihkenna. Bage pe Ginting mergana kuakap tambahina. Bage, olang ulihken gua panitia. Rehna semangat baru, ermodal ngena, aku galar ngateku lo ngalo nina. Enggo. Galari ena ter 500 si tambuya. Baba uis ena malo dalih. Labo dalih. Tambahi 500 baba uis. Tambahi. Oh, ter 500.000 kita galari saya. Labo dalih buyak. Weh, bujur. Bujur. Ya, kam kerina, kekelengen kami, bujur ning kami, i bas kam enggo erbelas nehken kata guna pembangun gerejanta, Tuhan si masu-masu, lipat-lipat ganda kerina rejeki ibereken Tuhan, Iya. Kam pe sehat mejuah-juah kerina. Enggo banci kam kerina kundul sada kata, sada ari. Sada kata, sada ari. Iya. Oh, gol! Babandu, kerina. Ladies and gentlemen, gol! Uis si enggo icabinken. Thank you. Iya. Enda kari, dung kari enda, mbera kari laka kari. Messi ka gelarna jenda kari, ya? Lit, lit. Lit Messi. Lit. Iya. Messi. Mesias. Ya, kuja kita lawes? Iya. Enda pe, perpulungen si icabini denga. Langsung saja ilebuhken kami man kam si tergelar Nande Isna Beru Sembiring, mari. Nande Inta Peri Beru Bukit. Bapa Agatha Sembiring. Ibu Camat kope. Ibu Camat. Riki Kelian. Ibu Camat, Ibu Camat. Mari, Bu. Philipson Ginting. Philipson. Cio Ginting. John Lesta Pandia. John Lennon Pandia. John Lesta, kai. John Lesta Pandia. Melala ni gundai. Inal Bukit. Inal. Iya. Gom Tua Gultom. Song-song ini Tuhanmu, ula-ula kami mereka Gultom. Dokter Albina Ginting. Romo tu Pasca Ginting. Amang. Moses Pinem. Hawaii. Dongan sahuta kami mereka Gultom. Yang diwakilkan oleh Sahat Ginting. Iya. Dongan sahuta mereka Gultom, Romo tu Son. Ase madok hate tama. Amang, idiamu, Mang. Iya. Si empat kalak enda, Gultom, merga Gultom. Gom Tua Gultom, Dokter Albina Ginting, Pasca Ginting, Moses Pinem, ras Hawaii Beru Ginting. I jenda iwakilken man kam Sahat Ginting, mari, reh kam. Lima kalak, uai. Ungkai son? Oh, oke. Enggo je kena kerina? Enggo. Bujur i bas kesempatan enda, janah ndai enggo arih kami ras nande i tengah jabu, enggo enda isumbangken kami untuk pembangunan gerejata 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Iya, tepuk tangan. Iya. Iya. Tambah, la tambahindu, Moria. Kuidah nengok erbelas tendu. Tambah si kelia, si kelia, iya. Iya. Belasken saja, galari sekali Bapak Inang. Ih. Tik kelia, tik. Aku enggo metua le. Gia udah dah kami. Hah? Piga umurndu be? 35? Iya, enggo meganjang nakku. Piga bebe? 71. 71. Iya, tapi dah kami ndedahndu. Ban bukndu pe megara kami kin. Ih, aku 35 nge bibi ateku. Aku ndai sekalak ku jenda, sebabna bapakndu sangana luar kota. Oh, tugas luar, Bi, tugas luar. Tugas luar. Tugas luar, bapa ndai. E maka, amin pe aku enggo metua, erkiteken sehat-sehat ban Dibata, meriah ukurku, kusumbangken pembangunen gerejanta e me 4 juta. 4 juta rupiah. Bapa ndai la kam telepon, nah? Kari teleponna kari ngata aku, nah. Oh, iya, iya. Iya, bujur. Weh, weh, nande, bujur, nande. Iya, bereken ku sebelah ndai, nande. Iya, heeh. Aku pe jenda meriah ukurku, guna pembangunen gereja enda kusumbangken 5 juta. 5 juta. Keluarga? Kataken, weh, Nande Isna. Keluarga Nande Isna. Nande Isna beru Sembiring. Iya, Nande Isna beru Sembiring. Kami pe jenda, enggo sada arih kami ras beru Singarimbun si Nias. Si Nias? Oh, Nias ya. Oh, Nias ya tadi. Oh. Kuakap kalak beru Singarimbun ikan Nias, nah. Isumbangken kami buena 4 juta. 4 juta. Keluarga? Philipson. Philipson. Iya. Philipson from England. Aku gelarku Jio Ginting. Jio. Aku anak Permata denga. Iya, tepuk tangan Permata. Luar biasa. Meriah ukurku kusumbangken ku gereja 3 juta 500. 3 juta. 3 juta 500. Kai mergandu, Jio? Ginting. Ginting. Ih, Ginting mergana. Beru Tarigan, Permata. Oh, iya, iya. Lanai mesera, gelarna pe Permata. Bujur, jenda meriah ukur kami erkiteken lit sitik rejeki i bas sinuan nari. Jadi gelarku Inal Bukit, jenda sumbangenku labo mbuai 3 juta 100. 3 juta 100. Kai erti 100 e, Git? Oh, 31 umurna, tepuk tangan, 31 umurna. 31 umur. Ya. Erkiteken nande nge kuakap ngeteh si supit e, maka kam erban kata tandih. Belasken keluarga jenari. Bujur i bas kesempaten enda, i jenda tanggal 8 bulan 8 pas Bapa i tengah jabu ulang tahun si ke-30. Gua, si ban laguna. Happy birthday, happy birthday. Ban mis laguna, Bang. Happy birthday to you. Maka pas umur 8 kali 8, 6 juta 400, balaskan. 8 juta. Oh, 8 juta. Oke. 8 juta, angka 8 ya. Iya. Iya. Selamat ulang tahun man bandu. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu, iya, langgeng sampai bengkok. Oke? Iya. Bujur i bas kesempaten enda, kami bas keluarga Bapa Kevin Alonso Pandia, enggo ndersada arih kami, sumbangken kami 5 juta rupiah. 5 juta. 5 juta. Kena la ulang tahun? Lah. Lagi, enggo lewat. Oke, enggo lewat. 5 juta. Ya. Keluarga? Kami jenda keluarga Bapa Albina Ginting. Rikut ras anak-anak kari je nitip sitik-sitik. Labo dalih, sitik kali sitik kali sitik kali sitik. Kami 2 juta 500. 2 juta 500. Albina Gomtua Gultom, 2 juta. 2 juta, beru Gultom. Pasca Bonik Ginting, 2 juta. Pasca 2 juta. Moses Pinem, Hawai beru Ginting, 1 juta. 1 juta. Totalna 7 juta 500. 7 juta 500. 7 juta 500. Song-songon itu marga Gultom, mauliate ma, Tuhan man rongani. Iya. Iya. Bapandu pe atendu ise enda meriah nge ukur kami, tapi ntah lit pe si ulihkenndu atendu ku panitia erbelas kam. Oh, ntah lit sura-sura, iya, labo dalih, babandu pe mulih. Iya. Labo masalah. Sebab enggo kin siapken luah man bandu, saja ngenca pagi tambah-tambahindu terus. Jenda meriah ukur kami, enda beka buluh iulihken kami ku panitia. Iya. Iya. Aloken bas Gio nari nake. Aku pe meriah ukurku, uis enda kuulihken ku panitia. Uwe, ulihkenna lenga erjabu tuhu. Uwe lah, pas, pas. Uwe, jaga riban. Oh. Enggak? Iya, apa itu tepuk tangan si meriah? Tepuk tangan si meriah. Enggo banci kam kerina kundul, sada kata. Sada arih. Tambah-tambah kerina ulih pencarin. Sehat mejuah-juah. La lit si bangger-bangger. Ula si bangger-bangger, iya, Bukit mergana. Enda pe kila perpulungen si sabini denga, ilebuhken kami man kam. Iya, apa si tergelar. Si Cabini denga, mari. Sesi beru Tarigan. Sesi beru Tarigan. Heni beru Tarigan, Ladies beru Tarigan. Ih. Abdi Ginting. Trio Juni Sitepu. Tarigan. Bapa Vanessa Barus, keluarga Bapa Carlos Karo sekali. Ya, Bapa Roberto Carlos Brazil nari, mari. Keluarga Joel Sembiring Milala, Rosnita beru Tarigan, ya. Ricky Ginting, Bangkit Barus Medan, Henny beru Tarigan, Peri Bukit, bage pe kam Ricky Sinuhaji, Iya. Mari reh kam kerina ku lebe. Iya, mari. Dua ndai kam je Ricky, sada Ricky Subagia, sada Ricky Mainaki, mari. Pemain bulu tangkis dua ne. Bage pe man kam Bapa Iin Ginting. Mari, reh kam ku lebe enda. Ginting. Mari, si kulebuhken kami ndai, mis kam cak kerina. Ya. Mari, mis kam nangkih kira ku pentasta. Ya, lebuhken senari permen. Langa kedulit bergerak, eh. Sekali nari lebuhken kami man kam Sesi beru Tarigan. Henny beru Tarigan. Henny. Ladies beru Tarigan. Ladies and gentlemen. Abdi Ginting. Abdi Ginting. Juni Sitepu. Juni Sitepu. Bapa Vanessa Barus. Barus mergana. Keluarga Bapa Carlos Karo sekali. Bapa Carlos. Keluarga Joel Sembiring Milala. Joel. Rosnita beru Tarigan. Ricky Ginting. Ricky Ginting. Bangkit Barus. Henny beru Tarigan. Peri Bukit. Ricky Sinuhaji bage pe man kam Bapa Iin Ginting. Ricky Ricardo Ginting, mari. Mis kam nangkih nakku. Dung kari enda ersikap-sikap kam artis kami, bintang tamu kami. Mama Nangin. Meje denga kam Mama Nangin? Ya. Oke. Ise gelarna Mama Nangin e? Sayoga Perangin-angin. Sayoga. Iya. Langsung saja, Bibi. Kurang jenda kena sitik. Iya, terus, terus, lagi, lagi. Rapat. Iya. Gelah idah kam, la kam idah. Belas tampilken. Rapat, rapat, rapat. Iya. Sayoga Perangin-angin, ula megelut sayonara. Iya. Silakan. Arenda Johonari sekali min nina. Oh, Johonari, oke. Iya, si Butar sekali. Biasana arenda si terakhir biasana ergalangna ia. Oh, gelang ergalangna. Arenda lebe ya. Iya. Kataken gelarndu, ban jumlahna, ntah lit tenah. Bujur i bas kesempatan enda, kami i bas keluarga Bapa Vanessa Barus, meriah ukur kami, isumbangken kami man pembangunan gereja 10 juta rupiah. 10 juta. 10 juta. Bapa Vanessa, tepuk tangan. Barus mergana. Kami bas keluarga Ricky Sinuhaji, sumbangken kami buena 5 juta rupiah. 5 juta. Iya, Ricky Ricardo Sinuhaji, 5 juta rupiah. Bujur i bas kesempatan enda, kami i bas keluarga Ricky Ginting. Oh, Ricky ka. Enggo meriah ukur kami, jadi enggo persembahken kami 4 juta buena. 4 juta. 4 juta. Iya, Ricky kedua. Enda keluarga Bukit si tading senina kami Jakarta, ras janji iman ndube Bapa Tengah, mau bage. Ya. Jadi, janji iman si ijanjiken senina kami atas nama Ferry Henriko Bukit, ia ngagukensa erbahan mimbar i bas pembangunan gerejata i bas paksa enda. Jadi, ya, iakuken senina kami atas nama Ferry Henriko Bukit, e maka ban erbahan mimbar sada unit kari ia. Iya, jadi, mimbar sada unit. Oh, Bukit jadi mergana tim, Jakarta nari. Tepuk tangan. Tim panitia pe si berangkat mberu nge ku Jakarta, enggo me enda ngerana. Pokokna aku perwakilenna i Kuta Bukit, i bas senina kami, Ferry Henriko Bukit. Jadi, bujur ning kami bas paksa enda. Bujur, Tuan si masu-masu. Iya. Ya, jadi bas paksa enda, aku enda perwakilen enda seninangku datasenku Bangkit Barus Medan. Jadi, titipken nande bangku 2 juta nandai. Cuman aku kena maksakensa jadi 3 juta kubahan. 3 juta. 3 juta. Bangkit Barus i Medan nari. Oe, Bibiah enggo? Lenga, pudi, kam kari nutup ise kari, Bi? Kami keluarga Bapa Yamresa Surbakti, Siantar nari, memberikenca meriah arih ukur kami ndai 2,5 juta. 2,5 juta keluarga Surbakti i Siantar nari. Bujur, bas kesempatan enda, kami bas keluarga Bapa Michel Sitepu, isumbangken kami buena 5 juta rupiah. 5 juta, Bapa Michel. I jenda kami keluarga Bapa Michel Sitepu, telu anak tengah jabu itambahi kami 3 juta nari. 3 juta. Tersada juta Michel dan ersagina kerina. Iya. 8 juta berarti. Michelle, I want you like me, ho, ho, ho. Oh, Michelle. Lanjut, Bang. Bujur, kami arah keluarga Bapak Akio Sembiring Milala, meriah ukur kami, sumbangken kami buena 3 juta. 3 juta. Bapak Akio. Bujur, bas kesempatan enda, kami keluarga Bapak Iin Ginting Bukit, meriah ukur kami, sumbang kami 5 juta. 5 juta. Tepuk tangan Bapak Iin Ginting. Bapak Iin Ginting, ya. Tambahen aku agak bas nani. Lit tambah bas kemerahen. Ya turang. Tambahi kok nina impalene. Kali duaken ko. Kami pe tambahi kami sitik nari sebab lit anak kami Permata, Iin, e maka bereken kami pengataken bujurna 1.700.000. 1.700.000. Tanggal 17 ya lahir, turang? Lang? Lang. Oh, lang, ari? Oh, ya. Bujur, bujur, turang. Bujur. Kami pe i bas keluarga Bapak Hendra Ginting, bas paksa enda, ibereken kami sumbangan kami buena 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Kami pe enggo ersada arih kami ras Bapa i tengah jabu. Keluarga? Bapak Carlos Kali, buena lit 4 juta. 4 juta, Bapak Carlos ras keluarga. Aku pe jenda kuban ka persembahenku, aku me sada anak Bukit, tading aku i Tambunan, e mekapken runggun semangat. Jadi ku, keluarga ise, turang? Keluarga? Bapa Rima. Bapa Rima i Tambunan. Bapa Rima Tambunan, Bapa Rima Sitepu i Tambunan. Ya. Jadi meriah ukur kami, persembahken kami 3 juta. 3 juta. Tambunan nari. Ya, entah kubereken. Ula pagi lupa, baba nurung jah nari. Man bibiku si baju hijau enda, ya. Ya, Bi, kam tutup sabi. Kerina si la dung enda kerina, Bi. Sentabi kal kila. Lit ndai sada nari tading. Kulebuhken kam, man kam. John Peter Barus, mari. John Peter Barus. Iya. Where are you now, John Peter? Welcome. Mari. To my country. Iya. And John Peter, how are you? Where are you now? Come on, everybody. Mari, mari. Enggo reh, ya. Enda, apa langsung ini? Iya. Ganti kau John Peter nani kini. Mari, mari, mari sina, mari. Langsung kam nai. Ya, ya, mari, mari sina. Kam nari man timane sina, kam keren tutup sah, belasken rangguti geria sina. Iya. Ya. Ayo persilakan ya, Bibi lebe, Bibi. Aku e me si mewakili i bas sesi Beru Tarigan, Gladys Beru Tarigan, janah ikut ras aku kari meriah ukur kami persembahken e me 3 juta rupiah. 3 juta bas keluarga Tarigan nari. Ya, bujur Tuhan si masu-masu. Bereken man sina kuenda. Kulebe kam sina. Mari, John Peter. Gelah idah. Come on, everybody. Idah. This is, let's song, hong, song, hong. Ku depan kam sitik. Sitik saja, sitik saja. La idah sina mari min, pake kam min. Silakan maju, silakan, jenam, silakan. Jenam, jenam, ya. Silakan, tatap ku jenda, tatap. Oke. Iya. Kami arah keluarga Bapa Erkinar Barus enggo ersada ndai arih kami buena 4 juta rupiah. 4 juta. 4 juta rupiah. Barus mergana, Erkinar terus. Iya. Terang benderang. Enda mis kam icabini panitia. Iya. Babandu pe mulih meriah nge ukur kami. Adi ulihkenndu pe labo dalih. Riahna ukur kami. Panitia. Panitia. Ya. Apai kam si ulihkenndu atau 12 kam? Babandu kerina? Iya. Labo dalih, babandu pe labo dalih, saja kari nusur kam keteruh galari kerna kata ndai. Bujur i bas paksa enda, meriah nge ukur kami ngaloken uis enda, tapi pas paksa enda ibereken kami man panitia ulihi. Ya, aloken panitia, bujur. Bujur. Nita. Kami pe uis enda iulihken kami man panitia. Ya, keluarga Surbakti pe i Siantar nari iulihkenna. Kami pe iulihken kami saja uis enda man panitia. Oe, BPBR kok ndai ulihkenna e. Ya, enggo kerina. Keluarga Tanda meriah ukur kami, uis enda iulihken kami man panitia. Mulih kau, mulih. Bibi, keluarga Tarigan. Mulih, Bi. Mulih. Ya, mulih. Apai tepuk tanganta si meriahna nake. Ya, tepuk tangan si meriah, luar biasa ya. Luar biasa pemere Tuhan man bandu kerina. Amin. Sehat-sehat. Kam kerina mejuah-juah. Ya. Iya. Lit denga pagi tahapan berikutna, labo denga kita ngadi jenda guna pulung dana. E maka sehat kita kerina, tambah-tambah rezeki. Amin. E maka nusur kam kerina alu anjar-anjar. Iya, apai tepuk tanganta sekali nari si meriahna. Ntah lit kari kopi, minum kopi kam, iya, teh. Man kam bintang tamu kami, mari Mama Nangin. Sayoga? Iya, Sayoga Perangin-angin. Ladies and gentlemen, this is Sayoga Perangin-angin. Please welcome. Iya, mejuah-juah. Enggo kita kam unduk-unduk kerina, mejuah-juah anak bukit. Mejuah-juah, oh, ya bage nang la ula kara-kara benar unduk-undukna. Ntabeh kin ndai siakap man me kin. Oh, melala kin ndai bengkona lit ka ndai rendang manok, lit ka ndai kentang, kai ndai jikri na sidebanna. E maka harusna ergegehna kam sekali ngakuken imanndu. Amin. Amin. Oh, si gundari, gundarilah, si pagi, pagilah. Masalah si gundari, gundari sidungi, pagi lit ka nge kira lalap masalahna. Oe, maka enda kari lagu gelah ula kam unduk-unduk. Semoga kam terhibur kerina. Nande kai kam Jestrem na ya. Nande Karo me kin. Oh, anak beru Kuta Bukit. Aku pe sengumban nande Karo, nande Bukit. E maka totokenndu lampas jumpa ras nande Bukit enda. Karo ula imorahindu, aminna kita tading i bukit, kekelengen e seri kerina impal, perpangkat ia ntah ku juma. Adi temane perjumpanna i Tugu Monas nande Karo. Bujur bapakku. Bebere Bukit kam bapakku enda. Adi temane perjumpanna i Tugu Monas nande Karo mamaku. Kerina kita bias me tuku kol saja. Bujur ma. Adina kalak perdalinna Medan Jakarta nde Karongku. Adina kita Aji Siempat ku Kuta Bukit. Bujur, Pak. Kalak ku Puncak kita Gundari, ia ku Ancol kita Lau Kawar, kalak ku Bogor kita Tahura, ia Taman Mini kita ku Juma Mami, ngenca masuk ku nde Bukit. Uga kata kena impal, adi uenindu turang, jumpa tempat biasa agi. semua anak Bukit. Hey. Kalau kawan kalak ku Bogor kita tahura, dia Taman Mini kita ku juma mami. Ngenca ngasup ku ndai Bukit, uga kata kena impan. Adi uelindu turang, jumpa tempat biasa agi. Ngenca ngasup ku mami, uga kata kena kalimbubu. Adi uelindu turang, jumpa tempat biasa agi. Ya, melias tuhu kerina beru Bukit ndai. Sangap kam kerina ncari menggo, mejuah-juah simpar rejeki. Amin. Sisambung. Beru kai nde si langa kenan? Beru Bukit pe, beru ras beru Karo langa bo kuakap keri mekin. Iya, mami, mami, iya, bujur melala mami. Langa pe kumulai laguna, gelo dali ya. Ya. Iya, nande kai lebe? Nande Tigan? Nterem kam je nande Tigan? Nterem. Arah pudi nande Tigan. Iya. Nande kai nde mana? Iya, arah je pe nterem. Nande Iting. Iya, iya, iya. Enda situhuna pengalaman pribadi. Pernah mbarenda kusakiti nande Biring. Lit kam je nande Biring? E maka kami enggo menda trauma ku nande Biring. Age labo dali. Sekalak ah ndai nge ngenca kuakap bage, lang si kam e je lo kuakap bage. Nande Tigan, ntah pinakit nge tambarna, maka malem pinakitku enda. Kai? Kai, nande Tigan baju ijo. Seh kal ukurndu man bangku, ibu guruku. Engkai nande Tigan kembran mama Barus. Sehat-sehat nande Tigan, panjang umurndu. Guruku ena meren rusur, meren bal-balina bage garpu. Kui kena segundari. Tapi adi la merinda bage, lako ka aku dan sukses. Begin, Tigan. Sehat kami, Tigan, ya. Tigan, panjang umur. Alhamdulillah. Oh, ya, stabil lagi, Tigan. Ban dekah kal pengingatku, maka keleng-keleng merinda aja ibu guruku, ya, aku, teku. Nande Biring, adi la bage atendu, engkai maka tami-tamindu. Didong doakenndu, sope aku gulangkenndu Biring. Reh bagesna penakitku e nande Biring, dosa tambari. Reh kelekna penakitku enda, kusayangi sada ulam ndai kenaken ngerana. Permenku. Labo ndube la kuturiken kekelengenku turang bayu. Senge ndube matandu warna natapsa kecibalenku. Kasih aku. Engkai, engkai nande iti, seh kal ukurndu turang buali aku. Engkai, engkai nande iti, kuga turang kubahan bangku. Ada. Engkai, engkai nande iti, seh kal ukurndu turang buali aku. Engkai mora ate, kuga kubahan nande iti, kubahan bangku. Permen ibina, iya, iya. Bujur, iya. Iti, iya, iti, awet muda kekasih. Sangap mencari iti. Ya, mantap, kira terakhir. Labo ndube la kuturiken kekelengenku anak Bukit. Bagenda denga maka dorek kam kusampati anak Bukit. Sura anak Bukit. Engkai, engkai nande Biring, seh kal ukurndu turang buali aku. Bujur si barem man kam kerina anak Bukit. Totokenndu maka lampas aku jadi Mamre. Iya, bujur melala. Sangap kam kira ncari buah kira sinon-sinonndu janah kena-kena hargana. Amin. Amin. Iya. Bujur man bandu anak Bukit, gelahna aku lampas erjabu, nah sayoga kak ndai. Iya, iya. Yang guna i Jakarta bage. Si tambah lit denga jadi artista. Ya, akap kami. Gua. Ngerana kam, lit sura-surandu. Oh ya, silakan aku. Ya, enggo kidah jamuren bapa enda, neme-neme karaben wari enda mekin. Ya, aku pe meriah kal kuakap ngikuti acara enda mulai kin ndai pagi-pagi nari, maka ersentabi janah bujur kataken kami melala man bandu kam kerina. Makana pagi berkat kami enda kami mulih ku Jakarta, tanda keleng ate kami, persembahken kami man bandu kam kerina anak Bukit, anak Kutata, untuk pembangunan gereja enda, sumbangken kami kari 3 juta rupiah. 3 juta, bas anakta sayoga Bukit. Iya. Iya, naik pangkat aku. Gua nindu, Pa? Naik pangkatndu bas Bank CIMB Niaga me. Iya, iya. Saya kabar me. Ue, Pak. Kepala dua temanku ah. Oh, iya. Katakenndu saja kari, apa, Gelora nindu saja kari mistahna. Ya, e maka arah panitia, itambahken kami uis man bandu, gelah kam pe sekula serasi bas dahinndu. Amin. Sorandu pe ercaharna, amin, erjilena, jumpa kam pagi atendu ngena. Amin. Iya. Ya. Jadi uis enda ersentabi izin mungkin babaken kami kari mulih, gelahna enda mungkin anggap kami sebagai totondu maka lampas aku jumpa ras nande Bukit ndai mekin. Iya. Amin. Amin. Bujur melala. Bujur, iya. Iya. Bujur ninta man anakta sayoga. Apa itu tepuk tangan taman mama nangina enda? Iya. Iya. Ia menggidamken beru Bukit. Ya, beru Karo. Amin. Gelah tendu ersikap kerina. Jelmana ganteng, sorana mejile, gajina galang. Ya, e maka, gua me. Ilanjutken ka enda perpulungen. La kam rende lebe? La, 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 wan de lebe. Oh, dunge na? Timai lebe. Oh. Enda perpulungen si Cabini denga. Oh, ya. Iya, man kam si tergelar Peri Milala, Balige nari, mari reh kam ku jenda si iwakilken nande Dita. Diva, iya. Diva, Diva. Nce man kam si tergelar Esra Sembiring. Handayani Beru Barus arah Jakarta nari. Iya. Ralo Barus, Indramayu nari. Indramayu. Inta Peri Ginting, Camat Dola Rayat, mari. Oh. Ras bage pe kam Santa Barus, Bapa Sean Barus, Camat Merdeka. Mari reh kam ku lebe enda. Ai, janari nge. Kuakap pribadindu nge Pak Camat saja ndai memang ngum kam erbelas atas nama camat. Ai kak maka gelarna camat bage kin, nda belusur, aku pe ngum kunanami. Janari nge jamurndu ena kila. Hah? Janari nge jamurndu ena. Oh, enda dahndu permen. Dawan. Dawan enda, dahndu dawan enda, dah dawan tabeh kape. Iya, iya, iya. Biasana dahndu kalak Karo nai, adi la lit manuk man potongen, dawan nge gulena ras cipera. E maka bage kalak Karo gigihna. Permen gelah tehndu kam generasi Z. Ya, oh permen. Begindu aku e. Kai? Lanai kak begindu aku e, permen. Oh, gua nindu ndai. Gua dawan ena nindu, kukataken. Oh, gua ndai. Dawan e, ia iandingken kalak Karo pas bage manuk. Uga kin manuk e. La terpotong manuk ntah lenga galang manuk, iasuhi, merincuh cipera, igule alu dawan. E maka dawan e pe nguatek bage daging manuk. Lang bicaraku lit dawan jelik manuk, manuk neng kubuat. Tapi ntabeh duana. Seri, seri. Bage ia. Oh, bagena filosofina dawan duena? Ue. Enggo jenda kena kerina? Enggo, Peri Milala iwakilken Nande Dipa, enggo. Esra Sembiring, enggo. Ralo Barus, Indramayu, enggo. Enggo kerina jenda? Ya, langsung saja. I jenda, bujur sikataken man Tuhan. I jenda kami mewakili i bas turang kami Peri Milala i Balige. Enggo ndai reh katana, 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Janah kami pe i jenda, akuken kami ka atas nama Nande Dipa Beru Milala, 3 juta rupiah. Iya. Lanjut, bibikku. Bujur, i bas kesempatan enda, aku i lebe enda erbelas guna ngewakilken Esra Sembiring, Handayani Beru Barus, Jakarta. Ia meriah ukurna sada jabu, guna pembangunan gereja GBKP Bukit isumbangkenna 5 juta rupiah. 5 juta rupiah. Bage pe arah turang kami, Ralo Barus, Indramayu nari, isumbangkenna 2 juta rupiah. 2 juta rupiah Indramayu nari. Iya. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Semangat mene. Iya, jadi sentabi man bandu kam kerina orang tua kami. Si pertama lebe, apai kam si beru Bukit si banci jadi teman kami ari? Hah? Ula kari cakap saja nca kerina bage maksudku. Apai kam si bersedia jadi ketua PKK Kecamatan Dua Rayat? Mari. Gelah arih kita. Soalna ndai nari enggo arih kami, enggo arih kami nindu. Aku gua ningku. Hah? E maka mari kam si pertama si beru Bukit, mari. Ula pagi. Jenda ibetehken kami man bandu, mari. Ah? Cakap saja ngenca kerina ma bage, tapi lau dalih. Bicaralah aku saja pe ngakukenca lebe lau dalih. Jadi aku enda kena telu enda. Selaku camat Dola Rakyat, si peduaken selaku anak kuta Bukit, si peteluken bujur kal kataken kami man bandu. Ianggap denga aku jemaat GBKP Bukit, bujur. Aminna terdaftar pe aku runggun Ketaren, GBKP Ketaren, tapi labo dalih. Bujur man bandu kam kerina perpulungen. Jadi atas nama pribadi kami, ngaku kami bas paksa ngakuken kami 10 juta rupiah. Iya. 10 juta rupiah. Saja enggo kami arih ndai arah usaha bersama Juma Biru, Juma Biru 3 juta. Ya. Ndai, Pak Camat. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi, kekelengen ni Tuhan, jenda situhuna mengkisat kami tedis arah lebe enda. Hanya saja ndai, ya min nina Ibu Pendetata, me bage. Saja, sebelum pe acaranta enda, jenda memang enggo itekatken kami guna nyumbang untuk pembangunan gerejata. Jadi, kami lebe arah keluarga besar, keluarga Bapa Sean Barus, untuk guna pembangunan gerejata enda isumbangken kami buena 10 juta rupiah. Bujur. 10 juta rupiah. Iya, enda enggo icabinken panitia. Iya, babandu pe mulih meriah ukur kami. Iya. Enda calon-calon masa depan, enda camatta, enda mbarenda ras kami mela melket. Ya, Camat Kabanjahe, mbarenda ia, mbarenda sekretaris lurah. Aku Camat Kabanjahe, enda giku enda pe mbarenda ia bas pemerintahan, maka enda enggo jadi camat Dolok Rakyat sada, Camat Merdeka sada, maka pensiun pagi aku kena gantiken aku. Ya, bujur. Ya, ya. Tuhan si masu-masu, tambah-tambah rezekindu ya. Iya. Ya. Apai tepuk tanganta si meriahna? Enggo banci kena kerina kundul. Ya, sada kata, sada arih, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masu. Amin. Amin. Silanjutken ka, enda ilebuhken kami ka man kam kerina perpulungen. Tiga perpulungen lebe. Arah PJJ Roma. Roma. Bage pe kam PJJ Galatia, Efesus, Kolose, ras Betlehem. Lima perpulungen, permen. Ue. Siat, siat. Lima perpulungen lebuhken kami, panitia. Siat nge? Ya, deba si enggo cabini. Lanai, oke. Piga PJJ? Lima PJJ, iya. Ya. Mari, apai kam si enggo icabini, ula kam ku datas. Cek. Iya, enda janji iman, ya, man banta kerina kawan perpulungen, si lit kita 11 sektor, i tengah-tengah runggunta Bukit, mari reh kam kerina lebuhken kami perpulungen Roma. Galatia, Efesus. Efesus. Kolose. Ras Betlehem. Betlehem. Enggo. Iya. Enda rata-rata kam perpulungen si panteki Rasul Paulus. Mari. Cakam ndai kerina. Rasul Paulus kerina je, reh, erkiteken mbue guru-guru perguak. Ya, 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 mari. Lima PJJ kami lebuhken kami. Man kam kerina. PJJ Roma si lit i jenda, reh kam ku jenda. Mari. Galatia, bage pe Efesus, Kolose. Kolose ras Betlehem. Mari. Ya, perpulungen Betlehem, ingan Tuhan Jesus tubuh, mari. I Judea, mari. Ya, mari, mari. Gelah siperndeka sekali biduanta, penyanyinta, artis Karo, Beru Tarigan. Nande Marning. Mari, reh kam ku lebe enda. Iya, mari, mari. Iya, per PJJ ban ya, arenda PJJ Roma, sebelahna PJJ Galatia, sebelahna ka PJJ Efesus, isambung Kolose bage pe Betlehem. Betlehem. Lima perpulungen kam, mari. Reh kam kerina, ntah lit pe kirimen tenah, mis kam kerina kari erbelas. Iya, PJJ Roma, arenda kam kerina. Roma. Dilanjutkan PJJ Galatia i tengah, ras dilanjutkan PJJ Efesus arena. Kuakap PJJ Kolose? Kolose teruh, ras Betlehem pe teruh. Teruh? Lah siap, adi datas kerina. Lang tah, peganci kari. La nterem, ngenca. Uai, uai, uai. Mari, mari, das saja ya. Kari si datas saja, geser-geser saja kita di bagian. Lah kari bas video, siaran langsung kita. Ue, live ka kita bas TV One nina. TV One. Ue. Langsung saja man kam PJJ Roma, angkat lebe tanndu sekali, gelah kuidah. Perpulungen Roma. Arenda kerina. Ya. Ya, langsung. Ya, enggo banci bedaken dupa. Bujur, kami keluarga Bapak Marlin Ginting, 2 juta rupiah. 2 juta rupiah, Bapak Marlin Ginting. 2 juta rupiah. Perpulungen i Roma nari. Deher ku Junani. Janah ka anak kami, nitipkenca Marlin Beru Ginting 500.000. Marlin Beru Ginting 500.000. 500.000. Bujur, kami pe keluarga Bapak Bani Tarigan, isumbangken kami 2 juta rupiah. 2 juta keluarga Bapak Bani Tarigan. 2 juta. Iya. Aku naku, aku nande Juita Beru Bukit, sebab aku enggo metua. Woi, bi. Aku, kuakuken 1 juta rupiah. Puji Tuhan, sehat terus Zaitun, 1 juta rupiah. Aku sektor Galati, nande Yunus aku. Ya. Ku guna pembangunan gereja i Bukit, kuakuken i bas pusuhku, 1.100.000. 1.100.000, ya, kenca iutahken nurung, Junus. Erbelas bibi nandena. 1.100.000. Si begin kita. Ya. Aku kubaba. Enggo, mari nande. Oh, kes, kes, kes. Entah, entah. Entah. Ya, apai kam ndai bendahara, mari. Bujur nande. Iya. Enggo pas nande, kukeker, kukeker, kupas nande. Nde panitia, enda kontan, 1.100.000. Bujur, bibi. Lanjut. Iya. Aku arah keluarga Nande Randi Beru Sembiring, kuakuken 1,5 juta. 1,5 juta, Nande Randi. Iya. 1,5 juta. Lenga nde babandu? Lenga, enda lenga. Labo dalih. Kami manungkun nge enda. Labo dalih, teman. Ih, pagi sigalari. Embelasken janji kita. Dibata galari isa. Iya. Oke, ya. Oh, ya, ya, tambahenna bas sektor Roma nari. Ya, sina. Joy Sembiring 200.000. Joy Sembiring, 200.000 nakku. Nande Petrus Beru Simarmata 200.000. Nande Petrus Beru Simarmata, la lit matana nina. Bapa Dupli Bukit 1 juta. 1 juta. Bapa Gusti Barus 1 juta. Bapa Gusti Barus 1 juta. Bapa Hiskia Bukit 700.000. Bapa Hiskia 700.000. Bapa Soya Barus 500.000. Bapa Soya Barus 500.000. Nande Hanes Beru Sembiring 500.000. Nande Hanes Beru Sembiring 500.000. Bapa Reki Tarigan 500.000. Bapa Reki Tarigan 500.000. Bujur. Enggo kerina arah PJJ Roma. Ngenca sena. Ngenca, ngenca. Iya, apai tepuk tangan taman PJJ Roma. Iya. Man perpulungenta i Roma. Lanjut, man kam perpulungen Galatia. Enggo? Enggo. Oh, enggo ras Galatia ndai. Enggo ras Galatia, enda we. Perpulungen kai? Epesus. Epesus, ya, Epesus. Enda lebe pengakun iman bas PJJ Epesus si la ikut ku jenda. Turangku Bapa Relli Ginting, e me kap buena 1 juta. Bapa Relli, 1 juta. Roy Surbakti 500.000. Roy, 500. Arianto Marpaung 1.500.000. Marpaung, 1.500.000. Nande Eikel Beru Tarigan 300.000. Nande Eikel 300. Bapa Naya Barus 3 juta. 3 juta Bapa Naya. Nande Nike Beru Tarigan 1 juta. 1 juta. Bapa Arnold Sinuhaji 300.000. Bapa Epander Gultom 300.000. Nande Riahta Beru Sembiring 1.300.000. Nande Denny Beru Bukit 300.000. Pardis Perangin-angin 500.000. Bapa Dita Sitepu 1 juta. Naman Sitepu 500.000. Iya, perpulungen i bas kota pelabuhan Epesus. Oh, iya. Kari berekenndu kari daptar man panitia, gelah ula kari silapna ya. Iya. Enggo melala kari kam si erjanji iman. Terusken. Kami sada keluarga Bapa Hendi Barus, iakuken kami 4 juta rupiah. 4 juta, Barus mergana. 4 juta. Masih dari Efesus. Ya. Enda pe Efesus denga me, ge? Ya. Kami enggo arih ras Bapa i tengah jabu. Kami sumbang membangun gereja Bukit 1,5 juta. 1,5 juta. Keluarga Barus. Rina Surbakti. Oh, Surbakti. Surbakti, ula ka gantindu kila. Oh, ya. Iya. Surbakti mergana, ya. Nande Herma Beru Sembiring 500. 500, Bibi, Nande Herma. 500. Baru, silakan. Lanjut. Masih Efesus ya? Efesus ini kan? Ya. Nande Dame, sada keluarga, 500. Nande Dame, 500, sada keluarga. Ya. Kami Ardi Sembiring, 2.500.000. 2.500.000 Ardi Sembiring. Ardi Sembiring. Masih dari Efesus. Kami bas keluarga Franco Sembiring, 2 juta rupiah. Iya, Franco Sembiring, 2 juta rupiah. 2 juta. Masih Efesus. Masih ada Efesus? Ya, maju, Kak. Kami bas keluarga Bapak Dapin Ginting, 2 juta. Bapak Dapin Ginting, 2 juta rupiah. Efesus, ku keri? Ya. Efesus. Ilanjutkan ku perpulungen Kolose. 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 Ya. Ah, Kolose ya. Kami bas keluarga Bapak Eka Sembiring Pelawi, kami sektor Kolose, iakuken kami sada jabu enggo arih kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Ya, Kolose ya. Ya, la lit si Bapak e perapas. Aku sekalak ngaku e gia meriah ukurku persembahken 1 juta tambahi anak tengah jabu si tading Cirebon 500, jadi 1.500.000. 1.500.000. Keluarga, keluarga. Nande Pebi Beru Sembiring. Nande Pebi Beru Sembiring, 1,5 juta. Ya. Jenari erbelas kami i bas sektor Kolose nari. Pertama lebe e me erkiteken orang tua kami, Mama Bapa Bowi Ginting, lit kari buena 1 juta rupiah. 1 juta. Jenari anak kekelengen kami i tengah-tengah jabu, Dodi Dores Surbakti, lit buena 1 juta rupiah. Ah, Dodi Dores, 1 juta. Jenari i bas bapa kami, orang tua kami, Bapa Santi Sinuhaji, lit buena 500.000 rupiah. Ras bage pe lit i bas sektor kami nari, Bapa Geral Tarigan 200.000, Nande Febri beru Sinuhaji, Nande Ari beru Sinuhaji lit buena 200.000, ras bage pe Bapa Disa Ginting lit buena 200.000. Enda lebe sementara i bas sektor Kolose nari. Bujur. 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 Man bandu Kolose, berarti enggo keri Kolose ya? Enggo, ilanjutken ka ku perpulungen Betlehem. Ise? Oh. Sada nari silap kami, Bapa Kevin Sitepu, e pe 200.000. Ya, bujur. Bujur melala, Tuhan si masu-masu. Perpulungen Betlehem. Betlehem. Lanjut. I bas kami sada keluarga ras anak-anak, erkiteken Bapa lanai i rumah, kami me ras anak-anak. Ibuat kami, bagin kami, 2,5 juta. 2,5 juta, keluarga? Nande Ayu Beru Bukit. Nande Ayu Beru Bukit. 2,5. Ya, tetap kam ayu, Nande, ya. Iya, amin. Sehat kam terus. Ayondu terang usur. Kami i bas keluarga Bapa Rio Sembiring, erkiteken kekelengen Tuhan, janah mujijat enggo lit teridah i bas arah kempu kami i tengah jabu enggo sehat mejuah-juah. Jenari iakuken kami i bas paksa enda untuk pembangunan gereja, buena 3.500.000. 3 juta. 3.500.000. Mujizat-Mu nyata, Tuhan, bagi kami. Ya, iya. Sudah sehat seluruh keluarga. Tuhan memberkati. Ya, Betlehem. Aku pe meriah ukurku arah keluarga Nande Brian Beru Sinuhaji, buena 1 juta. 1 juta. Keluarga Sinuhaji. Kami pe meriah ukur kami i bas keluarga Sinurayan mergana nari, ipersembahken kami 1 juta rupiah. 1 juta rupiah, Sinuraya mergana. Kami pe keluarga Bapak Miko Bukit, ipersembahken kami pagi pembangunan gereja 2 juta rupiah. 2 juta. 2 juta rupiah. Ya, keluarga Bukit. Aku pe, bas aku Nande Erik Beru Bukit, kupersembahken pagi buena 1 juta rupiah. 1 juta, orang tuata, Beru Bukit. Aku pe meriah ukurku i bas Bapa Tesalonika Milala. Anakku ter-500, anak perana dua kari, aku 1 juta, berarti 2 juta kari. 2 juta i bas keluarga Bapa Tesalonika. Lit denga kam si langa lebuh kami, ntah lit denga ndai tenah tiba-tiba reh telepon sangana kam erbelas. Nin cuba WA, ya. Kai kerina, enggo? Enggo. Ya. Kerna uis, akap kami, enda banci babandu, saja ngenca lit sura-surandu umpamana mereken ulih man panitia, e pe meriah ukur kami guna ngalokenca. Aku lebe jenda, aku Nande Yunus. Uis enda kulihken man panitia. Iya, bujur. Aloken panitia. Aku pe nakku uis ialoken aku enda kulihken man panitia. Bujur, ya, Nande, bujur. Sehat kam, panjang umurndu, cawir kam metua. Enggo? Si deban babandu mulih kerina. Kami pe meriah ukur kami, tapi uis enda iulihken kami man panitia. Ya, ya, aloken panitia. Ya, si debanna babandu mulih, labo dalih kerina, kerina pemere Tuhan si mbelin. Ya. Erbanca kita kerina sehat mejuah-juah, ertambah-tambah rejekinta. Me bage permen? E bage kila. Apai tepuk tanganta si meriah man kerina perpulungen. Lima perpulungen. Iya. Roma, Epesus, Kolose, Betlehem, ras Galatia. Galati. Iya. Enggo banci kam kerina nusur ku teruh. Adi lit kari lagu permintanndu, kari-kari pesanndu. Iya, bujur melala. Tuhan Dibata si masu-masu. Sada kata, sada ari. Enem perpulungen nari me bage? Timai lebe kila, langa, wande lebe. Langa? Enda lit ka enda perpulungen si Icabini, e maka ilebuhken kami man kam. Hermadianta Beru Sitepu. Hermadianta Beru Sitepu. Bontang nari, mari. Bontang, ya. Ai, langa. Enggo lit ndai Bontang, tapi enda lain ka ia. Beda Bontang, nah? Uai. Oke. Oh, dua kali Bontang, nah? Mari, oke. Bebeko. Silakan naik. From Bontang. Uis si lebe ya. Kami pe jenda ngerana ka sitik, ndai enggo ka ibereken anak i tengah-tengah jabu, Hermarianta Beru Sitepu Bontang nari. Enda nina ka itambahina denga kada 5 juta nari i bas pembangunen gereja Bukit enda. Tepuk tangan. Anak Bontang nari 5 juta, luar biasa pasu-pasu Tuhan. Bujur. Bujur nande, bujur. Enda cabin kami kam uis. Tandana kam gelah sehat-sehat. Pesehndu kari salam kami ku Bontang. Iya. Mis kal ku Bontang bibi ah, kuakap. Oh. Iya, langsung saja, ku ja kita. Iya, siterusken ku bas perpulungen enem nari. Bacaken dulu mis perpulungen si enem nari. Getsemani. Ya. Kai e? Golgota. Lit Golgota? Lit, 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 lit. Getsemani, Galilea, Judea, Judea ras Pilipi. Ya, man kam kerina perpulungen Jerusalem, Golgota, Getsemani, Galilea, Judea, bage pe Pilipi. Mari. Mari, enem PJJ kam, mis kam reh kerina ku lebe enda. Iya. Si pelebe kari man kam kerina perpulungen Jerusalem, arenda kam. Timai lebe, timai lebe bibiku. Timai lebe, pulung kam lebe maka kita. Arenda Jerusalem, arenda Jerusalem. Iya. Jerusalem, Golgota, gelah nasihat kari kerina. Iya, kurang pudi. Iya, kurang jenda. Galilea, Judea, ras Pilipi. Mari, enem PJJ kami. Arenda Jerusalem. Gelah enggo tumbuk 11 PJJ. Mari, lit pe Permata, remaja, ya. Mari, hadir kam kerina ku lebe. Mari, enda kita ngeripe, ngeripe guna gerejanta. Adi siripe-ripeken kai pe la merat. La lit dahin Tuhan si lolo, kerina dung ban Tuhan. Iya. Ya, Jerusalem, apai kam Jerusalem? Iya. Enggo? Ya. Jerusalem lebe bereken bibiku. Ah, iya, bereken lebe langsung. Jerusalem. Jerusalem kal lebe semekah. Langsung. Mari, mari, denga terus nari, permen, denga. Kurang mundur sikit bibiku, iya. Supaya muat, mundur lagi. Golgota jenda. Mundur. Getsemane. Ya. Galilea, Judea ras penutup kari perpulungen i Pilipi nari. Iya. Lit denga kam si lebuh kami, lenga nangkih. Mari, mari, tipe kami kam. Ya, e kap kami enggo banci bedakenndu i bas Jerusalem nari. Bujur, i bas kesempatan enda, aku gelarku Indra Bukit, i bas sektor Jerusalem nari, i bas pembangunan, untuk pembangunan, pengumpulan dana pembangunan gerejata i Bukit, jenda paksa gundari iakuken kami lebe 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Keluarga Indra Bukit. Bujur, kami keluarga Bapa Tania Ginting, i jenda meriah ukur kami, iakuken kami, asa kai nindu tigan, ndih kam erbelas. Weh, belas ke tigan. Awe. I jenda iakuken kami enggo ersada arih kami sada keluarga, akuken kami 4.600.000. 4.600.000. Keluarga Bukit mergana, bage? Ah, Ginting, Ginting, Ginting. Iya. Gua maka 46 e, kai si terjadi? Kai si terjadi kalimbubu? Uga maka 46. 46 e, kai ertina? Tigan, tigan, gua tigan, gelah teh kami tigan erberita. Oh, sekula serasi. Sekula serasi. Opat dohot onom. Oke, mauliate inang. Ya. Bujur. Lima tutu. Bujur i bas kesempatan enda kuasa Tuhan luar biasa. Amin. Enggo kami ndai ari i bas keluarga Bapa David Gurusinga, ipersembahken kami untuk pembangunan 1 juta. 1 juta keluarga Gurusinga mergana. Kami pe i bas keluarga Bapa Primsa Sembiring Milala, enggo kami ndai ari, akuken kami 4.200.000. 4.200.000, ya, maka Jerusalem luar biasa, ada 46, ada 42, ya. Kami pe enggo ndai ari i rumah, ipersembahken kami guna pembangun gerejanta. I bas keluarga Bapa Egi Ginting, 1 juta rupiah. 1 juta, Bapa Edi Ginting. Ginting, Ginting. Ras i jenda itambahi kami nandangi senina dingen turangta si la cinder ku depan enda, tapi si la reh ku jenda, e maka si enggo ngakuken pengakun imanna, Nande Danto Beru Bukit 1 juta. Ya, Nande Danto panitia. Beru Bukit 1 juta. Ya. Rina beru Bukit 1 juta. Baginta Barus 200, Nande Retni beru Tarigan 1 juta. Nande Milala beru Karo Sekali 200. Kendo Barus 500.000, Nande Anto beru Sembiring 500.000. Turangku Bapa Joneta Sembiring 1 juta rupiah. Iya. Bas kami, sektor Jerusalem. Jerusalem, ya, enggo catatndu kari, pindo daftar kari ulihi man bibi, ya, adi bage, adi enggo kam nunggu bas Jerusalem, adi bage bereken ku bas perpulungen Golgota. Iya. Getsemani. Kami Getsemani. Oh, Getsemani, sorry. Bapa Miltar Sembiring Milala, PJJ Getsemani nari, 2 juta rupiah untuk pembangunan gereja. 2 juta rupiah. Bujur sikataken man Tuhan, kami bas keluarga Nande Perintah beru Sembiring Milala, 2 juta 100. 2 juta 100. Nande Perintah. Getsemani. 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 Nande Perintah. Bujur bas kesempatan enda, kami bas keluarga Bapa Egi Kembaren, persembahken kami 1,5 juta, janah lit anak kami Permata Yulike Gresia, ia 1 juta. Bujur. Iya. Iya, 1,5 tambah 1 juta, 2,5. Iya. Lanjut. Gelarku Valentina beru Bukit, i jenda meriah ukurku kusumbangken 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Tepuk tangan, man beru Bukit. Jenda kami keluarga Bapa Elsi Ginting, ipersembahken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Iya. Arah keluarga Ginting. Bujur. Kami mewakili kekelengenta, Bapa Jonathan Purba, ipersembahkenna guna pembangunen gerejata enda buena 1.300.000 rupiah. 1 juta 300. Purba mergana. Enggo keri kerina perpulungen Getsemani? Getsemani. Tambahi nina kekelengen kami ndai jadi 1.500.000 rupiah. 1.500.000 rupiah. Banci, ya. Adi tambah banci, gelah ula kurang. Kami bas keluarga Ariel Ginting, sumbangan kami guna pembangunan gerejata 1.500.000 rupiah. 1.500.000 rupiah, keluarga Ginting mergana. Iya, ula kam si dalin, Impal. Ya. Pengulu. Kami 50. I bas keluarga Bapa Adrian Bukit, ras anak kami Adrian Bukit, ia berekenna 1 juta nina. Ya, anakta, 1 juta. Bukit mergana. Kam ras kemerahen? Aku ras kemerahen, Ibu Ketua PKK. Ya. Tambahi kami 4 juta. 4 juta. I bas Bapak Kepala Desa ras Ibu Ketua PKK Desanta Kuta Bukit. Iya. Ya, jadi 5 juta. 5 juta, we. Enggo sena. Oke, bujur. Iya. Uga nindu, Pendeta? Tambah? Kepala desa la lit jatah kepala desa? Mungkin tahun depan. Tahun depan jatahna? Tahun depan. Oh iya, dana desa kukurangi me. Iya, kurangi, Pak. Oh, tahun depan kari tambah ya. Bujur. Bujur. Ise, ise? Perpulungen Golgota. Enggo keri Golgota. Golgota, enggo keri. Golgota, iya, iya. Mari. Iya. Golgota. Banci kena ku lebe, si Getsemani ku pudi. Masuk Getsemani ku pudi. Iya, mari. Kam kerina Golgota ku lebe kam. Golgota ku lebe kam, Getsemani kam bergeser ku pudi, ya. Mari, mari. Enam, ya. Iya. Arah pudi kena Getsemani. Mari, mari. Mari, mari. Mari, Golgota. Ya. Gelah idah kena bas live, bas TV One enda, iya. Langsung. Aku pe meriah ukurku guna pembangunen gerejanta, kusumbangken 1 juta rupiah. 1 juta i bas keluarga? 1 juta. Keluarga? Nande Delpina beru Bukit. Nande Delpina beru Bukit. Ya, Permata. Gua ke. Enggo, Moria. Oh, ya, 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 Moria. Ai kap. Ya, ya. Aku bas keluarga Nande Marcelo beru Tarigan, kusumbangken terjeng gundari 500.000. Lit pagi rejekiku kutambahi. Iya. 500.000. Nande Marcelino, pemain PSSI. Gol. Aku, keluarga Nande Ines beru Ginting, bas sektor Golgota nari, meriah ukurku numbang ku gereja 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Keluarga Nande Ines. Kami i bas keluarga Bapak Esel Sinuhaji sumbangken kami 500.000 rupiah. 500.000 rupiah. Keluarga Sinuhaji mergana. Kami bas keluarga Bapa Bahtera Sembiring, si kembar kari nina 500 ya, sekalak, janah kami 1 juta, jadi jumlahna 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Kami pe bas keluarga Bapak De Sinuhaji, sumbangken kami 1,5 juta. 1,5 juta. 1,5 juta. Keluarga Sinuhaji. Iya. Iya, lit denga kam bas Golgota, ya, terus. I jenda kami tedis mewakili turang kami Bapa Jeona Barus. Meriah ukurna isumbangkenna untuk pembangunan gereja buena 4 juta rupiah. 4 juta rupiah. Keluarga Barus mergana i Golgota nari. Lanjut. Kami pe arah keluarga Bapak Adel Ginting, sumbangken kami 500.000. 500.000. Keluarga Ginting mergana. Bas kami keluarga Bapa Bella Bukit, kami sumbang kami 2 juta. 2 juta. Bapa Bella Bukit, kirimen senina. Ya, senina. Jenda lit sada titipen bas sektor kami, Bapa Ije 1 juta, Jamaludin 300, Nande Jupus 200. Ya, catat panitia, lit titipen ya. Sektor Golgota. Golgota nari, ya. Ya, enggo keri kena arah perpulungen Golgota. Golgota enggo keri. Enggo, ilanjutken ku perpulungen. Ya. Judea. Getsemani. Getsemani ko, Galilea. Galilea, iya. Galilea, Galilea. Ya, kuakap lit mehulina, ku agak ku depan kita Galilea, ya. Woi, ku lebe kam, Galilea. Mari, mari. Ada kam, mari, kena kam, tampak kam kerina lebe, tampak, mari. Gelah, siakuken mari. Tampak kam kerina je, mari. Bas Galilea nari. I jenda tedis kami i bas keluarga lansia Bapa Diana Sinuhaji, meriah ukur kami, isumbangken kami 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Lunas. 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 Bandu administrasi, lunas. Catatndu gelah bujur, nande. Man biring enda. Sehat, sehat. Lunas. Tuhan si masu-masu. Enda keluarga Sinuhaji. Ya, Bendahara. Saitunta, apai kam? Bendahara. Enda lunas 3 juta rupiah. Kontan, tan, tan. Deh. Bujur, lanjut, Kak. Kami i bas keluarga Bapak Claudia Ginting Suka, ipersembahken kami guna pembangunan gereja, buena 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Keluarga Claudia Cynthia Bella. Aku arah anak Permata nari, nina enggo arih ni kami ras nande ras bapa tengah jabu, adi enggo kam mencari si buat-buat jangna kita, nina. Oh. Ai, si buat-buat jangna? Ai, ula pagi asakndu kal cuba bapa ya. Oh, si buat-buat jangna ndu. Ah, lo adekku ya, enggo cocok lah. Maka kusumbangken man pembangunan gereja, buena 2 juta rupiah. 2 juta. 2 juta rupiah. Ise deng gelarndu Permata? Aldo Ginting, Pak. Oh, Ginting, kalak Ginting. Aldo Ginting. Ai, biasa kalak Ginting, pedahndu biasa ia rela berkorban. Adi wewe katana, kesahna pe bere kenang. Iya. Ya. 2 juta. Kami bas keluarga Bapa Jane Praim Pinem, isumbangken kami guna pembangunan gerejanta, 1 juta, bas anak Permata, Clara Apriliana 500, ras Ade Pregi 500. Jadi totalna kerina 2 juta. 2 juta. 2 juta. Bas keluarga Pinem mari. Ya, bujur, bujur. Tuhan si masu-masu. Ya. Ya, bujur, i bas paksa enda, bas kami keluarga Nande Agnes Beru Ginting, isumbangken kami 2 juta rupiah. 2 juta. I bas keluarga Beru Ginting. Ya. Raka, Mak. Ya, Mak, ya, Mak. Belas ke, Mak. Mak! Ngomong dong, Mak. Kami pe, bas keluarga Bapak Kevin Ginting, untuk pembangunan gerejata, meriah ukur kami, sumbangan kami 2 juta rupiah. 2 juta bas Mamak nari. Ya, tambahenna bas PJJ Galilea nari, lit ndai kekelengenta si la banci hadir, ras si la ndai ikut ia ku datas. Ibacaken kami jenda, Bapak Ella Barus 500, Nande Dewi Beru Sembiring 500, Bapak Ira 500, Bapak Chandra 300, Dewi Beru Perangin-angin 700, Bapak Kesia Bukit 200, em tambahenna i bas PJJ Galilea nari. Bujur. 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 Man bandu kerina. Lit denga tambahna, kami teman? Meriah ukur kami, usenda, uliken kami man panitia. Ya. Oh, ya, ya. Bujur, bujur. Bujur. Bujur ninta man mamakta. Enggo keri kerina kam si arah perpulungen Galilea, enggo? Weh. Lanjut. E maka Judea, Judea. Judea. Judea, mari. Ula kam erpudi adi kal Judea, mari. Ya, ku tengah kam, ku tengah. Ue, ula kam arah balik TV. Ue. Jangan di balik panggung, kam sutradara, mari. Ue, seragam kidah kene. Ya. Rata kudah Moria, ya. Ya, Moria. Ya, kurang depan sikit, Bibi. Kurang depan lagi. Oh, iya. Mari, mari, mari. Kurang sini lagi, Bibi, ko. Ku lebe pe kari labo tambah galar, mari. Iya, mari. Iya, ayo banci, ya, silakan, Moria. Kami i bas PJJ Judea nari, kami ndai enggo nyumbang enda arah ternah anak i bas Terus bage pe anak kami Bujur. Iya, bujur, Rita, anak si enggo transfer. Bujur, i bas kesempatan enda, kami aku pe i bas Nande Brese Bujur Sinuhaji, aku pe ndai enggo arih ras anak i tengah jabu, e maka ipersembahken kami 2 juta rupiah. 2 juta rupiah. Ya. Nande Brese Bujur Sinuhaji, ya. Bujur Sinuhaji, ya, 2 juta. Lanjut. Bujur Sembiring. 1.500.000. Bujur. Jadi kami pe i bas keluarga Bapak Pina Karo sekali, isumbangken kami 2 juta rupiah. 2 juta. Keluarga Karo sekali. Kami pe bas keluarga Fernandes Geliat, sada dari kami sada jabu, sumbangken kami 1.500.000. 1.500.000. Geliat benar. Jadi, i jenda itambahi kami i bas sektor Judea nari, erkiteken la banci ndai hadir, janah ndai bandera, tapi kami membacaken saja enda pengakuan imanna, embaken Bapa Rio Ginting 200.000, Bapa Fernandes 200.000, Rio Ginting 100.000, Giring Karse 200.000, Perikanta Ginting 500.000, bage pe kekelengenta Bapa Dita Ginting 500.000. Jadi, enda ngenca bas kami sektor Judea nari, bujur. Bujur. Ilanjutken kam man kam perpulungen Pilipi. Pilipi, mari, iya. Kam Pilipi. Nah, ku lebe kam. Pilipi. Iya. Perpulungen i Pilipi. Ya, bujur. Sekarang cakap. Erkiteken kekelengenta piga-piga enggo lansia, la pedah kami ku das, kami saja ngogekenca nina. Iya, bujur, ya. Terhadap, ya. Jadi, enda terkhusus arah PJJ Pilipi, lit sekitar pitu kalak. Si perlebe keluarga Bapak Lidar Barus, 1 juta. 1 juta. PJJ Pilipi. Si peduaken keluarga Nande Roy Beru Sembiring, 1 juta. Si peteluken Diaken Emeritus Nande Desi Beru Sembiring Depari, 1 juta. Keluarga Bapak Gipti Barus, 1 juta. Keluarga Bapak Yogi Ginting, 1 juta. Keluarga Bapak Adi Surbakti, 300.000. Si terakhir, keluarga Bapak Gefrin Ginting, 300.000. Iya, bujur. Apai tepuk tanganta si meriahna? Tepuk tangan man perpulungen Pilipi. Iya. Jadi enggo 11 erbelas bage. Ya. Wow. Enggo nutup memang luar biasa kita sekalian perpulungen Bukit. Ndai perpulungen si pemena, ersada kata, ersada arih. Jenari perlu kita dana 6 miliar. Gelem ulih latih. Enda 11 perpulungen, nutupsa bas bahasa Karo, ersada tendi ku rumah, mejuah-juah kita kerina, tambah rejekinta kerina. Amin. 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 Nah, enggo banci kam, ntah lit si erbelas tendu, babandu tendu, ntah ulihkenndu, banci gundari ulihkenndu. Ya. Banci, senina. Adi babandu, banci kam nusur. Ya, erkite-kiteken sada ngenca kualoken la banci dua, kuulihken saja senina. Ya, panitia, ulihken. Ya, ikut lengkap kerina ya. Ikut sada karekta. Bandu kodung bas perpulungen, kami sada ngendeken sada lagu man bandu kerina. I bas I bas kemulihenndu turang, tibai kena, o turang. I bas kerehenndu pagi bayu, kutibai kena mesayang. Semua kita. Pigan nge meriah ari-arinta, gelah sidungi nande Inting. Oh, pigan nge meriah ari-arinta, kena nge ngenca imanku. Labo kam kutadingken agi, kena nge ngenca timan pusuhku. Labo kam kueloken tiga, kena nge ngenca roh. Oh, pigan nge meriah ari-arinta, gelah sidungi nande tiga. Oh, pigan nge meriah ari-arinta, kena nge ngenca imanku. Terpuji Tuhan, enggo kerina kita muat bagin i bas paksa enda, kai si gelah si kita tuhu-tuhu i bas Tuhan, maka mbelin kal kepeken, ulihna berekenna bas kegeluhenta. Kita desken abu taneh kal nge ngenca labo lit gegehta, tapi adi Tuhan si erdahin, ngasup kita kerina. Sehat mejuah-juah kerina perpulungen Bukit, jenari panitia pe ngasup dahin-dahin si apeken Tuhan man bana, pajek bagi gereja enda, gereja inspirasi, gereja Batak Karo si luar biasa. Enda gambaran rumah adat Karo. Ingan pulung masyarakat si rulo, ingan pulung jemaat kerina, jemaat Tuhan si mbelin. Luar biasa, idah kami semangatndu kerina. Kami pe la latih-latih kami i bas paksa enda. Bujur, bebere, Tuhan si masu-masu kita kerina. Labo kam kutadingken bayu, kena nge ngenca timan pusuhku. Labo kam kueloken agi, kena nge ngenca timan. Tadingken kerina alu ateta, ya. Pigan nge meriah ari-arinta, gelah sidungi perpulungen Bukit. Oh, pigan nge meriah ari-arinta, kena nge ngenca timanku. Oh, pigan nge meriah ari-arinta, kena nge ngenca Ya, apai nari kam si lenga ndai erjanji iman, tah lit denga atendu tambahkenndu sura-surandu bas paksa enda, lit denga waktuta, e maka cuba nin gajutta, ukurta, ketuk ia bas, makana banci denga sibereken tambahna pe i bas paksa enda. Kena nge ngenca. Lit. Timanku. gia donatur atendu ilebuh kami, ntah enggo lit reh, ntah lit kabar, kepala desa, uga nina ndai anggota DPD pusat, ntah enggo lit teleponna, guna sibelasken bas janji man enda. Enggo lit? Adi enggo lit, mari, erbelas kam. Oh, arih ras panitia? Oke. Adi bage, arih ia ras kam ras panitia kerina. Ya, lit denga? Atania, Atania beru Ginting, mari nande Ginting. Aku bebere Ginting ndai kal aku, mari. Apai kam si beru Ginting ya? Atania beru Ginting, mari, mari. Ai enda bebere Ginting kal enda, telu kusunduten, mari. Nandengku kam, mari, mari. Oh, enda Atania. Rende kam, impal, kuakap nge, mari. Mari, mari, mari. Ya, enda kuat kap deh. Permata kepeken, mari, mari, Permata, mari. Mari. Lit denga temanndu? Lit temanndu je? Atania? Atandia atau Atodia? Lit denga? Ya, kita kan, apa namanya, memberikan kepada Tuhan. Ya, Tuhan juga ingin melihat anaknya yang merasakan kasih Tuhan yang luar biasa. Ya, seperti persembahan perempuan yang sudah mbalu, kitik pe ialoken Tuhan erkiteken tulus kal ukurna merekenca. E maka, nde beru Ginting, belasken ukurndu. Bujur atas kesempatanna. Gelarku Atania Kristanti beru Ginting. Pertama-tama, kuucapkan terima kasih kepada Tuhan, pekerjaanku lancar, diberikan kesehatan. E maka janji iman bas aku nari kubereken buena 3 juta, bujur. Bujur, 3 juta. Ja kam erdahin, permen? Anakku ku Galang, permen. Oh, permen. Di mana kam kerja? Aku gundari erdahin bas SMK Negeri 1 Kabanjahe. Oh, iya, iya, SMK Negeri 1 Kabanjahe. Weh, lit impalndu rumah ya, gelarna Glenn Purba. Ah, mari, mari, enda bereken uis man bandu, mari. Enda uis kam deh, mari. Gelah kami pagi bas jadi pahlawan tanpa tanda jasa enda, seorang guru sukses terus. Ya, rumah impalndu Glenn Purba gelarna. Ah, ya, enda bereken kami. Babandu mulih? Babandu? Baba ya? Entah. Oh, baba. To ya, baba ya. Lau dalih. Iya. Lit denga bas kita gundari. Enda nina ndai ketua kita sampai jam 4. Banci lit erkusik bas ukurta. Ndai enggo kubereken 2 juta. Oh, kuidah bagenda gereja, pajek meriah kal ukur kami perpulungen la si mulih-mulih. Ntah boh kap kami ndai man, enggo ka rende piga-piga biduanita ras artis Jakarta nari. Khotbah pandita pe ndai ngaloken kami. Tambah, kutambahi gia sitik ayo. Sitik kal pe terakap. Ya, lit denga kam? BPK, pagi-pagi tasak telu. Lit denga ntabeh? Gelah ntabeh siakap panitia pe meriah ukurna. Lit denga? Gua pagi-pagi ndai, tasak telu. La lit je perbidaka tasak telu. Pagit-pagit. Perpanggang pe la lit. Iya, aku lewat ku bukit lit kuidah perpanggang nage. Ya. Gua ketua, izin ketua, lit denga nge kapndu si malebun kami. Enda gundari momenna. 1 rupiah pe terakap guna rumah Tuhan. Pas? Enggo pas? Ya, adi bage, akap kami guna mermanca rilek otakta, ilebuhken kami anakta, permen kami, Mei Permata, beru Tarigan, ya, si mempopulerken lagu Angin si Rembus. Lang? Ya, permen. Kam nari nge ndoro sise, permen. Meriah kal ukurta kerina kerja tahun pagi tenahken kami nindu, permen. Kita pagi la man galaren, kita nggalar perkolong-kolong si genderang. Kami rende kami nggalar. Bujur ya, Kilda. Gak perkolong-kolong si genderang. Kerja tahun pagi bukit ngata kam. Ya. Bujur ya, bujur ya, Kilda. Bujur, permen. Tehndu kin kai Kilda e? Tahndu kin kai Kilda? Kai Kilda kin? Kila Dawan. Kila Dawan. Weh. Iya. Dawan Melam. Weh. Tamuh nanamna permen. Mbiar kal aku sekali kundul kam jena rubah ka warnana, enggo ka kari tasak. Nai dah ndu bagenda kap bas kegeluhen kalak Karo. Uga kaya, ban nuan-nuan mebege. Enggo suan kol, enggo suan tah wortel, enggo suan Cina. Enggo ndekah kel lego, enggo. La udan-udan, enggo ertoto kerina ertima, ndigan nge reh udan maka turah suan-suan ku pakar buah meramis nina. E maka, tiba-tiba regat taneh, regat taneh, turah dawan. Ya, deher jumante. E nandaken nada nge reh udan, makana rejekinte pe ertambah-tambah. Sebab reh si ntabeh, si melam. Bage me nai filosofi kalak Karo. E maka ia kalak Karo erlajar kerina bas alam nari permen. Gelah tahndu kam generasi Z. Adi kami baby boomers enda, kami metenget kerina bas situasi bas kute. Ya, ersora kari pincala, lit ertina. Ersora petpet, lit ertina. Ya, ersora kari perik kami umpamana naruhken bunga ku bagian orang tua, mis teh kami kai kerina gerek-gerekna. Bage enggo pe erkiniteken, tapi pemere Dibata si mbelin kerina. E makana itehndu permen. Adi kita lit tapin kuta, labo banci kita sembarangen ku bas. E maka reh nina, umpamana, bicaraku tapin atiku, mbuah ningku lebe, mbuah nina. Dilaki nina, adi dilaki nina, e maka banci ku bas. Adi diberu dah kari la, e la banci ku bas. Ntah sieteh sora mamanta, sora bengkilanta, mbuah pe nina, adi beberena kita, la banci ku bas. Em tandana budaya Karo mehamat, mehangke. E perlu kal bandu kerina generasi muda enda kerina. Ula kari kam perlanduk, perlu pikir perlanduk penceng. Ula, ula. E maka Kuta Bukit, aku sangat salut. Daerah pertama, makana sanggar tari, sanggar seni, Permata, nggeluhlah kerina Karang Taruna i je. Makana terbentengi kerina kutanta, la lit bahaya-bahaya si ngerusak generasinta kerina, baik budaya, agama. Perlu kap kami, terutama ketuanta bekas ketua BNN ya, kepala BNN Kabupaten Karo si punya pengalaman banyak memajukan masyarakat Karo. Ya, gelah generasi muda enda bagi permen enda kerina banci sukses. Oke, welcome permen, please, silakan. Bujur Kilda. Mama kai ningku ko pasti Mama Karo ri. Apai Mama Karo angkat lebe tanndu Karo. Mama Bukit mana Mama Bukit? Uga nge jana. Apai nge anak perana dubi? Zaki ne la lit tidak je. Mama Bukit ndai. Sekalak denga ngenca kuidah Mama Bukit ndai. Ayo, yang merasa Bukit, ya, Bukit, Mama Karo. Enda beru Tarigan ndai. Mulih kari aku, la sumbang Mama Bukit, bad mood aku, bis bad mood. Mama Bukit yang mana, Bi? Yang mana Mama Bukit ini? Aku ku jenda, tah kam ku jenda, guang enda. Aku ku jo. La kuat cocok. Apai, apai, apai. Apai kine? Aku ku kuta Bukit enda. Apai, siapai, siapai? Enda. Ulang. Oh. Kira. Ya, ya. Salam kita lebih kira. Ya, kira, ya. Sesuai kira. Bibi mana, Bang Bibi? Oh. Oh, ya, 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 ya. Sesuai, Bibi. Tapi dosen kita, bujur kira. Aku. Jadi bagi sura-surata be. Ntah banci kari aku jadi anak bukit, ya. Ya, bujur melala, bujur melala. Oke, na pagi anak beru. Iya. Monggo, Bang. Oke, Kak. Kok Kak sih? Oke, Tigan. Oke, Tigan. Gitulah. Selamat malam, Ma Bukit. Selamat malam. Iya, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Mei Permata Tarigan. Ya. Anakta si bertalenta tinggi, ya. Aku anakta enda cukup mbue kal kenangenna, erkiteken nai orang tuana ras kami erdahin staf guna i bas Dinas Perhubungen. Kitik denga kal nai Mei Permata enda, baba-babana ku acara. Jenari enggo bertumbuh ia, enggo jadi artis Karo, ras kreatif ia jadi MC kondang i tanah Karo. E maka puji Tuhan, sukses terus permen. Amin. Ya, Tuhan berkati, jumpa kam pagi ras Mama Bukitna ya. Ya, amin. Gambaren enggo me lit, mege. Iya, e maka akap kami, imomoken kami, ntah apai kam ndai si enggo ngakoken janji imanndu, lenga ndai kam erban administrasi ras panitia, tunjukndu tanganndu gelah reh kari anak-anakta guna ncatatkenca ya. Apai kam ndai si lenga itulisken, tapi enggo akukenndu, enda anak-anakta kerina ia dahina kam kari. Ya, em ya. Maka, bas paksa enda pe akap kami, ya, lit denga si erulas, guna tambahen ilibuhken kami, Rio Sembiring. Mari. Rio Sembiring bage pe ras Okta Beru Bukit. Mari, reh kam ku lebe enda. Mari daku. Ya, enda luar biasa sekalenda akap kami, seh ku bas ujung acaranta pe, lit denga terus bagi kata kami ndai, si ersuruh ukur arah pasu-pasu Tuhan, makana iajuk kita guna mere man Tuhan Sekalenda me momen luar biasa. Kam, Okta, apa ini? Rio, enda bibi, orang tua Rio Sembiring. E maka Okta beru Bukit. Okta Bukit, Okta Bukit. Deli Tua nari, mari. Okta Bukit, Deli Tua nari, biasana tualahna mekapal kal jukutna. Melala santanna, mari, Bi. Uilah, ayo turun bagi beru kai kam. Oh, beru Bukit, turangku ndai ka pe. Aku la pe lebuh ngaku namis. Ya, kam, sana, Okta, kam? Bapa Marina Sukatendel Kabanjahe ya, enda berarti perwakilen ka pe ya. Ndih, adi bage belasken. Ya, bujur man Tuhan, enda kami i bas keluarga Bapa Marlina Sukatendel, iakuken kami guna pembangunan gereja GBKP Bukit, 1 juta, bage pe i bas tengah-tengah jabu anak kami Permata, Marlina Stefani, beru Perangin-angin, 500.000. Bujur. Enda enggo ndai lit telepon arah anakta Frans Okta Bukit i Deli Tua nari, ia iberekenna untuk pembangunan gereja 1 juta rupiah. Oke. Enda pe ndai enggo ka lit tenah i bas anak i tengah jabu, Rio Pranata Sembiring, ia i Tading Gaperta Medan, isumbangken untuk pembangunan gereja enda buena 2 juta rupiah. 2 juta. Rio Sembiring i Gaperta Medan. Ya, adi bage, bujur man bandu kerina orang tua, ya, kami si enggo nehken cabini lebe, ya, persilaken. Ya, bujur melala, Tuhan si masu-masu, sehat kerina anakta pe sukses bas pendahinna. Makana kam pe kerina panjang umur, cawir kam metua. Ya. Amin. Erngudana kam kerina bagi tua-tua ridap. Ya. Ula, ula rembengkungna. Uis iulihken. Oh iya, ayo bujur pandu. Iya. E maka, enda imomoken kami nge sekai si enggo terkumpul i bas pengumpulan dana pembangunan gedung gereja GBKP Runggun Bukit, Klasis Baruk Sibaya. Hitungan sementara dengan total. Iya. Hitungan sementara, mari panitia, sada kita demi panitia. Mari panitia, mari, mari, mari. Ras kam je. Enda lenga tambahi si terakhir enda ya. Mari, kam bukti otentik e. Sob kam nyampaiken man kami. Ya. Dengan total 900. Lah sada. Lah, gua akin enda, cila. Oke, baik. Dengan total 944 juta 400 ribu rupiah. Tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. Ya, sekali lagi, 944 juta 400 ribu rupiah. Iya, apai kam tah lit atendu si genepkenca jadi 1 miliar, itimai kami denga gundari. Ngasa jam 4, enda 944 juta. Adi genapkenndu atendu 950 juta pe, labo dalih. Mari, Pa. Ya, silakan, Pak. Tambahan. Oh, iya. Titipen diaken emeritusta Bapak Ipo Perangin-angin, bahan baginku 3 juta rupiah nina. 3 juta. Berarti 947 juta, ya. Gundari tambahi Bapa ndai enggo 3 juta. Berarti maka 950 kurang 3 juta. Ya. Adi gertep maka mejile. Iya, 3 juta lagi. Mari kam. Kami masih mengundang Bapak Ibu sekalian. Ladies and gentlemen yang ganteng-ganteng dan cantik-cantik. Mari. Lit, mari. Mari anakku. Iya, iya, iya. Labo, labo ku mela anakku Permata. Beru kai kam? Beru Bukit, ya, beru Karo. Ya, sekarang kita perolehan 947 juta. Ya, silakan. Jadi, i jenda kami mewakili anak kekelengen, si enggo bereken Tuhan pendahin si mehuli man bana. E maka meriah ukurna ipersembahkenna man Tuhan, buena 2 juta rupiah. 2 juta. Siwah, empat siwah. Satu lagi. Ya. Mari, enda berkat Tuhan. Pas bage jari-jari si lima. Jari-jari si lima nande bapangku. Ya. Si kitik nande. Uga, babandu isen, tapi nutupisa, ya, gelah gertep. Bujur. 949. 949 sekali. 949 dua kali. Mari. Ya. Ih, je kok ngerina. Kok disuek kaban jahe ngelebuhkenca. Ya. Tambah terus. Ayo, ayo. Kekelengenta PJJ Pilipi sada nari kal. Erkiteken adengang kang yang ngata, atas nama keluarga Bapak Nia Ginting. Bapak Nia Ginting, 500.000. 500.000. 949 500. Ya, anakku. Lasken. Jenda kuakuken pengakuan imanku, buena 1 juta. 1 juta, pecah telur. 95. Ise gelarndu, Bang? Lima lima ratus, ise gelarndu, anakku? Raymond Ginting. Raymond Ginting. Ya, Raymond. Ya, anakku, belas gelarndu. Ya, jenda ndai ertanah ndai, Bapak i tengah jabu enggo ndai arih ia. La ia banci hadir i jenda erkiteken lit erkerja ndai anak mama i Cambur Teras. Jadi enggo ndai tenahkenna man bangku, buena 2 juta. 2 juta. Berarti luar biasa Tuhan, ya. Bapak gelarna? Hilpri, Bapak Hilpri. Bapak Hilpri. Bapak Hilpri. 953. Ada yang mau genapkan 955? Sikil, Pak. Ada. Ras aku pribadi, kuakuken baginku 1 juta. 1 juta, 954. Satu lagi. Last minute, karena kita jam 4 sudah tutup, close. 954, lit denga? Si bas penutup, luar biasa nih. Anybody home? Lit jelma rumah? Lanai? 1 juta mara. Atau lebih. Beru Bukit, Beru Tarigan, Beru Ginting, Beru Sinuhaji. Iya. Lo dah alih. Alih sepak, enda, enda. Wande, Wanda. Wanda Sembiring. Wande Sembiring, 2 juta rupiah. Berarti Kabanjahe. Kabanjahe, kita tutup 956, enem ndai lalap je reh bereken Tuhan gelem ulih latih. Em angka enem e. Bujur nakku. Kam tambah denga? Lit dengan. Man kam perwakilan Wande Sembiring. Kam pe tambah denga aku. Mari, mari, mari. Tambah terus. Bujur. Ayo, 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 aku la mulih-mulih ya. Man kam perwakilan Wande Sembiring, mari, reh kam ku jenda. Ya. Iya, ayo. Em, si ersuruh, Tuhan nuruhsa kerina. Maka nikundai kita mbelas genca-genca. Tuhan galarisa. Reh terus. Kalau bisa kita tutup dengan 1 miliar. Ah, kam lebe. Ainda, arenda kam mari. Iya. Arenda kam, Bibi. Iya, arenda pe banci. Lit ndai titipen arah silih kami, Bapa Deci Sembiring. 1 juta. 1 juta. Bapa Deci Sembiring. Enggo, enggo, 2 juta. Kam nakku, ada tambahan aku? Silakan. Beru Ginting ndai me. Iya, iya, permenku kam ya. Aku i jenda mewakili agiku, si nomor 2, Nefrada Erison Ginting, e maka iberekenna sen buena 2 juta rupiah. 2 JT. 2 JT. Naik terus. Ya, ya, aku. Permata. Iya, luar biasa Permata. 2 juta rupiah. Ise nakku, ise gelarndu? Geri Ananta Tarigan. Geri Ananta Tarigan. Tarigan, ya, 2 juta. Ya, Moria, Bibi. Ya, aku enda mewakili anak kami, Ipo Perangin-angin, Pendeta Ipo Perangin-angin, isumbangkenna untuk pembangunan gereja 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Pendeta Ipo, ya, bujur ninta man orang tua. Iya, apai tepuk tanganta si meriahna? Apai kam ndai panitia, uis, iya. Lat, nai saketkenndu man Bibi. 3 juta tadi, Pendeta Ipo. Di sebelah sana. Iya, iya, iya. Labo dalih ya. Banci kang kari ulihken Bibi pe. Tapi tandana kehamaten, lenga-lenga. Ya. Iya. Di masa-masa akhir karaben enda, mari lit denga kam ersuruh. Tetap kam iajuk kami. Sehat. Alu pengajuk Tuhan. Lit denga, mari. Iya, permatanta ka. Tambah. Bereken mik anakku. Enda, permatanta. Iya. Ayo. Aku Dea Venita beru Sembiring, mereken 2 juta rupiah. 2 juta rupiah, i bas Permata nari. Ya. Lit denga? Iya, lit denga kam Permata, Mamre, Moria, Saitun, mari, lit denga kesempaten paksa enda guna kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Ya. Iya. Iya. Ai, babandu pe mulih uis ena meriah nge ukur kami. Iya. Tadingkenndu pe meriah nge ukur kami. Ue. Uga nindu. Babandu uis kira mulih? Ue, pesanna baba. Labo dalih. Labo dalih. Apai tepuk tanganta si meriahna? Tepuk tangan si meriah man kekelengen kerina, terutama anak Permata. Permata dipulangkan? Oke. Ulihkenndu. Uis enda imulihken kami. Ya, bujur. Bujur, Tuhan si masu-masu. Sukses kam kerina. Enggo banci kam kerina kundul. Bujur melala Tuhan si masu-masu. Iya. Sada kata, sada arih. Sehat-sehat kita kerina. Sada kata, sada arihta bagi temanta ndai pe. Ersada arih majekken rumah pertoton Tuhan. Iya. Iya. Lit denga kita, si ateta ersuruh bage pe talit denga telepon, tiba-tiba. Ue. Lang gua ninta bintang tamuta jah denga. Ue, bintang tamu mbue denga. Suruh sekali nande Tinga ras nande Mama Nangin duet. Pergi, Bot. Iya, ai kap kami me Permata. Main kena aku janah mulih. Ku ja kam e? Iya, aku kutadingken permenku jenda, erkiteken aku ngajar ngawan aku Kabanjahe Kota sekelai. Ih, guna aku kila. Jadi makana ia enggo ngawan, jadi kutadingken. Maka janah aku mulih e, ban lagu danak. Aku pengulu Kabanjahe, ban pengulu Medan, gelah kerina. Pengulu Kabanjahe nina. Ue, aku are aku bere mulih Kabanjahe. Iya. Aku memang rocker. Ya, jadi laguku bagenda sebenarnya. Sekali buat bantu ya. Kata kita ini sudah kita meriah. Mari sekali kita. Kai permasalahan, Tuhan. masu-masu. Ya, tepuk tangan kita sekali nari man puang kalimbubu enda. Cek. La salah pilih ari jadi MC. Bujur ma. Dibata si masu-masu. Ia tuhu-tuhu tukang pangkas genderang, ia ka si jadi tukang MC. Ia ka si nggalar bagi mindo. Bujur ma. Sehat mejuah kam. Iya, ma. Iya. Apai tepuk tangan kena man kilaku ena nake. Hati-hati di jalan ya kila. Semangat ngajar ngawannya demi generasi bangsa yang lebih indah. Ya, langsung saja kita bergabung bersama bintang tamu kita, Julia Kristi, Beru Ginting. Halo. Hai. Hai, hai, halo. Halo, halo, hai. Luar biasa semangatna adi enggo bage. Langsung saja me, Bi. Sada lagu man bandu kerina, Durma Daging. E gia, timai lebe bang. Kuapsen lebe teku. Apai kam Mama Karo, Mama Bukit? Hadir Mama Bukit. Mama Karo kerina, Mama Karo sedunia hadir. Hadir ya, Mama Tigan, Mama Tigan, Mama Tigan. Oh, hadir ya. Bagenda ia kila. Bagi pe anak Permata. Adi Mama Karo ningku ntah pe Mama Tigan, mis aloindu, oi. Banci. Banci ya, mari cubaken. Entah kai nge ndube bangku, durma dagingndu makana. Mama Karo ndai. Uga ya Mama Karo, maka bibi enda si ngaloi. Mama Karo ndai. Mama Tigan ndai. Mama Biringku ndai. Mama Nanginku ndai. Katangku, kena beru kai? Oh, beru Karo. Beru Sembiring. Oi, balosa beru Sembiring ras beru Karo bersatu. Mama Karo ningku, oi nina, Mama Tigan ningku, oi nina. Tapi tetap luar biasa semangatna ya, Bi. Sehat selalu ya. Ya, langsung saja musik ya, Bangku. Sada lagu man bandu kerina, Durma Daging. Anak Permata ada di sana. Hadir ya. Cek. Iya. Iya, langsung saja penampilan terakhir arah artis kita duet Yoga ras Julia Christy. Sebelum nantinya kita akan menutup rangkaian acara pengumpulan dana pembangunan gedung gereja GBKP Runggun Bukit Klasis Barus Sibayak. Cek, ikut aku ya, di bagian ya. Ya, ya, ya. Banci. Sope lenga kami rende, lebuh kami man kam panitia, gelahna ipesehndu. Ngerana kam. Mari impal, ermomo kita bis pengujung acara enda. Bapa Ota, ja ndai Bapa Ota? Ketua Runggun, mari Ketua Runggun. Tapi silih kami saja, das. Ya, jadi kami enda i bas runggun gereja GBKP Bukit, i bas acara pengumpulan dana i bas pembangun gerejanta i Runggun Bukit, si i bas paksa enda enggo erdalan kerina Lubuk Huli. Jadi, kata si banci ibelasken kami man banta kerina lebe, nandangi si turang kami, si ja pe kam ringan, si bas kam kerina enggo muat bagin, i bas nampati pembangunan enda, ikataken kami bujur Dibata si masu-masu kam kerinana, gelah bas wari-wari si enda pe tetap sehat mejuah-juah kam, lalap sampur rejeki si ibereken Dibata man bandu. Bage pe, ntah si turang si atendu denga i bas ngelitken dana enda pe, terbuka denga alu ukur meriah kami guna penampatndu kerinana. Jadi enda man kam lebe kerina si turang kami, la ibelasken kami i ja pe kam ringan. Si peduaken, nandangi kita kerina perpulungen Runggun Bukit, i ja idah kami semangatta i bas pengumpulen dana enda idah kami luar biasa kami, labo di luar dugaan kami aku lebe secara pribadi, tek aku je Dibata je erdahin i bas dahinta enda kerina. E maka harapen kami atas nama runggun gereja ikataken kami bujur man banta kerinana. I bas wari-wari si enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan kegeluhenta kerina. Jadi i ja pe i bas kekurangen kami kerina, i bas pelaksanaan enda pe kerina selaku runggun gereja, ikataken kami, sentabi kami kerina. Sebab bagenda me kebeluhen kami labo lit ukur kami erbahan si la mehuli, tapi bagenda pemeteh kami dalanta kerina erjar-jaren bas wari-wari si reh enda. Jadi man kam pe kerina, panitia si enggo itunjuk guna pengumpulen dana bage pe pembangunen, atas nama runggun gereja perwakilen perpulungen Bukit, ikataken kami bujur man bandu, terutama abang kami pertua umum Karo-Karo Surbakti mergana. I ja kam enggo erlatih-latih muat bagin selama 5 tahun enda kerina. Harapen kami, toto kami, bas wari-wari si reh enda pe, Tuhan la tetap si masu-masu kam sada jabu kerinana. Gelahna lit kam bas sehat mejuah-juah, ras wari-wari si reh enda pe banci denga kita arih-arih muat si mehuli guna Runggun Bukit. Enda me toto kami man kam lebe terutama pertua kami, Surbakti mergana, ketua umum kami. Bage pe kam kerina, pengurus, panitia kerinana pe, si muat bagin kerina, ikataken kami bujur, si enggo itunjuk runggun kam i bas dahinta enda. E makana toto kami kam pe sehat mejuah-juah kerina. Jadi enda me banci kata si ibelasken kami kerinana, kurang lebihna sentabi kami. Bujur. Bujur ninta man Tuhan, i ja kami enda tergelar i bas panitia. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami. Kami selama enda merasa ragu, uga nge pagi, sebabna iadaken Miki Holiday begitu banyak yang kami dengar informasi. Tapi puji Tuhan, i bas paksa enda kita sukses. E maka ning kami man bandu kam kerina perpulungen, baik si darat kuta nari, bage pe si enggo menyumbang partisipasi guna pembangunan gereja. Kami kerina panitia ngatakensa bujur man bandu, sehat mejuah-juah kita kerina, ula si bangger-bangger, gelah namin gerejanta enda lampas dung, lampas pagi kita banci erkebaktin i datas. I bas kerina totondu, berkat kerina partisipasindu guna pembangunen gerejanta enda, Tuhanlah ersemulih man bandu, gelahna banci pagi lampas tergalari kita. Bagem pengarapen kami panitia. Kami pe panitia melala kekurangen, mungkin la bekerna i bas pusuhndu, tapi si enda alokenndu kami bagi litna, asa ngasup gegeh kami enggo ilakoken kami, i bas kerina kekurangen kami, kami mindo maap man bandu, kerina perpulungen. Bage pe man kam kerina BPMR, bage pe runggun gereja, enda pe i bas kerjasamanta. Terpuji Tuhan, e maka marilah kita tetap bersatu guna membangun gerejanta. Terlebih-lebih man bandu kam ketua umum kami, pertua Bang Happy Karo-Karo bage pe ras Nora hadir i bas paksa enda. Kami secara pribadi baik pe kerina panitia rikut ras perpulungen gereja, man bandu kam ketua umum kami bage pe ras Nora si hadir. I ja igejapken kami kerina kam la bosan-bosan. Enda tuhu-tuhu igejapken kami, tuhu-tuhu erdahin Dibata ku bas pusuhndu, maka sempat kam pe la jenuh guna si enda. Jadi pengarapen kami, kami kerina temanndu panitia, terlebih kam man bandu kam ketua umum kami. Ntah i ja gia akapndu kekurangen lepak kami. Enda situhuna labo karus kami, pengangkan kami nge enda si kurang ketua kami. Jadi i bas si enda pe sehat mejuah-juah kam. Tetap cawir kam metua bage pe ras Nora. I ja i bas la kam erlatih-latih guna nampati kami. Si enda kam enda babahna kami perpulungen rikut ras jelma si nterem ngataken bujur man bandu ku tengah-tengah jabundu. Sehat mejuah-juah kam rikut ras anak ras kempu. Bage pe kerna kam kaka Nora, enda pe bujur ikataken kami bandu ka. Luar biasa kam tetap idampingindu abang enda. Janah la kam pernah jungut-jungut. Enda pe sehat kam ka. Tetap kam semangat. I ja pe pagi lit pembangunan gereja, tetaplah kam ambil bagin, Dibata tetap pagi si masu-masu ersemulih nandangi kam. Bagem pengarapen kami, bagem toto kami, man bandu kam ketua umum kami, endam pengataken kami man bandu bang, i bas kekurangen kami, mindo maap kami man bandu. Bage pe man bandu Ibu Pendeta, enda pe kataken kami bujur i bas kerjasama rikut ras naras. Pengarapenta ku lebe wari enda tetap bangunenta lampas dung, terpuji gelar Tuhan, gelahna kita mari saling mendukung, ula si pandang-pandangen, gelahna cepat erdalan alu mehuli. Bagem kata kami, i bas kurang lebihna mindo maap kami, enda pe serahken kami, gua kam. Enggo, serahken kami man bandu kam ketua umum. I bas penjuru pengujung acara enda, kami si ipercayaken BPMR selaku ketua umum, i bas kesempatan enda kami mohon maaf adi lit kata, tutur kata, bage pe tingkah laku kami si tidak berkenan, enda sekali nari mindo maaf kami. Kerina enda ilakoken kami hanya guna kemulian Tuhan. Meriah ukur si enggo tercatat arah Permatata terkumpul gundari si tercatat 1 miliar 14 juta. Tepuk tangan lebe kita kerina. Jadi ulih kami sekali nari si tercatat 1 miliar 14 juta. Ya, tepuk tangan kita kerina, banci kita bersukacita. Janah i bas perintah BPMR, enda kami enda enggo berkusik, maka alu ukur si mbagesna kal, Ning kami ndai teliti kita i bas ndungi gerejanta, maka gerejanta enda pagi ate kami imulai das nari, seh nyak ture-ture lebe. Gelah enggo banci tahun enda kerina jemaat banci nangkih, dung pagi enda, e maka ku teruh ka, lit pagi sisana ntah lit denga pagi si numbang, e maka ku teruh rumah PKPW, sekretariat, KKR, je kerina pagi si luang teruh. E maka tahap enda rencana dungi lebe kerina das nari nyak ture-ture kin nina kin. Janah irobohken rumah gereja si ndekah. Jenari pagi enca robohken gereja si ndekah, ngarap kal kami man kerina kam Moria, banci mulai tata bunga. Sebab ibegi kami bas pendeta nari, enggo mulai kalak erpoto ria, bersuah foto ku gerejanta perban inkulturatif. Jadi di melket ka kari halamanna, kurang kari indahna bas berfoto, foto selfie-selfie lah. Enda tolong pagi, mungkin dalam waktu dekat langsung enda sirobohken ras sitanami bunga. Janah kami perjanji man ketua runggun ras panitia maka silitken pagi sumur bor. Sumur bor i bas gerejanta. Enda pagi ilitken kami mungkin pagi bulan 10 enggo si bor. Enda pagi iajuken kami ku Pemda. Kebetulan kami selaku badan anggaran, enda pagi iajuken kami. Kami enggo erjanji mbuat sada enda. Terakhir kap kami, aku pe la kusangka bagenda meriahna, kerina enda kuidah, pengidahku, mulai ndai erpagi nari, semangat Moria pengalo-ngalo, apai kam ndai Moria si ngalo-ngalo? Tepuk tangan kita lebe kerina Moria si ngalo-ngalo. Ya, mejile ndai idah kami kerina semangat. Sipeduaken man anak kami Permata. Ragu kami nakku, tapi dung kerina bandu. Tepuk tangan kita man Permatata. Ya. Terus ku panitia tim IT, tim IT Moderamen, sungguh luar biasa, bujur Dibata si masu-masu, kerina tim pendukung, penyanyi kami, permen kami, Juli, Mei, Yoga, terus satu lagi tadi Beru Girsang, pengkeyboardta, ada lagi? Didengar? Enggo kerina. Bujur. Ise? Iya, ras panitia Medan nari kerinana, impalku, Ginting mergana, Kalimbubu. Bujur, kerina enda guna kemulian Tuhan. Harapen kami, sehat mejuah-juah kita kerina, la lit si bangger-bangger, sangap kita ncari, ras-ras kita memajuken gerejanta enda. Kita ngenca banci membanggaken gerejanta, la banci kalak luar, kita. E maka kita mbanggakenca, kita ndungica, enggo me enda melala upaya. Adi la kusalah, lebih 500 proposal ndarat. Baik ku Jakarta, Medan. Yakin kami lit denga pagi reh. Lit denga pagi reh. Terkhusus kami PDPR, empat kalak denga, melala denga kari si reh. Tapi melala kerina alasanna lit deba ku Tomohon ia ngikut bupati, enda pagi siarapken denga pagi reh. Langa bu kuakap enda final angka 1 miliar enda, akap kami lit denga enda pagi. E maka ertoto kita, ola kita erleja-leja, gelah tetap Dibata si njujuri pedas gerejanta dung. Sebab kami pe enggo mela kal kami, enggo 5 tahun, enggo mela kal kami e. E maka sentabi, enggo mela kal kap kami e. Wada ge ban bagi ka ngenca gegeh. Terkhusus man pendeta, Beru Tarigan ras Naras. Enda pe idah kami semangat terus komunikasi, ras ngaturken acara sebagai ketua seksi acara, bujur pendeta, kerina enggo erdalan alu mehuli, janah kuakap ndai labo kurang nakanta ri, malang ari, Adi kurang nakan berarti pendeta si salah. Kuakap la kurang nakanta ras senek pe cukup akap kami. Terpuji gelar Tuhan i bas sada enda kerinana. Langa kita mulih, enggo pe dung kami ngerana, lit denga penyanyita. Langa kita mulih. Adi enggo kari ia dung rende, e maka kita mulih. Enda me ning kami, man bandu pendeta kami, tutupndu. Ya, bujur, i bas kesempatan enda, erbelas pe kami, i bas dungna acaranta, pengumpulan dana, pembangunan gerejanta GBKP Runggun Bukit. Tepuk tangan lebe kita guna kemuliaan gelar Tuhan. Kurang semangatna. Tepuk tangan kita ya. Datas ban tepukta, datas takalta. 1,14 juta. Ma bage kai? 1 M, 1 miliar 14 juta. Tepuk tangan kita. Tek aku si enda kerina kemulian man gelar Tuhan, janah sitotoken maka 1 M pecah sendah, pagi 2 M, pagina 3 M. Bage me ninta, janah terlebih lebe, adi wari si sendah berarti. Wuh, tepuk tangan kita, 1 M. Mari, dari tim operator, mari. Satu. Ya, ini Beru Bukit, mari. Cek. Total akhir i bas sumbangan penggalangan danata i bas wari si sendah, totalna 1 miliar 54 juta 800 ribu. Tepuk tangan kita. Wuh! Ya, terpuji gelar Tuhan, bujur Yosa, bujur man kerina tim operator yang lalap didatangi pendeta. Udah, udah, udah. Ah, udah nembeh atena ngenen pendeta. Ya, bujur. Jadi tek kita berarti adi dibenaken kari pembangunanta enda dung kari, enggo naik kita? Naik, naik kita? Naik, terpuji gelar Tuhan. Jadi bas tahun enda, tahun si reh, enggo banci kita naik ku datas. Me bage ninta BPMR, BPMR pe meriah kal ukurna cirem ia, sebab nina lit sura-surana. Amin ninta, lanai begisa. Amin, Ketua. Tahun si reh. Oke nina, iya. Jadi terpuji gelar Tuhan. Meriah kal ukurta i bas wari si sendah enda, janah pengarapen kami terus sihubungi kekelengenta si enggo siedarken proposal ras undangan sobe, segelahna banci ertambah-tambah lalap kerna dana si masuk untuk pengumpulan danata, janah terlebih tetap sitotoken. E maka i bas paksa enda pe kami erbelas, ertoto kami nandangi kerina kam si hadir i bas paksa enda, kerina perpulungen Runggun Bukit, Tuhan masu-masu kam kerina, sehat kam kerina, tambah kerina pencarinta ibereken Tuhan, la erngadi-ngadi bagi lau maler. Amin ninta. Bage pe ertoto kami nandangi kerina donatur si la idah kami, tapi seh katana ku ingan enda guna ngakuken kinitekenna arah dana si belaskenna. Ngataken bujur kami man bandu kerina, janah pengarapen kami kam pe sehat mejuah-juah, janah timai kami kam i Kuta Bukit, guna idahndu kari gerejanta ras si ibangun kita, si pepulung kita danana i bas wari si sendah enda. Bage pe nandangi panitia, tetap kam tambah-tambah kesehatenndu, la erdobahen kam idah kami, apai ka kilaku beraco, kumis beraco. Tambah-tambah kesehatenndu kerina kila kami, bage pe kila Surbakti mergana ras bibi, sehat kam ya, Bi, ngarak-ngarak kilaku enda mbangun gereja ku jah ku je. Tuhan si masu-masu kerina, seh ku anak-anak, bage pe seh ku kempu-kempu kerina. Enda me toto kami man bandu. E maka bage me kata si banci ipeseh kami, e maka situtup me acaranta enda. Mulih kita. Ku rumah kita. Sikurung manukta. Wah, Yari, lang pe enggo suruh kalak enda kita mulih. E maka situtup perjumpanta enda ngataken bujur kita man Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si kundul i bas kursi kinirajan Surga. Tuhu-tuhu Bapa, malem ate kami, i ja i bas kesempaten enda Tuhan, i bas ingan enda, banci icidahkenNdu kuasaNdu nandangi kami. I bas bena-benana nari acara kami mulai kebaktian, seh ku pengumpulen dana, seh ku penghujungna i bas paksa enda, kerina banci erdalan alu mehuli. Janah Bapa, kai si nisuraken kami i bas pengumpulen enda, enggo ialoken kami bilangenna. E maka tek kami, Tuhan, si enda kerina bekas pemasu-masuNdu, la lit bekas beluh kami. Maka mindo kami, Bapa, kai si enggo igelem kami i bas wari si sendah enda, ertambah-tambah, erlipat-lipat ganda, erkite-kiteken keleng ate Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu si erkemalangen man baNdu. Ertoto kami, Bapa, nandangi kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas acara enda, la erndobah, Bapa, kerina Tuhan si masu-masusa, baik panitia, tim IT, pengisi acara, bage pe kerina perpulungen Tuhan, baik i Runggun Bukit nari, bage pe i belang-belang GBKP enda, i japa pe nari, Bapa, baik si menonton kami i bas live streaming GBKP, Tuhan si masu-masu kerina, Bapa, Tuhan si nambah-nambahi keriahen ukur dingen pasu-pasu i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi manajemen Hotel Miki Holiday enda, si enggo nampati kami i bas dahin enda, Bapa, Tuhan pe si masu-masu, gelah ia pe ertambah-tambah i bas keleng ate Tuhan, janah ingan enda pe tetap ipake guna ndalanken si mehuli si ngena ate Dibata. Bapa si ni Surga, bagem pengarapen kami, Tuhan, bagem kerina pengendesen kami man baNdu. Kentisik nari, sirang mulih kami bas ingan enda nari. Tuhanlah si masu-masu kami, si naruhken kami ku ingan kami sekalak-sekalak la kurang sada kai pe, dem i bas kejuah-juahen. Endam pengarapen kami, Bapa. Alemi pe kami bas kerina salah lepak kami, gelah tetap kami metunggung igelari selaku anak-anakNdu. Sebab reh kami man baNdu i bas sada gelar, Tuhan kami Jesus Kristus si mada gereja, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tepuk tangan kita kerina. Terpuji gelar Tuhan, enggo banci kam kundul kekelengen kami. E maka situtup me kerna pengumpulan danata enda, iundang kami kam. Mama.